боьлхуш, тӀе а боьлхуш, гӀо а деш, а тахана чу ваха мегар дац, хӀара де мегар дац, чу воьдуш ца хилча, кхиниг ца хилча, гергарло дӀадолу-кх, юкъара гӀиллакхаш дӀадолу-кх, марзо дӀайолу, чу ваха йиш йоцуш хилча, цунах хӀун гергарло, хӀун гӀиллакхаш, марзо? Чу ваха йиш йоцуш, лулахочунна, кхин, эхь дан. Церан хӀун гӀиллакх хир ду, хӀун марзо хир ю церан? Хаза хир бара, вай дайша оьмаш хезча, чу ваха мегаш дац, хӀара дац, важа дац, махьрам дуй, хӀара дуй бохуш. ХӀара хӀума ши, хӀара гезаре яржина ю. Дийца а эхь ду-кх и, махьрам дуй, хӀара дуй, важа, хӀун ду аша дуьйцург? ХӀара хӀумаш цхьа а нохчийн гина я нохчийн дойза да ма яц, цо сразу и Ӏарбойн хьуьжаршкара дӀайолаелла, и церан историяш а Ӏамийна, нохчийн ма хӀокху хаьттачу хаамаца, хӀокху мичара хаьа кхин дезаш а ца хилча. Вот хӀара ду-кх вай дийца дезарг. ХӀокху чохь дийца хӀума доцуш дац вай. Со ваьллакх шайн кхин, луучо кхин дополнить де, со кхин дӀа вистхир ву. Суна хӀара даима сан коьрта чохь хӀара ду хӀара, кхин сан леха дуьнен тӀехь хӀума а дац, со кхечу хӀуманна тӀаьхьаваьлла лелаш вац. ХӀара хӀума дуй, хӀара дог а ваьлла, хӀара вай маьршо, гӀиллакх, гӀуллакхаш йо. Валар массарна тӀехь ду, маьрша валар вообще деза ду-кх, лай хила, лай амалшца дац валар. Кхера а кхоьруш дац, хӀинца ду, цхьана а дерг дежалла тӀехь вогар хӀара хир ду, хӀа, хӀокхе кхаьчча суна гуреш хир ю, варш доцу хӀума ду. Хьо нормально дуьнен тӀехь ваьхнехь, цигахь ахь сагатдан оьшуш дац хьуна. Хьо дуьнен тӀехь лай хила, хьо газа хила яьхнехь, цигахь хьуна цхьа а гӀоле хир дац хьуна. Цига хӀума леха оьшуш дац хьо, хьо газа хилли, а хьо цига хӀун, хьуна дика хӀун хир ду? ХӀокху чекхволий, цига сагатдан оьшуш дац. Цига хир дерг цхьанне а ца хаьа, Далла дика хаьа. Секреташ юй хир дерг. Цхьаммо Дала шен распорядок вайна раскиддина яц, сан иштта догӀун яздина, сан законаш иштта догӀун, со хьуна тӀаьхьахьоьжуш ву хьуна, ас хьуна хӀара дийр ду хьуна, важа дийр ду хьуна бохуш, цхьа хьан шен Дала ша хӀун леладо, цхьаьнгге а яийтина распорядок яц. Шен планаш раскрыть дина яц, ша иштта ду хьуна, вуьшта ду хьуна, ша хӀара дийр ду хьуна, важа дийр, цундела нету такого. ХӀокху цхьа Ӏаьрбашний хӀарца жуьгташа шайна цхьа язйина бохуш, шайгара цхьа хӀумаш язйина хьалха. А тахана хьайча и чӀогӀа грубо язйина а ду, на уровне седьмого века язйина ю, Ӏаьрбаша вукхара кхин хьалха язйина ю. Ӏаьрбаша шайн пустынный жизнь и пискаш бен кхин описывать еш цигахь а яц, и шайн хӀуьмалгаш дуй цхьа между собойчик. И Санта-Барбара ю церан, но они дальше пустыни своей кхин хӀума описывать еш яц церан. Шайн и лай лелабар магадо, шайн зударий балабар магадо, и мел магош, и ду-кх цара описывать. Кхин хӀума дац цигахь. Вай цу юкъа да дац. Хьо воцчехь ахь юкъа ма гӀертахьа бах ас. Если тебя не приглашали, не лезь. Хьуна хьайна тем более хьайца догӀуш доций гуш ду хьуна хьайн хӀуманашца. Лулахочун чу ваха йиш яц, кхиниг ваша а дац, ахь хӀун до эца? Эца дин юкъа гӀиртина. ГӀиллакх-гӀуллакх ваьхна, ахь хӀун до бусулба хила гӀиртина? Эца бусулба дин юкъа хӀун лахийша, хӀума суна ца карадо цу юкъехь цхьа хӀума. Основополагающий, и меллиг жоьлгалли, и дин и жоьлгалла тӀехь даьржина ду-кх, и жоьлгалли. Нах хьийза а бина, байа а байна, уьш бохка а боьхкина. Иштта вовшах тоьхна, соьм вовшах тоьхна, иштта арабовла и даржо бой бу-кх уьш, уьш нах хьийзош бу-кх уьш, и бехк, и ахча цунах герз оьцуш кхидӀа вовшах бетташ, иштта дӀадахана ду-кх и дин. Дера дац къа а хьоьгуш, хьанал тӀехь даьржина дин дац иза. Ца догӀург дуй. Ну, хьайца товш дерг, товш доцург хьо хууш вац, ах, конечно. Хьоьца и товш дерг хир ду, ца товш дерг хир ду. Хьуна хьайх товш ду дац цхьа. Суна и товш доций хаьа нохчехь. Нохчийн кхетам болу. Суна сайца и товш доций хаьа, хӀунда аьлча лелор дац. И леладахь нохчийн хӀун къам хир ду хаьа вайна, и боьхалла вай магехь. Вай тахана лелаяхь, вай бераш и действительно иштта лело деза моьттуш, цара кхидӀа лелор ду-кх вай, и боьхалла лелавей тахана, дӀайолавей. Жима хан яьлча, действительно, Ӏаьрбаш санна иштта хила моьттуш. А кхуьнан до, цхьа нормальный къонах ваьлча, цунна хӀумма, цунна дан хӀумма хир дац. ХӀунда аьлча цецбойр бу, хӀун дуьйцу? Вай дайша ма бу до, кегий бераш далош, вовшийн чу цу ца боьлхуш, елш бу. И дуьйцур ма ду, вай дайша ма лела, хьо сов вуьйцур ву цо дайша, вай дайша. ХӀокхара муха дицу вай дайша ламаз деш, аха? Цара дина долу ламаз Ӏад дитийша, тера дайша хӀун лелийна хьовсийша? ХӀорш лелий шайн дайша хӀун лелийна хьуьйсуш? Мегар дац, мегар дац. Со реза вац. Да, Ӏа вац, ветеран, со реза. Реза волчу нагӀара ден сеттийла. Боьхалла боьхалла ю, цӀенниг цӀенниг ю, Ӏа ма бах. Шен хӀусаме чуьйта хӀума яц, хӀусаме чуьйтахь цо, эцу хӀусамехь хӀун дийр ду хууш ду вайна. И боьхалла юй, и дин боху, хьайн хӀусаме чуьйта хӀума яц. И дин гуш ма ду вайна. Цо стаг мел пайда боцу. Лулахочунца муха хир ву? Вешинца муха хилий, вешин зуда ялош? Лулахо чу ваха йиш йоцуш. ДогӀу жима бер хьешаш, цунах хьоьжуш. Вай, воккха стаг вац, жима бере хьежа. ХӀокхаьрга цхьаъ вара-кх циганашна ма мега бохуш. Вай, циганаш, цара сравнивать деш долу хӀума аша эхь ца хеташ. Но суна цхьа хӀума хаьа, циганаш табар яра тхуна уллехь, масийтта эзар стаг волуш. Суна цхьа хӀума хаа делла дац, эс табарехь 53 шо долуш волу стаг, 9 шо кхаьчна йоӀ, циганаш деш цига. Но цигахь до 11-12 шо кхаьчна йоӀ ялора, кӀанта 1 шо, 2 шо шен хеннара хилар. Но 53 шо долуш циганаш ца динчун, циганаш шайна а до, цигани ма ду и закон боху, и дийца а эхь ца хетара, циганашца, ва хьадисехь нохчий циганашех тарбала безаш бу-кх. ХӀуъу дуьйцу кхара. Эхь ма ду. Шен хӀусаме чу дуьту хӀума дац шуна. Мигар дац шуна. Бале дер долу хӀума дуй, кхуно ният мицца, дӀадер долуш дац, хьайн даг чу дуьту, даг чуьра дӀадаккха лур долуш дац, ма дита и даг чу. Хьоьх тасаделлий, дӀадаккха, куьйга тасаделлехь, куьг дӀадаккхий, ма даржа далийта. Ма яй ганге. А даг чу вообще ма дита. Мигар дац. Даг чуьра хӀума ца даккхало дӀа. Хьо лай хуьлий, всё, хьоьх юха кхуно борш стаг хир ву боху, бакъ дац хьуна. Хьо добровольно хьайна лан лууш лайалла тӀелецина, хӀан-хӀа. Всё, хьо цхьаммо хьалагӀоттуьйтур вац, хьо голаш дохий и, уже хьо цхьаммо хьалагӀоттуьйтур вац, хьо вахий и, гӀоттуьйтур вац. Хьо голаш хаош, и молланаш, и мел йолуш къахьоьгуш. Хьох гуш ма ду вайн. Ахьа и аса де аьлла дина ма дац и маьждиг. Шен цхьа Ӏедало, шен цхьа хӀуманца дина ма ду хӀара къам, къам долчуьра дӀадаккха. Эцу и, суна вайшалла накъосто ма аьлла, хӀара нохчалла дӀайоккхуш ю бусулба динца гуш ду-кх суна, нохчалла. ХӀара цхьаболу наха и хӀун ду хуучара, и шен нохчалла, шен еза дела, еза йолу дела ларъеш ю, вукхара-м дӀаелла. Вай лур яц. Дала мукъ лахь. Нахе лера аьлла лур яц, нахе хьоьжур дац. Хийла иштта цӀахь ваша аьллара, вай иштта коьртан дика ваций, нахаца тарлуш ваций, нах санна лелаш ваций, ахьа. Нехан амалшца сан лелийла дац. А эцу нахана хӀун дара, тахана иштта ца лела, иштта ца лела, хьо цхьа гучуваха, хӀара проблемаш хир ма ю, хӀара хир дуй. О, хӀара лелаш дуй, вуй, вай, лелаш ду дера. Осал ледара хӀума ду-кх. Дерг ду ала а ца ваьхьаш, гӀиллакх, гӀуллакх вех, кхераш, ваха а таӀийна. А хьо шаьш санна хӀунда ца лела? Хьо ца лела-кх, шу санна со ца лелало-кх. А хьо шаьш санна лелаш ца хилча, тӀаккха хьо тарлур ву, Делан вац, шоьца тарвала гӀерташ, хӀунда аьлча шоьца тарвелча эхь долу дела. Шу гуш ма ду, шуьйхь муха тарло? Шу бун чохь ду, со бун чуьра араваьлла ву. А, бун чу, ца волу, юханехь ца волу, ца волу, тоьар ду. Ас ма аллара, только араваьлча хьо эцу Ӏедална массарна эцу бун чуьра араваьлла ву гуш ву. А кхиниг ца валийта гӀерта, эцу бун чохь латто атта ма ду царна. Хьо араваьлча, и арахь контролировать дан деза церан мел дерг. ХӀунда аьлча араваьлча цара доьшу, Ӏуьйкъа хаьа царна, цхьа цум хаьа, кхин хӀума довзу. А бун чуьра, бун чохь хилча, эцу чохь эцу берте а вахана, эцу цхьа молло шуна шок йоькхуш, я юуш мала молуш, хьуна эцу бун чохь нормально ду бохуш, эцу хьожанна юкъе Ӏа хьо. Дац, аравала бун чуьра, но аравала кхераме ду. ХӀунда аьлча араваьлча гуш ву хьо. Ӏедал ду араваьлча. ТӀаккха хьо шаьш санна бун чохь хӀунда ца Ӏа боху иштта? Хьо санна ма вац хьо. Шайх хӀунда ца тарло, хьан нана юкъа тарлуш, дера шуьйхь ца тарло со. Шайх хӀунда ца тарло? Ца тарло дера, хӀунда аьлча шу санна лай амалш ю. Гуш ду вай. Гуш ма ду вай. Бун чохь ма ду вай. Маьждиг бун ма ю. Цу чу вай голаш де Ӏаш ма ву. Дан хӀума дац бун чохь. Аравала. Хьайн коьртанца ойла е, молло хьеха оьшуш дац. Моллин ойланашца, цуьнан пичашца, молла шен гӀуллакх деш ву, шен доьзал кхобуш ву. И боьха хӀума ю. Ямарт хӀума ю къоман. Вай цхьа хан яьлча эцу молланашка сабар даьлла аьлла тӀе озор бу. Хьан велла ахь, маца болх бо волий, муха бира ахь, хьо хьанна болх беш вара, хьан куратор мила вара? Бохуш мел йолу агӀор, уьш вай кегавой болийча, тӀаккха и дин гучудерза хьажал, и нах Ӏедална болх беш хила дин иштта ду шуна. Гой шуна, эцу дино хӀара иштта хӀара боьха хӀумаш гулдеш иштта даржийна ду шуна, хӀара дин иштта хила ду шуна даиман бохуш вай кегавор ду, и нах хьан велла? Хьо муха волавелира хьо? Хьо хьанца болх беш вара? Мила вара хьо курировать деш? Ай, молланаш болх беш буй, гуш ба. Хьуна ахча мичара дара? Муха лора хьуна? Ахь хӀун дора? Кего бан болх хир бу вайн. Цундела локхучохь дийцахь. Но цхьа хӀума а ду жима хан аьлча, 10-15 стаг волх, шен ваьхьаш волу стаг, шен юьхь гайта, вовшах а кхета деза. Цхьана обращение даха деза, дуй хаийта. Тхо хӀокхахь нохчий ду-кх тхо кхузахь. Тхо тхайн болх беш ду, шуна, тхуна далуш долу агӀор тхуна гӀо деш. Тхо шуна мостагӀий дац, накъостий. Тхо хӀокхахь джихад дан гӀерташ дац, шариат даржо гӀерташ дац, аша тӀелацаре терра. Шуна реза ду, хӀара тхайн ца кхеташ болу нах бу йохуш, шуна тӀе а баьхкина, хӀокху балтат деш, царна юкъа къахьоьгуш ду тхо. Шуна Оха къахьегча, аша тхуна гӀо дича, шуна мел аьтта хир ду, хӀунда аьлча хӀара нах шуна бале бовр болуш бу. Аьлла ду иштта. Цхьа жима меттах довла деза-кх вай. Ас сайн юьхь гойтур ю ма дац. Со-м вац цхьа просто вахи, даиман амелаш. Ас сайн юьхь, кхечу вай гайта йиш йолчо. Делахь вовшахкхетар ду, хӀара дийр ду вай аьлла. Корта а болуш нах буй. ХӀума дан деза-кх вай. ХӀара болх бу, но что-то кхин цхьа шаг чуть повыше, на следующую ступеньку надо подняться. Йоккха яц ступенька, цхьа жима яьккхина шаг дуй. Вели суна. Да, нийса боху ветеран. Цхьацца ступень выше хьалдевлла дуй. Цхьа хӀума дан деза. И хӀума дан, цхьа жима корматалла кхочушверг вуй вайна юкъа ваьлча дуй, хӀун дан деза, муха дан деза. Хиъча дуй, и чӀогӀа дика дара, и бакъдерг аьлча. Цхьа прогрессивный адам дац вайна юкъахь хилча. Вай хӀара-хӀара дан деза, хӀокхе-хӀокхе даха деза, хӀара къамел дан деза вай аьлла, цхьа иштта хилча. Дика маттана, шерий, хаза дика дӀабийца мотт хаьаш хилча, вообще чӀогӀа дика дара и. Вайна хаьаш бара хӀара ломанный немецкий язык и колхозный. Цхьа иштта цунца цхьа гена вахар ца нийсло. ГӀазкхийн маттахь цхьаволчо дика, хаза, чётко ала дезарг, муха деза, муха дийца, муха хаза ала а, дийца а хаьаш бу вай. Но цхьа иштта цхьа прогрессивный, цхьа иштта дийца а хууш, цхьа некъ хьалаьцна иштта. Цхьа тема а йолуш дуй. ХӀума хир чӀогӀа бегӀал хир дара и иштта, вай дуй хаийча, массо а меттахь дуй. ЧӀогӀа нийса боху. Кхин хӀума дац, дуьххьара дӀавода гӀуллакх хир дац, дуьххьара вахча, может, тергал, юха шу хӀун дан деза, хӀун? Юха ца, бан болх бу-кх вай. Юха бан болх бу-кх вай. Дера бу-кх. Сулейманов ваьр бу-кх боддерш. Цуьнан йоӀ ю, догӀа йоьдуш, вукхана йоьдуш, шен болх беш бу-кх уьш. Цуьнан йоӀ ю кхоккха чу кхоьссина гойтуш, эццахь воккха йист хилар, хӀара дира, важа дира бохуш. ЙоӀ юй цуьнан. Кху чохь боьрша нах бу. ХӀеташ? Мотт ца хаахь, хӀун дан йиш ю? Хьайн галахь 50 евро делла, стагана ваха дуй, вукхо, важа елла, хьан елла, цига баха гӀовш ду а, бац иза. Сом-ком мел гӀовш кхетта, пхиъ, ялх, 10 стаг. Кхин хӀума дац, дуй хоуьйтур ду-кх, иштта нохчий буй хоуьйтур ду-кх вай. Шуна боьттуш болу нохчий бац шуна хӀара, шуна даиман хӀара хӀумаш юй хӀара, хӀара тузикара бац шуна мел болу нохчий, иштта нохчий буй хаийта, гайта везаш ма ву ахь. Тхо ду шуна аьлла. Цкъа а воьду, шозза воьду, хуй а воьду. Ӏемар ду-кх хӀума. Вуй хаийта веза-кх. Но царна хьагуш еш, хӀун ю гуш ю-кх вайна. Иш бен бац бохуш Ӏаш болу нах бац иза, буй хаийта деза-кх. Насколько тагга даиман и гӀуллакх цхьа шаг йоккхуш кхидӀа ваха ца ваьхьаш, цхьа шаг кхидӀа ваха, насколько мел верг дӀаваха реза ву. Хьо некъа тӀехь моццална дӀаваха реза ву и. ХӀетахь цхьа хӀума тӀехь ву, хьо моццална ваха воллуш некъа тӀехь. Или даиман хьо воцчу Ӏа валла хьо, или хьо цхьа шаг яккха валла, хьо мила ву хаийта ца ваьхьий? Хьо 10 шо, 15 шо долуш кхин хӀума дац, эца гӀур болчарна дала 100 доллар дуй вега, хьай 50 доллар дуй, дац хьай уьш йолу сигарка юй? Цхьана баттахь юха а озий, хьоьга 100 доллар вовшах толур ду хьо сигарка. Хьо кхин хӀума деш вуй? Кхин хӀума юха а озий, толур ду хьуна. Хьайна мел йолу агӀор там беш, ахча вовшах ца кхета шуна, накъосталла ца дало шуна. Шен луъу да деш шуьга дац, хьоьга хуьлийла дац. Иштта делчи бац, хьо ахь кху дан гӀерташ ву. Хьуна хӀара а ца хиъча, важа а ца дича, и ца дича ахь, цхьана агӀор, насколько хьо хӀун дан волла? А со дог лозуш ву, дог, иза дика хӀума ду, дамма. И цӀахь хийла гора дог лозуш ву аьлла. Ас алара дог де тӀехь. И дог леза цхьа динарг ган лаьара суна олий дуй. Дукха дистхила. Ас боху, хеза. Вай, цхьа да а, Тахана дан деза, стаг далур дара. Кхечо шен далур, но шега хӀун далур ду хаа деза стагана. Суна сайга хӀун далур ду? Соьга иштта хӀара далур ду хӀун делахь, хӀорш бац, хьарам дан хьожур ву со. Но цхьа хӀума а ца далуш стаг хуьлийла а дац. Я и вообще далуш вац, я дийр долуш вацахь, я цхьа бахьана хила деза цунна ца дан. Цхьа ца далуш дуй, я понимаю, цхьа хӀума ца далуш верг, цунна ас бехк билур бац. Но цхьа хилла-кх вайна, иштта нах хилар-кх вайна. Ас хӀунда дуьйцу? Дуккха нах гира-кх суна. Кхо юкъа йолу шен хӀумаш лоьхуш дуй, цхьа а хӀукхуманца бала а боцуш, и шен, и цхьа политика хила ярча, кхин хӀума хила ярча, кхиниг и цхьа бохкуш дац. Цхьа нах леш бу хӀумаш долуш, эца юкъа йолу дац. ТӀаккха ойла йо, хӀара нах Ӏедале кхачахь, кхунах вообще кӀур хир ма бара. Геннарнаш да сайчунна тӀера хьан а волавелла, ма дуьйцу сайчунна тӀера велла. ХӀара нах Ӏедале кхаьчча, хӀун хир дара те? Иза хир дара-кх. ХӀунда аьлча цунна кийрахь дерг гуш ма ду хьуна. Шен цхьа хӀумаш лелаш ву и. И санна, ша санна цхьа нах буй, уьш гонахьа а бохий. И нах Ӏедале кхачча, кхин волий хир дацара хаьа суна. Ас генара ца буьйцу шуна. ХӀара неӀ а иштта цхьа, хӀокху тӀехь цхьа ловза а ловзуш, цхьа хӀумилгаш шен хӀумаш юкъа Ӏуьттуш, схьа Ӏуьттуш дац. Хьо лен тӀехь вуй хилахь, вац, йиствалахь. Ветераны цхьа. Иза дӀа уже балха тӀера цӀа вогӀуш, накъост санна иштта дружба тасаелла, цо боху, иштта со кхана нохчий ара ду аьлла. Объяснять деш ву, Хановерахь цхьа митинг боху, цхьа яра боху. ХӀара кадыровец хӀун боху кхузахь? Иштта он мне позвонил, сказал, там, нет у тебя там знакомых, там, это, я оплачу там дорогу туда-сюда, там, и обиду не оставлю. Там четыре знакомым я сказал, они поехали, они получили по 100 евро, там их накормили, напоили, туда-обратно дорогу, всё оплатили. Понял? Иштта хӀума лелош бу хӀокхахь кадыровцаш, дуй. Вай, шайн цхьа хӀума ду-кх, и цхьа ущербный, цхьацца, ладно, и кадыровцарна доге цӀера хьадоуьйтуш дуй, цхьа касса хир ю церан, цхьа и хӀума ца бу. Иштта цхьа вай, да, цхьа касса хила еза дуй. Кадыровера долу ахчанаш дац вай, хӀун доьлла? Вай болу хьал дуй цу тӀехь цхьа цум юха а оьзна, шеца хӀума дуй цхьа цуман тӀехь эшам а бина. ХӀетте цхьа хӀокху хӀуман хьо воллуш валахь, цхьа кхечу хӀуман цхьа цуман тӀехь юха оза деза. ХӀетте ас боху, цхьа хӀума ограничить дан дезаш хуьлу-кх хьайн хӀуманаш дуй, хьайн дезарг, цхьа цу юха а оьзна бе. Вот, ас баха, аьтта дерг элира, сигаьрка ву, сигаьрка, машен хоьхкуш волу цхьа жима кӀезиг оьзна, цхьа хӀума эца гӀерташ волу, я коч эца гӀерташ волу, пока тиша хьаллийнарг дӀалелийна, хьуна келниг езарх ба, цхьа хӀуман тӀехь эшам а бина бе, хьуна цхьа хьайна эшам а ца беш, ахь цхьа ди ца до. Нахам лалеш дина ду, байа а бойуш дуй. Цхьа ла ца леш тӀом муха бир бара те бохург санна хуьлу. Ла ца леш тӀом ца бало. ХӀетте, цхьа зе ца хуьлуш муха дийр дара те аьлла. Тоже как, и хӀума хуьлуш дац. Хьо некъа тӀехь цхьа мел долу агӀор цхьаболу нах ас буьйцуш болу ду оха. Министр бан ярча кхоно дӀадерза, хӀара хир ду важа, не, шу министрш доьлху, шу министрш, хьуна гонахь хьийзаш йолу жоьлгаш, и суна и Ӏедал хӀотто гӀерта, со лелла а вацара, ас цхьаболу нах ас хӀокху чохь бийца а кхиамаш. Иштта ша оьшуш бац цо, иштта Ӏедале бохур болу и нах буй, хьанал хьарам ца къастош. Пхи сом деллера бохуш, ахь пхи сом деллера аьлла, юха хьо Ӏедале шу, юха дӀа а хӀиттина, юха шу дӀа ца дахалуш. ХӀорш дӀа а баьхна, уьш хӀитто гӀерташ лелаш ма дац. ХӀара нах бойуш ма ву, ас геннарниш ца буьйцу. Ас сайниш буьйцу даже. Беш ма буй. ТӀаккха вай тӀулг хьабечу непосредственно цӀера бена а бу, вай дай баьхна тӀулг а бу, вай меттера а бу аьлча, цига бахкам безара хьуна, по идее. Ткъа таг вац. Ша хӀунда теӀаш ву хууш вац. Цхьа элира бахар до цхьаьна аьлла дара, вукхана иштта дайша вахтаьӀнера, вахта аьлла дара до цхьа кинчик яра, хӀара яра бохуш дац. Кинчик яра. Кинчик ю. Дала цхьа кинчик яийтина а яц. Дала кинчик ца йоуьйту. Дала шен лелар серьёзно хӀумаш тӀехь кинчик яц Дала йоуьйтуш цхьа. Книган тӀе яздина дуй, цхьа книга еша, хууш ду шуна, тем более Ӏарби маттахь, седьмой векехь цхьа кинчик яийтина, 7 векехь цхьа кинчка яийта дӀадоьдуш дукха мел долу ма, эцу кинчкан тӀе язйичарна. И кинчка еша а ешаза, и хӀун ю ца хууш, и кхета а ца кхеташ. Дуккха къаьмнаш ду-кх, тахана и яц ца хууш, хӀун ду ца хууш. Книгана цхьа а тӀехь кхуьийла дац, книга, книга ю. Дала доуьйтуш долу ма, цхьа книга яц, хуийла ма дац нахана хӀун ду. Книга дуьненан Цу белхаца Ӏарбо а хилла, ас детство вай хьолла с нулевого класса Ӏама а бина, а ца Ӏемча юха. Пенси вахча, тем более бац. Делан хӀума более чӀогӀа ду, книга яц. Книга еша ца хууш хила там бу, цу тӀе и мотт ца кхеташ хила там бу, Ӏарб мотт массарна хуийла дац. Хетий хьо, книга, книга ю, книганах тасаделла хир дац, Делан хӀума ду, Делегара ша кепара хир ду хӀума. Цхьа Ӏарбийн маттахь цхьа яздина хӀун ю, мила ю тахана шен луъучу кепара трактовать а деш, хьайн луъучу кепара дийца а дуьйцуш юха, цу тӀехь дерг мел дерг цу тӀе дац аьлла юха хьадисаш яздина а долуш. Цу тӀехь хӀумма дан ма дац, юха эттехь дерг пояснение эцна, кхин хьадисаш яздеш, и яздинарш цхьа нах ма бай. Эладиташ ма дай хьадисаш, и уже уьш Делера доций гуш ма ду вай. Эцна дӀа ма боллой и гӀурт. Хетий? И хьадисаш. До цхьа Америкехь берш, Австралехь берш хьадисаш ду, цхьа элара цхьа Ӏарбаша дийцина хьадисаш ма ду уьш, церан рассказаш ма ю уьш, цхьа арабские рассказы. Это все арабские рассказы. Омар сар дирий, Ӏайша сар элирий, важира цхьа арабский историяш. Кому какое дело, цхьа арабский гӀамаршкахь цхьаммо, какой? И Делера ду и арабские истории. И эца историяшехь тара Санта-Барбари, вот, и эца Санта-Барбарехь тара вала гӀерташ хила везаш ву-кх хьо. Суна оьшуш яц арабский Санта-Барбара юй? Не нужно. Кинчик хуьлийла а дац, Делера хьадо кинчик юй? Кинчик, кинчик ю. Ца догӀу и таханлера хӀума книга. Таханлера цхьа электронное письмо хила там бара, кхиниг хила там бара. Тем более хьалаэхича, хьол космосе сателлиташ ю, эцунна тӀе а диллина, охьадайтина а цхьаъ делахь а, ещё бы куда ни шло. Яра, Ноевский, Нохь-пайхамаре ковчег чуьра хьабаьккхина тӀулг бу кхуза хьабена, цӀа бахка йиш йоцучарна кхуза тӀебуьйла аьлла цхьаъ бечу хӀун дара те вай? Ветеран. Суна цхьа хӀума хаьа, хӀара вай тӀулг цхьанне бале бер боций хаьа суна, хӀунда аьлча вай хӀокху тӀулго хӀара бах вай. ЦӀена а бу, цӀена а бу. Зударш дуьйжина а бац. Вай тӀулго нах хьийзабе бахе, жима зудбер дало миги, ваша волче чу ваха мигаш даций, зударий бераш хьийзо мигаш ду бохуш, и хӀумаш дуьйцур дац суна, вай хӀокху тӀулго и бах бохуш дац. И ледара хӀумаш дуьйцур дац, вай хӀун дуьйцур ду? Хаза нохчийн гӀиллакхехь хӀара ду шуна, иштта ду шуна бохуш, и-м дуьйцур ду вай, и бах хӀокху тӀулго. Ветеран, а тӀулг бу ма баха цхьанхьа, по частям собрать бина, цхьанхьа Турцера, элира, цхьанхьа цхьа кусок цигара йини. Халифин дика хуур ду, эцу тӀулгах дерг дац. ХӀумма, халиф, цхьа кхо кусок цхьанхьа собрать дина вовшахтоьхна ю бохуш ма дара цуьнан, мичара хьан вовшахтоьхна те, дагадогӀу, дийцам дийцира вай, даг ца догӀу суна. Иза масийттаза хьадаьккхина ма дуй, хьажа. ХӀокху дуьхьал, иза буьйха АллахӀан мостагӀа хьабаьккхина, дӀа а баьхьна, 23 шарахь ду, 20 шарахь. ХьоштагӀа чохь латтина, тӀе бехлуш. Йо, вукхаш ахча а дара, выкупить беш, хӀуьттаренна лаьтта тоьхна, кег а бина. Йо, иштта хьабохуш, короче, и кусокаш яц. Уьш ю боху цара чу-чу. Цул тӀаьхьа хӀинца новейшая история хаа а хууш, дуьненна а хууш, юха хьадаьккхина хьажа цара. Представь де, АллахӀа маликаш ларвеш ю боху и меттиг. Эцу французский спецназ ца йина, хӀинца хӀун хир дара ца хаьа цунах. 60-е, 70-е годашкахь ду-кх. Цхьа тӀулг ца ларбелла болу бан? Да, да, да. Шен цӀа ларлуш дац вукхунга, трон тӀехь волчуьнга. ХӀокху чӀогӀа ницкъ болуш ву олий. Шен цӀа а ца лучуьнгахь хӀун ницкъ бу ма хаьа суна. ХӀун ларъеш ву те, Не, бер ца хуьлучуьнга зудчун аьлла хьахийна бецара тӀулг цхьанхьа. Тоже бийца ма бийцира вай. А, и уже ду, церан дайш бац, цара лелийна ду. ХӀара ду, то есть, цигахь шорта идолаш йолчу хенахь. И, короче, бода а бойтуш, цу тӀе и хӀуманаш хьоькхуш. Зударша и хӀуманаш, вукхаша и хӀуманаш до, бер ца хуьлуш. ХӀорш тахана ахча а луш, цу тӀе мотт хьоькхуш бу-кх, придуркаш. Цу Ӏарбашна а, дуьненна а хууш ду шуна, отрицать деш цхьа а вац шуна. Во времена жахӀилий даро дӀадерзадо хӀара, иза тӀулг бу шуна цигахь цу вайна. Халиф, хазалла дала далаш, оцу органистийн вай фундамент йоьтта, белхи а бай, гул а дай, а тӀулгаш. Хатта цу чу кхийсса кхин а эцу бердах хьадаьхнаш долуш ша, до того оццул хаза тӀулгех фундамент еш Ӏийна-кх вай дуй. Иштта тӀулг дукха чӀогӀа маьрза а, хаза а тӀулг бу-кх. 24 часа оцу органо цӀанбеш хилла болу тӀулг хьабеча, барт декхарна дара хьуна. Ну, церан гойна тӀулгаш а чӀогӀа дефицит хилла, хезира. Ахь боху, кхетар бац иза. Царна тӀулгаш до того дефицит хилла, цундела иштта боккха цхьаъ нисбелла, цунах, наверное, дина хир ду цара. Жима берг шайн араваха ца карош положение йолуш. Боккха берг карича представить де тӀаккха. И цӀоган кӀел хьакха ду, и боцуш ду, и лоьхуш. Шайн хан яц, цунах уже гой хьуна. Дин кхоьллина хьуна цара. Мел хьекъал долуш нах бу уьш, гой хьуна. А хьекъал хилар сов даьлла, прикинь, о дуьненан дац, эцу тӀулган дуй, объяккха дуй, хьабахка боккху цара. ХӀо дуьнен чохь уггар сийлахь ду бохуш долу къам дуй, ларам болуш, яхь, гӀиллакх, гӀуллакх баш дукха дисна а дац, тӀамаца тӀелеча дойуш долу дуй. Нохчий бу хьуна эцу тӀулган обанаш йохуш, гӀагӀош дуй, лелаш. Просто дуй, тӀе ваха, нохчий санна теттина ахча луш цхьа а вац цига воьдуш, Хизир. Нохчий санна ахча луш цига воьдуш цхьа а ма вац. Шена сицам дуй, шен дегӀах ахь хета дезаш дац, эцу тӀе ваханчо и вай дера ма хила хьо стаг, борша дуй. И эццул борш йоцуш муха хир ву нохчи аьлла дац, эццул. ТӀулго тешалла дийр ду ма боху. Шена веанера аьлла дуй, хьажа веанера бохуш, къематдийнахь тӀулго тешалла дийр ду бац, тӀулго представь, и туьйранаш а дуьтуш Ӏаш бу. Представь, и тӀулго ма чӀогӀа свидетельш бу, хӀа, тӀулгаший. Нет, хӀокхара дуьйцуш ду кхера, и тӀулго тешалла дийр ду, хӀара шена иштта веанера хьажа бохуш дац цхьа. Представь, и цхьа наха сочинить дина, и туьйранаш а дуьйцуш, эцу туьйранашехь тешаш. Эцу тӀулго тешалла дийр ду боху. Хьажа, хьоьжуш бу-кх и тӀулг бац. Тешалла дийр ду бохуш ву, значит, и тӀулг святой тӀулг бу-кх, и дӀабаккха йиш йолуш ма баций и цигара. Гуш ма бай, значит, цо тешалла дийр дара цигара, и тӀулг дӀабаккха йиш йолуш ма бац. ХӀунда тешалла дийр ду боху цо. ТӀулг бу-кх и. Марш йогӀу, случайно цига Америкера цига воьдуш мах хӀума а хаьий хьуна цигахь? Билеты ты имеешь в виду? Цига тӀулг боцчу Кааба йоцчу воьдуш. А, ца хаьа. Ради интереса поинтересоваться де. Вай санна дорого цига воьдуш, цхьа там ду моьтту вац со. Абат, мастаг воьду бой ахь Америкера? Везде, Абак, везде цена одинаковая, 5000 на человека. Суна дагадогӀу, цхьа ялх-ворхӀ шо хьалха, сан хьалха хилла болу марсхо бац цхьаъ хӀокхахь Ӏаш. Иза, цуьнан майра, цуьнан марнана кхоъ 15 эзар делла бахара. ХӀинца представлять до, хӀинца хӀокхара хьадийцарехь, Дела гуш хила везаш ву иза къематдийнахь. ХӀунда аьлча стаг хьавало, о тӀулго тешалла до, кхара вара веана кхузе олу. А, пошёл, тӀаккха ялсамане дӀагӀовала хьо. Хьо варий вацара. ТӀулг бу-кх тешалла деш. И хьанна хьалха тешалла деш ду, и хьанна хьалха, Далла хьалха, Далла иштта дӀа а хӀоьттина, хоьттуш, хӀара варий вацарий. Цхьа туьйранаш дац, грубо. ТӀулго тешалла дина. Ну, представьте, и туьйранаш, тӀулго тешалла. Ветеран, а Далан свидетель тен оьшу, он же всё видит и так. И история, аьккхинех, церан хьалхе представление ма яй. Тахана вай дела ма дели, тӀулго тешалла дийр ду боху. Какой хоть теша, хьан тешалла хьан? Что там доказывать? Далла ахьа ма аллара, иштта хууш долу. Что веанера, ца веанера? ХӀара 15-за веанера. О, хӀара 15-за веаниг веза хир ву тӀулган. Шен веанера хӀара 15-за. Тешалла ду. ШайтӀан тӀулг бетташ, и тешалла эцна тӀехь муха решать дийр ду эцу Аллахо? И тӀулг дӀабоккхар бу аьлла хетий шуна, тӀулг буй хууш яц, дӀа муха боккху и тешалла дан дезаш, цига веанера ца, цига дӀабаккха йиш йолуш ма бац и тӀулг. Ветеран, ас оццул священный хилча, ас зударшна тӀулгаш доьттуш, ас тӀулг оскорблять деш ца хилла ду, тӀулгаш доьттуш. Цара шаьш тӀулгана доьлхуш дац бах, ахь и тӀулго тешаш шун до бах ас, шена бохуш ца хилча, цунна доьлхуш ца хилча. ХӀокхара мел агӀор ориентир юй, вуьшта дуй, ялсаманера, вай а цо тешалла дӀабаккха и тӀулг эццера, важа тӀулгаш санна дӀабаха, дӀадаха, дӀабаккха и тӀулг. ХӀун тешалла дийр ду цо? ХӀун ю аша юьйцуш? Шу тӀулгана вахьтиъаш ду-кх тӀаккха. Шена веаниг тешалла деш хилча, соответственно, хьо цунна вахьтиъаш ма ву хьо. Хьо цунна веанера аьлла, хьо цига воьдуш хилча, цо тешалла деш хилча, соответственно, хьо вахьтиъар, ламаз дар тӀулгана деш ву-кх хьо. Хьо язычник ву-кх, камнепоклонник ты. Чурбан ты. Олух ты ала. Олух юкъ натуральный. Дерриг ду массерий. Торас аьлларг ма хилаш. Просто бусалба нах чубаьлча йоху, чубаьлча шу предупредить ве со, чуьра аравер ву со. Банить винера со чохь. Просто ца Ӏалу со, да, иногда. Хьо тӀулгана поклониться деш вац, цундела хьо Цундела тӀе эшкал бохуьйтан. Вообще, боала, и дац, и тӀулгах охьатахьар, и хӀун ду? Цо жайн даккхийта деза вай хьуна, я ватрикол наизусть Ӏамо деза ду. Квадратный Ӏаьржа тӀулг а биллина жайни чу. Я люблю Каабу аьлла тӀе яздина. Цунах пайда болуш хилча-м даккхийша. Къинош дӀа ма оьцу цо, пылесосо санна хьа а оза. Цхьана хенахь шурура кӀай хилла ма буй, буьйха кафирш бац, и шо дог, буьйха дегнаш шайн къинош тӀехьаьккха Ӏаржбина ма буй, уьш шура санна кӀай ма барий, ялсамани чуьра охьабухуш шайн. И подменить бина бац те и тӀулг. Цхьана Африкерниг хьабеанчу тера ду бах, Ӏаржа бу. ХӀокхарна хӀора-м дац шайн кӀелара хӀуъа дӀаяхча. Ӏовдал Ӏарбо алара, Ӏовдал Ӏарбо алара, суна кхин дага йогӀу, кхин позывнойш хьал муха. Суна просто иштта, цхьа лично, цхьа таг, ши таг, иштта Ӏовдал гина олуш ду моттара, оказывается, шаьш а ваккхо. Ӏарбошна вахьтеаш волу хӀара вуй, хӀара, эца акха Ӏарбоьлла, эца Ӏовдал Ӏарбоьлла, Ӏовдал хила веза-м хаьа суна, эца арел оьшуш ду хӀара царна вахьтеаш верг вац. Важа-м акха Ӏовдал хилийта-м шен цӀахь вара, Ӏарбо вара. ХӀо-хӀо, нохчичо хӀун до кхеташ вац-кх. Циге а вахана, эца тӀулгана, ва вахана дац, циге а волуш. Ахь хӀун до, хьо лаа вуй? Нохчичо хӀун до цигахь, Ӏарбо-м шеца? Цо хӀуъа лелийча, Ӏарбо-м хӀун ю хаьа? Хьо хӀара нохчи ву, ахь хӀун до циге а вахана? Хьо кхуьнан тешалла дийр долуш ду, хьо веанера аьлла иза тӀулго. Ма эхь ду хӀара. Соьга хаьттича, ас вай хьол иггур лакхахь, оцу Панкийский ущелье иггур локха лакха лам тӀе лаьттачул башня юй, цига хьала а вахана, цунна хьалха ахь дехча дика хир дара аьлла хета-кх аса, дуй, нохчаша. аш битан бух хӀара бу, Дела реза хийла шуна аьлла, дуй? Иза дика кхоккхарог дара-кх царна. Яра цхьа Юрий бохуш вецара цу чуьра, цо-м цу бухе, ва нана, милла, ИсмаӀил, кхин а цхьа, я Хадижа элира цхьаъ, я цхьа цӀе яьккхина, иза а цу бухе дӀаюьллина ю аьлла, цхьаъ дийца ма дийцира, иза накъосто ца дуьйцу, хӀума дита а ца дитара, нарта а ийда ю. Цо-м пайхамар индус ву бахара. Дела да ва. Не, Халиф, оцун мотт-м сецча а бецара. Оцун а массо а дӀааьлла долу дош дац, по буквам охьадуьллуш. Цу бухе хӀара хьайнах хьаваьлла вуй. ДӀахӀоьттича, йолу дуьне армянашерий вай нахчий ду бахара цо. Суна Ӏана тарвелла, ха, цхьа зуда яцара, меня выбрали Аллахи, боги бохуш. ДӀабеда цхьаъ яра кхин Россия. И цуьнан ваша вац те бохуш, айрах са. Иза дӀавала, цу чохь хӀора ден ма ву цуьнан дӀааьлла долу цуьнан ответаш. Ша даджал ву аьлла цо, тӀаккха хӀара тӀом бан безаш берш, цунна дуьхьал тӀом бан безаш бу-кх. Юха и тӀулг кхочу гӀур вара со. И тӀулго тешалла хӀара хьаьжцӀа веанера аьлла деш ду кхузе или шена вахтахь веанера аьлла. Тешалла. И тӀулго кхечу хӀуманна тешалла дойла ма яц, дойуш цхьа веанера аьлла, догӀу хӀара аьлла дойла яц и тӀулго тешалла. Уьш догӀу хӀокху метте веанера, дӀавора хӀара аьлла. Цо шена веанера хӀара. Шена го баьккхира, Ӏибадат дира аьлла. Шен мурд ву хӀара аьлла деш ма дай тешалла. Иштта просто хьан веанера аьлла, тӀулг и цига оьшуш ма тешалла де. ТӀулго шена динера хӀокхо аьлла тешалла бе дойла яц. Кхетий аша цхьа? ТӀулг бац цига цхьа кхечу хӀуманна тешалла дан оьшуш берг. ТӀулго шена веанера. Шена вахтахь, шен гуп шена бе, тӀулго тешалла дойла яц. Цхьа кхечу хӀуманна тӀулг там ни при чём. Именно шена веанера хӀара. Аллахьан даш хилча цхьанна хотя бы иштта цхьанна тӀерг тӀе тесна, лакхахь хьал уьллина дац, чтобы достать то, чтобы корта хьал бахийта, стигал хьал хьажийта, агӀор цара уьллинехь а, цуьнан агӀор хьал хьоьжуш хир вара иза. Оцунах ца кхета-кх со цхьа пейджер санна, цу тӀехь куьг Ӏуьттичарна, ладно, хьан кхочуш ду соьга а бохуш хилчи, оцу тӀулган хилла аса. Оцу тӀулг цара на весу держать беш хилча, поневоле хьан хьал хьажа веза гара. ТӀаккха а кхета гара со оцу хӀуманах, вуьшта ца кхета со цунах, дуй. Эйтул, иштта дрон тӀе билла ца мега постоянно на весу лаьттар баш? Иштта цхьа на весу хилча, чтобы хьо охьатаьӀна а воцуш, стигал хьал хьожуш агӀор а цара мох а бинехь а, другое дело, цхьа Ӏункар хӀуьттуш агӀор цара бича, аса тӀулган ма хилла хьо. И дукха тамашийна хӀума. Даже до этого не догадались они. Не, суна цигахь вообще новкъа хетарг хӀун ду хаьий, Эйтул? ХӀинца хьажал, хӀинца хӀу меттера со примерно иштта дӀаверза. Цу тӀе нисвелла-кх, со нисвелла оцу тӀулган тӀе лаьмзина. Ну, цу юххехь болу кхо тӀулг бац, шайтӀан кхо тӀулг. ХӀинца гина хьуна хьо цхьа, со хӀинца хьуна юьхь-дуьхьал хӀиттича, хьуна бӀаьргаш чу хьаьжча, иштта хуьлу-кх со. Со хьуна нисъеш 100 метр дехьа веанча, иштта хьан бӀаьргаш чу хьожуш санна, уже хьан радиус юй, хьо летташ волу метте, цхьа метров 20, например, дӀалоцу-кх ас, иштта цхьа точка юй, иштта дӀахьош волу. Ткъа хьо масийтта километр дехьа веанча, не то, что и шайтӀан кхо тӀулг, короче, оцу Саудовской Аравера мел болу тӀулг ма лоцу. ТӀаккха цара оцу Ӏуьрг хӀунда буьллина а? Хьоьга радиус ма ца лацала, ИбрахӀим? Оцу Ӏарбоша мел хьийхина долу тӀулгаш дац. Олуш дац, уьш хьалоцу хьан полностью. Магнитный поле тӀехь йон цаьрца, Ибрахим. Халиф, пхьармат волчу чат чухо там вовсю нохчаш луьйш бу шуна. Истории русскоязычные. Волосих. Я просто не стала с ними связываться. Тапа Чермоев, чеченцы, никто, казаки там, къаьхьа де бохуш, цхьа хӀумаш дуьйцуш бу шуна. Доьлхой цига. Халиф, веди. Халиф, гӀо оьшу йо? Халиф, гӀо оьший, я вон со вити? Ветеран, хьо кхетийна ас муха бахьана, и тӀулгаш дац, шаддаш хьалаца боху, зарас. Хьо примерно от Саудовской Аравии на 1010 километров, на 1005 километров, хьо юхаваьлча, хьо тӀуган тӀевирзина волуш, оцу Аравера мел болу тӀуг лоцу хьо. Ну, ас ИбрахӀиме тӀулгехь лаьцнарг ладугӀуш ма вара, цо тешалла дийр ду бохуш долчу. Эций ладуьйр я, ИбрахӀим? И маца кху чохь летира? Ас, эцо, и тӀулго тешалла дийр ду боху, шена веаниг варий? ХӀара веанера хӀокху хьайбса аьлла тешалла, ах, значит, эс тӀулго тешалла деш хилча, веанера бохуш хилча, эс тӀулгана воьдуш ца хуьлий? ИбрахӀим, баьхка ма билла. ИбрахӀим, иза накъостий ссылка яйтахьа, иза канал чу ма ца валло сан, ссылка ца яйтча. Кара ма ца гӀо суна. Кхечу хӀумано деш дац, а тӀулго иштта кхечу хӀуманна веана хилча, тӀулго цига тешалла дан оьшуш ма дац. ТӀулго тешалла дар хӀун ду, шена веанера аьлла тешалла деш ма дай тӀулго хӀинца. ТӀулг а боцуш, хӀокхара оха тӀулгана воьдуш ваций, тӀулгана деш даций ламаз. Ах, хӀинца цо тешалла хӀунда дан дезаш ду тӀулго обязательно, до, иштта веана кхин хьайбса веана аьлла. ТӀулго тешалла хӀун ду? ТӀулго тешалла, хӀара шена веанера, шена Ӏибадат деш вара, хӀара шениг вара, хьайбса хӀокху веана, цундела тӀулго деш хилча бац иза. Получается, эццахь тӀулго тешалла деш хилча, значит, ша тӀулгана вахана а ву, вахтиэра тӀулгана ду, хьо кхин хӀунда воьдуш ву циге? ТӀулго хӀунда деш ду тешалла, кхечо хӀунда ца до? Цхьа чӀогӀа ледар нисло кхеран гӀуллакх дац. Оправдываться дан дезаш нах бу кхуьш тахана. Хьалха пичча чекх ма тахана, мел йо ма де, и хьадис бакъ дац, иштта ду, вуьшта ду, иштта трактовать дан деза, и мел йолу агӀор, и шайн хӀумаш йистдаьккхийша, муха дан деза шайн. Цхьа йистдаьккхийша. ТӀулган теӀаш доций хаийта, мел долу шен йистдаьккхийша. Цхьа, шу вам всё пересматривать по-новому, иштта. Мел долу по-новому дан дезаш нисло. Цу дехьа санна оправдываться дан дезаш бу шаьш лелийна долу. Да, цӀена дац кхин цхьа хӀума дуй. Маршалла ду шуьга массаьрга. Маршалла. Со цхьа 5-10 минут юкъара волу. И тӀулг бац шозза лачкъийна. Ну, цкъа лачкъийначу хенахь, 22 шарахь битина и, до Бахрейнехь латтийна цара и, дац, 22 шарахь дац. Ну, юха шозза лачкъочу хенахь, персо лачкъийна и цхьа кусок эс тӀера. Но иза уже Абдул-Азиз волчу хенахь дой, 1932 годехь иштта эцу хенахь. Хьалаьцна цара и лачкъийначу хенахь. Но дуьххьара и лачкъийнарг вац и 22 шарахь битинарг шегахь. Цо дона, дийна дӀа а ца белла цаьрга. Цо бухийна и. Абу Тахира, мила вара, Абу Тахира аль-Джанаби бохуш хилла и накъост цӀе. Цо Бахрейнехь иштта латта бина. Ну, цо тӀулг дӀабахьар сов церан Кааба а дохийна цо. А цигахь цхьа хаттар кхолло: «Если это дом Аллаха, ещё чёрный камень дон, акх дона, он разрушил, забрал камень, камень тоже разбил на осколки, и плюс за это взял выкуп, дуй, иштта. А потом через дуккха хан, цхьа эзар хуьлу моьтту суна, дуьххьалениг 930 годехь хилла хилча, шозлагӀа дерг 1932, да, цхьа эзар. Персо бадина хилла иза, но эцу Абдул-Азиз вуй, церан хилла волу эцу Мекка верг. Цара хьабаьккхина цуьнгара. Но всё равно хаттар долуш хуьлу цигахь, догӀа муха ло, и цӀено догӀа а до, тӀулг дагӀо, тӀулг бугӀа а бо. Аса, цундела ма дай цара, и тӀулг ларбеш ма бай уьш тахана, цхьа болу салтий. Цхьа а хӀуманна вац, цхьа админ, цхьа, и, в общем, да, дӀавер волуш вац цигара, хӀуъа хала дац. Шен тӀера пхьарс, эцу хӀуманна тӀера дӀа а баьккхина, дӀавала йиш йолуш вац, да, шайн дӀахӀоттийна долу цара, шайн низам дуй цуьнций. Так, соьга ойла иштта коьртачу йоху соьга. Сега хаттар деш. ТӀулг дӀа муха хьур бу, ялсамане беана бу бохуш бац и. Проба а ца йоккхуьйту цара. КаӀба догӀа муха дойту? ЦӀа догӀина ма дац и, мазуьттуза ма догӀина. Юха цигахь чо баьхкина, маьӀди вена аьлча, и нах муха бойуьйту, цӀий муха Ӏанадойту, 255 вара моьтту суна уьш. А лазийнарш 400 вара. Маццо цӀий Ӏанна хьовсуш цигахь. Вистхила мила вара, со хьоьжуш вацара телефон тӀе. Да, хьажа, оцу и шайтӀан тӀулг барий хьо цига вахана волу, хӀинца кхоъ ма буй уьш. Цу тӀе вирзина цхьаммо дора ламаз. Цигахь ламаз опасный меттиг ю, тӀулгаш бетташ меттиг ю, цигахь ца гина суна. Ца гина, ца гина суна. Тамаш бо ас цигахь. Ламаз, цигахь бетон санна кечйина цара. ТӀулгаш лаьцна. ХӀинца и шайтӀан тӀулг бу, и шайтӀан тӀулг. Цу тӀе тӀевирзина цхьаммо дора цигахь ламаз. КаӀба чохь берг? Не, не, шайтӀан тӀулг буй, тӀера тӀулгаш детташ бу. Цигахь суна эцу хенахь ца гина цхьаъ бен бацара иза, цхьа стол бера иза. ДӀакхоьссича бухахь дона цхьа эчки, КамАЗера ящик муха хир яра йоккха, иштта хӀума хир яра цигахь, хӀунда аьлча тӀулг буьсур ма бац цигахь наха тӀулгаш аьлла. А мел гена бу иза оцу хьаьжцӀа болу тӀулган мел гена бу и шайтӀан тӀулг? Гене бац, тхо гӀаш дахара цига. Дуьйладелла дахара, дай. ХӀинца суна километрашка алам ца хаьа, хьаьжцӀа хьажа, дага ца догӀу. 21 шо хьалха хуьлу хӀинца. Суна ца хаьа, моццал дара. Нацхана жима вара, аьттара, масо ма. Ну, ас цхьа усталость чувствовать ца яра цигахь, дуй, дуьххьара гуш хӀумаш дара уьш. Кхин гена бац. Да, мас тӀулг бац цигахь, дуй, и шайтӀан тӀулг. ХӀинца шиъ бу бах. Цхьаъ бара, хӀинца кхоъ бу. Цхьаъ бара цигахь. Чё, получается, бизнес расширяется, что ли? Я не пойму я. Шайн цхьана хенахь цхьаъ ду, хӀинца кхоъ хилла иза. Йоду, да. Со ваханчу хенахь массо а ма открытый яра. И Сафа аль-Марва олуш йолу и цхьа шиъ бугарок ю и шиъ. ХӀинца стеклянный дӀакъевлина бу бохуш дуй. Хьалха ма тӀе боле хойжина Ӏара нах. ТӀаккха и тӀом хилла бохуш ерг, и меттиг хьаьжча, в общем, ерунда ю, хьо кхийсалуш хьалаволу къаьсте. Уход бац и. Суна ма моттара вай цӀахь санна иштта лекха лам бу. ХӀун дуьйцу хаьа дуьйна? КамАЗан тӀехула латта доьттича муха хир дара, примерно жима къайлаха и хӀума ю-кх дуьйна. Ничего себе, цец чудда, и КамАЗан лекха, и жима лекха хир ю. По себе пустынь ма юй цигахь, дуй, и тӀаккха. И специально, и дадех латта тӀе дуьйцуш, и жагӀда хьалабуьйцу цхьа искусственный бина тарло хьуна цара. Им ца хаьа суна, иштта, ца хаьа суна, суна хаьаш дерг хӀун дара, цигахь тӀом бина стрелок, сел Ӏаткхуш берш бац, телаш беш берш. Цаьрга аса тӀаьхьа аьллера, тӀаккха тӀехьа конница тӀеяхахь аьлла дац, ван ма дисло шу хилчий, уьш трофей аьлла, гагина уьш дӀабочкина, охьабиссара, йо вукхара, эца лам тӀехьара. Лам ма барий буьйцуш берг. Аса понятешкахь сайн нохчашка гина долу ламнаш дара. ТӀаккха юха иштта боккха лам хир бу хьуна бохуш, аш бара вукхара тӀаккха тӀехула хьабаьхкина, ваша разгромить бо, цигахь вукхун цег йоккху дона, хьалхара цхьаъ яла, шиъ яла. Иштта дара. Пайхамар, Мухьаммад йоккхуш йолу цераш юй уьш? Да, да, цуьнан цигахь церг яьккхина. Цхьаъ боху, цхьаболчара шиъ боху, башхо лаьцара им. Шиъ яла, цхьаъ яла. Но хьоьга лаьттахь а волуш хӀинца, Ас селхана томар ала ма элира шуьга, чу вогӀуш волу цхьа Ӏарбо вацара, кхесар Сакар аша вуй, мила вуй. И накъост ву-кх цигахь дӀагӀоттар, нах гуш бу-кх шуна хьалабуьйлуш, охьабуьйш хьалабуьйлуш, охьабуьйш хьалабуьйлуш. До того иштта бу-кх и жима, суна цхьа, короче, слабо нах бу, уьш дуьйцу цецваьлла. Сайна гинчана ничего себе аьлла дац, ола цхьа истори йина аьлла. Лам ма олий цхьа, гора Ухуд олий. Гора аьлча, цхьа боккха гора бу ма тхуна. Иштта ситуаци шера цигахь. Цхьа хӀума совпасть ца дора-кх, вайга дийцина долу хӀума, суна гуш долу хӀумаш, цхьа совпасть ца дора-кх сан, цхьаллиг цхьаъ дац. Массо а ма харц хуьлуш дара-кх дуй. Единственный совпасть динарг, дийцина долу каба дара ша долчохь, эччохь болу тӀулг бара. Дисина хӀумаш, цхьа приумножить дина, цхьа доцург дийцина, карош цигахь. И юкъа цигахь. ТӀаккха каба багӀийсам догӀу муха дой, дом Аллаха хилча, представь, тайша тӀулг дӀа муха бохьуьйту луучу дӀа дӀасабадина лелош бу-кх. Тахана ларбеш Ӏаш бу-кх уьш, дац цигахь, 24 часа дац, на 7 дуй. Ситуация ю дон, тӀаккха. Сан ойла яла, кхоллаелла ойланаш, делахьара бизнес ю хӀара аьлла. Иштта ойланаш кхоллаелира сан цигахь. Для себя дац, железобетонно. А единственное, цигахь хилла волу кхин цхьаъ реза хилар аса аьллачунна, нийса багӀа аьлла дац. Бизнес ю иза, цу тӀехь шеко яц аьлла дуй. Иштта ситуация ю иза, кабица. Нохчо варий, ялларг? Вар, вар, нохчо вар. Дала боху. Цунна мукъане иза иштта хир ву, вайна юкъахь латтар бу и. ХӀинца ойла мел йодуй, эцу хӀуманна дуй, цхьана столка, хӀинца и Ӏарбошна внимательно дац, наблюдать ма дой. Мел борш доцу хӀума ду цара лелош дерг, и шайн гӀиллакх, религи ю церан, и, эцу. Эцу религи. Дела, йоккха афера ю, дуй, йоккха афера. ХӀун до, хьан цара? Цара мача дӀа ма ца йоху. Ламаз да, дӀа а хӀоттий, дац шайн мача царний ламаз ма до цара. Ламаз до бохуш, цхьа хӀуманаш леладеш хир ду аса. Ну, они становятся, и шайн мача когахь йолуш, дац и вахте еш Ӏад и хӀуманаш леладо-кх цара. Яккхий лицемераш ю уьш. ХӀунда ю хьан хезар уьш лицемераш? Хьажал, царна, пайхамар вац, ламаз деш хилла боху. ТӀаккха ламаз дечу нах мача йолуш. Жабраил малайко аьлла боху, хьан кога кӀелахь боьгӀал ю, дӀаса, дӀаяхьа мача аьлла. Иштта дӀаяхна боху цо. А вуьшта хьан мача цӀена елахь, ламаз дан мегаш ду боху мача царний. ХӀинца суннат лардеш бу-кх уьш. А кхечу хӀуманна тӀехь долу суннат дац, и дӀатоцу цара, тӀаккха лицемераш ца хуьлу уьш. Доггах лелаш ца хуьлу-кх уьш дуй. ХӀокхахь иштта лелаш, догахь вуьшта лелаш, тӀаккха царах олуш ма дай лицемераш. И суннат тӀе дӀабуьлбелла бу уьш, иштта ду. Да, иштта хуьлу-кх, да, цхьана хӀуманна тӀехь, цхьана хӀуманна тӀе тевжаш, и вукху шайн, важа хӀума, оьшучу хенахь, эцунна тӀе тевжаш церан цхьа хӀума а ма дуй, хӀокхунна там это, муха дара, цхьа хӀун а динарг, валахь дуй, цо магийна дуй, вукху хӀун а динарг, цунна тӀехь валахь, цо магийна дуй бохуш ду. Иштта цхьа дуй, ерриге, короче, хьайн луучунна тӀе а тевжаш дуй, хьайн хирге дуй, бакъо йолуш ву-кх хьо. Цхьаллиг цхьа запрет яц-кх цигахь. Иштта хуьлу-кх и, хуьлий? Да, иштта лелош ду-кх цара. ХӀинца цара баха ма боху, Къуръан тӀехь хӀунда оьшуш ду и массарна а хууш дерг олий, ала ма олий даже, мила вара, Султан бохучо аьллаш хезна-кх суна, массарна а хууш дерг. Ва тӀаккха массарна а хууш дерг, нана ма ялае, йоӀ ма ялае, йиша ма ялае, муха, хӀун дан язош ю? Суна схьа тӀехь ду, хьуьнан чохь Ӏаш болу аборигенаш лелор дац кхин тайпа. Да доцуш хуьлийла ма дац иштта цхьа алар и. Имаш язочул кхиниг язо ма дезара пайден дерг. Берзошна, акхарошна ма хаьий хӀума дан дезаш. Хьажахь, и хӀуманаш лелош хилла кхин Ӏарбоша, дуй. Кхин Ӏарбоша и хӀума лелош хила дена дац, и хӀума яздина хьуна цара. Да, хӀинца примерно да ма вайлаве аьлла дац цу чохь. Да ма вайлавелаш аьлла хилча, значит, хьо уже кхета, на всякий, короче. Да, на, там, да, хьахо мега да, дац. ТӀаккха хьуна уже точно хаьа-кх иштта, хӀара ца мега. Хьуна хууш, как бы, хьуна кхин дополнительно. Но цигахь да ма вайлаве аьлла дац, тӀаккха чу цхьа подозрительно нисло-кх, да ма ялае аьлла ду, да ма вайлаве аьлла дац. ХӀинца уьш язо ца оьшуш долу, массарна а хаьа, мох болий хаьа, догӀа догӀий хаьа, малх кхетий, бутт маллон гуш ду, уьш чудехка гӀиртина уьш, хӀокхахь догӀуна, массарна а хууш дерг хӀунда дуьллуш ду аьлла уьш дакъа. И в общем дилар, в общем, акха хӀума ду-кх и, дуй. ТӀаккха акха адамаш хилла-кх уьш, иштта дӀанисло-кх и церан хьал. Акха нах хилла-кх уьш, действительно. Маршалла ду шуьга массаьрга, буьйсанна хилла массаьрга. Марша вогӀийла. Марша вогӀийла. ИбрахӀим, тӀаьхьара и султаница дискуссия йолчу хенахь, Ӏа, Халифи, Ахьма, давай тӀаккха шайн болтать ден шо чохь тӀаккха, туда-сюда аьлла, как бы, сдаться деш санна, хьайн кӀорда а дина, хьо аравала дагадеана, и, ахь и номер кхоьссира, Халифс, короче, эцу султанас аьлларг хезира шуна? Султанница ма яцара, цхьа Ӏарбочун церан. Султанница йолу дискуссия ю ас юьйцург, и султан бохург вац. Эцуьнца йолу дискуссия ю ас юьйцург. Султан бохург вац, цуьнца йолу дискуссия. Юха, тӀаккха хӀара, иза ма гош ду, я тӀаккха, ладно, хӀара вуй, 4:24 дуй, вуй, аят, хӀара, важа, иза, ладно, и хьайн зудчунна тӀехь и хӀума дан мегаш, аьлла, и хаттар динчу хенахь, и цо шайн делла долу жоп хезирий шуна? Хьуна, я хьуна, ИбрахӀим, ахьа, уже ахьа сдаться дира ахьа, уже хьуна цхьа, уже цхьа чот ца хийтира хьуна, цуьнца уже кхидӀа дискуссия. Ас, со ладоьгӀуш вара эцу хенахь. Халифа вара цуьнца къамел деш, хьо вара, шу шиъ вара цуьнца къамел деш. Цо, ас хьуна жоп конкретно ма делира, хьуна ца хезирий аьлча, но хьо ца кхетта аьлла хийтира суна, эцо делла долу жоп, я ца хезира, ца хаьа суна шуна и, ца хезира. Халифина шуна хезначух тера дацара и. Цо делла долу жопах кхийтирий хьо, ИбрахӀим? Хьан зудчун иза и положение, и, я мегаш, и хилча муха хетар ду хьуна, дӀасаьлча, и момент аша упустить дира хьуна эццехь. Цо хӀун элира хаьий хьуна? АллахӀо и магийнехь суна и мегаш ду-кх, элира цо. Хьуна хезирий? Хьуна ца хеза, хьуна хезчух тера дац и. И момент ца хезира ма цо. Ца хезира, суна хезира, хьуна ца хезирий? Я халифина ца, суна хезирий? Кхечарна хеза ца хеза, ца хаьа суна. АллахӀо нагахь санна и магийнехь, суна и мегаш ду-кх, элира цо. И санна йолу мундица хӀун къамел дийр ду кхидӀа? Алийша, а, кӀентий? И сингаш цигара хьаболам бац тела. Не, бакъ иштта. Аллахо магийча дац, цунна мегаш ду-кх бахара цо. Дуьйцуш товш дацахь, и шен зудчунна тӀехула и ша мел йолу и мур даьтта тӀехула яьлча, мегаш дара-кх цунна, Аллахо магийчхьана. И санна йолу хӀуманца хӀун къамел дийр ду? И хӀун нохчо ю? Может, цхьа нийса вопрос, цунна кхаьчча ца хила тарло, цхьа хӀинца, и цхьа конкретно даьккхина дуй, и жоп дуй цуьнга, и дала мегар дуй цуьнга, и вопрос дала мегар дуй цуьнга, кхин цо муха олу, хӀун ду? Хезир. Может, цхьа нийса ца кхетта, цхьа хӀума хир ду там до телефон чохь. Хезир, о, Хезир. Со кхета, со кхета интернет чохь цхьацца ца кхеташ хӀумаш хуьлу, кхин хуьлу, юха хаттар дан дезаш хӀумаш хуьлу, ара хуьлу. Конкретно хаттар динера. И 4:24. ХӀара, о, хӀун аьлла, Аллахо магийна ду, хӀун аьлла ду, хӀара ду, важа ду бохуш, хьавогӀуш вайн накъост. ТӀаккха дика ду, и суна, со я ца кхета суна иза. И проблема цӀерера ца суна, и хрис ца суна, цуьнга и хаттар дера. Дика ду, и. Нохчалла ду, и бусурба динехь ду, бусурба дин ду, вай нохчалла дуьйцуш ду. Нохчаллехь кхин иштта цкъа шо, цхьа иштта вопрос задавать дича дуй, и бара аса-м дуй. Бусурба динехь дуй, мелла хӀуъа баха, цо отрицать дийр ду шена луург, возможность ю цунна хӀуъа баха, хӀуъа ца баха, отклонить ца де ша, ца аьллий, хӀара дай, важа дай аьлла дуй. КӀелхьарвала до хӀума дуй. Цхьа иштта бай аса-м цхьа конкретно дуй, нагахь санна и вопрос далахь дуй, просто задать дуй. Ну да, оцу чохь ма аллара, церан дуй барри, дуьйцуш товш дацахь, суна ша бадаьлча. Дица са дош баш цхьаъ ду долуш хӀума шу кхетий шу? Церан цхьа а ма яц церан, дош яц церан. Я цхьа дуй бац церан, хӀумма яц церан. И это уже понятно, оцу чохь уже конкретно ду, массара а ала хууш ма дуй. И ма ца хилча, вайн гуш бу-кх уьш. И бусурби бохуш хӀумаш яц церан, цхьа церан дуй баьр церан, цхьа чот яц церан. Ас муха дарий, ас делла ду кхара дош. Сайна лаахь, делла аса, сайна лаахь юха эца, сан дош ду кхара бохуш. Цхьа и понятие шош, и хӀумаш ю уьш. Чохь, хӀинца и Халифс далера, Ибрахимс далера, цаьршинна, шаьшшинна дика хуур ду, но цаьршимма цуьнга конкретно и шиъ вара иза цуьнца къамел деш вай. Со ладугӀуш вара. Царна томар дуй. Цо, цаьрца цуьнга дуьйхьна. А дика ду, и дегге, ага, дика ду, одобрять деш ду. Хьайн зудчунна тӀехь и тайпа момент яло. И момент нисъелча, хӀун дийр дара дӀасаьлча, Аллахо и магийнехь суна мегаш ду-кх элира-кх цо. Ахь хаттар дош ца делла хьуна дӀаса бохуш, Ибрахимс юкъа, юкъа, юкъа цуьнга хаттар дина. Ас хьуна конкретно дош делла-кх, ас хьоьга хьан хаттарна жоп делла-кх. Или, ну, Ибрахим, я так понял, Ибрахим не понял, и Халиф не понял. Вана, со бен ладугӀуш схьа а вацара те чохь бохуш, Ӏийра-кх со. Жирный, цхьа мысль сан чекхъяккха ца витара со. Юкъа лелха ас хабар дуьйцучу. Ман лелхам ца гӀа, сон сом ца лелха шуна юкъа. Ас со ца ру шуна, сих. Сан мысль хӀун яра хаьий шуна? И стаг и Кааба дохочу нахь, и Кааба Аллахье бакъалла далахь аша ма бахара, шуьга дохалур дац аьлла, дохийна цо. И тӀулг аша ялсаман чуьра бу бахахь, шуьга бохалур бац шуьга, цига хӀума далур дац аьлла, Бахрайнехь 22 шарахь латта а бина, юха царна дӀалучу нахь бохийна цо. Боьххай музут дакъа а хуьлуш. ТӀаккха эцу дакъанашех ахча хьаэцна цо цаьргара. Оцу стага доказать динарг хӀун ду, цара бучберг аша пуч бутт аьлла цо цаьрга. Ва дегги чу ца дуьллу, ца хаийта хилча нахана. Сан буч, шу пича буч бу аьлла. Иза нах хилла уьш, иза Бахрейнера и нах дуй. Ну, нахана и къилба дӀахьеда гӀерташ хӀумаш леладо цара, всё равно цхьаболу нахана хаа дери, и хьал эцон дег, иза къилба ца дахьалуш лелаш бу уьш. А хӀинца свежий хан ма ю, 1930 чем-то с хвостиком дуй, оцу персо ма лачкъийний церан тӀулг дуй. Иштта ситуаци ю шуна эццахь хилларг. ХӀара баъал далахьара хӀара КаӀба иштта, шегара догӀа лур дацара аьлла, догӀийна цо. ХӀара баъал балахьара цигара, шега дӀа а бахьалур бацара, тӀебаьхначул тӀаьхьа богӀа лур бацара аьлла. А цо богӀийна. ТӀаккха насмешка цаьргара, вукхара шайн хӀума къайладахийта гӀоьртина, ахча а делла хьаэцна бу цаьргара. Иштта ю цуьнан история, полная история, иштта ю цо йина, и дина долу хӀума дуй, и КаӀба догӀадар. Цуьнан цхьа интерес ма яц, я ван догӀун кибижкаш разбирать яр. Но цуьнан посыл иштта хилла. Кхийтарий шу ас хӀун боху? Иштта хьан гуш ду и дуй? Деллахь, кхийти хьуна, Дела реза хила хьоьга и ца алийтина, бехк ма биллахь, хьо ваьлла моьтту. Деллахь. Кхечу хӀуманна тӀехь дӀадоьдуш дара тхо-м, дада, кхийтина хьо, бехк ма биллахь. Дада, бехк ма биллахь. Бехк ма биллахь, дада, интернет бахьана цхьаволчеран зависать еш, кхин еш, дӀаса, и промежуток яьлча, ну, хийцалуш и цхьа, ас даима олуш ду, цхьа питана ду хӀара, интернет дац. Нийса ца нисло хӀара вай, массо а маьӀӀе, йиъ маьӀӀе вай дуьнен, йиъ маьӀӀе Ӏаш ма дай вай. Цхьаволчун чехка ю интернет, вукхунна медленный, вукхунна сеташ ю, вукхунна вообще яц и юха дуьхьал чу ваьлча, шен Ӏалера эца волна тӀехь дан дӀаваха яц иза, тӀаккха нийса ца нисло хӀара. Со догӀун, ас ду доленарг. Дуй, бехк ма биллахь. Дан тхаьш воцуш ден дуй, ас вайн иштта къамел дан дӀадоладеллера юкъара ваккха. Бахьана долуш ца дина. Делахь, юкъара ваккха, абсолютно цхьаллиго цхьа резон. Со массо са цӀа а дац, са волчун, са гӀиллакхехь дан дац, и цхьаъ юкъара, цхьаъ вистхуьлуш волуш санна, цунна юкъа ятар цӀа а дац са, и гӀиллакх дац са. Шу дегги дӀатийначу хенахь, хӀара пауза хӀоттинчу хенахь бен со цӀа а, аша заметить дина, ас со вистхила а ца гӀоьрту со. ТӀаккха, видимо, цунна ца ас ма цунна тӀаьхьа йиснехь, и цхьана дуьйцуш волуш со юкъара ваьлла, я сайниг тӀаьхьа йиснехь ца ас ма, ас бехк ма билла, дадай ас чӀогӀа уважать веш, дика кӀант ву хьо. Ахь дуьйцуш долу-м даима нийса олу, хаза олу, дика олу. Ну, ас оха Ибрамеги, Ибрам чу ваьллачуьра, аьлла долийна дара хӀара хӀума. Дела реза хила хьуна иштта дийцарна. Кхин цхьа хӀума ду, ветеран со чохь, хаза дуьйцу, массо а ма дика дуьйцу, къамел дац, Ӏаьржа тӀулг, я тӀулг, хӀун яц тӀулг. Ас цхьа хӀума ду, и цхьа со, дуккха а наьций цхьа ши кӀира хьалха ду, группа, ну, тхай родственники группаш юкъа, короче, как бы. И чохь дон чу кхуьйсуш ду, сурт дон, сан шичий сурт ду, и чу кхуьйсуш, Ӏаьржа цӀа вахана. У, Дала декъала войла хьо, ва, хӀун яц, хьаж къобал дойла, хӀун яц дойла, ва йоккха топ войла, хӀара войла, важа войла бохуш, короче, вай къаьхьа ду, короче, дӀадоьдуш чохь. И чохь цхьаллиго цхьа комментарий ца тоьхна ас, йо цуьнга лично шега телефон дӀатоьхна ас. Цуьнга шега лично телефон дӀа а тоьхна ас ба. Ванера хьо ба ас, гена махка. Гена махка аьлла дуй? Хьажа цӀе вана ца ба ас цуьнга. Хьо гена махка ванера. Ну, со жима вуй. Кхетий ас со валаьчу, ну, таппа ладоьгӀуш вуй. Ас ба хьо хӀун нийса ванера хьо ба ас циге? Хьажа да яц. 1 миллион 100 тысяч расход дина цига вана. Че зуда яц. Хьо хӀун нийса ванера ба ас циге? Хьо хӀун ду ванера циге? Ца кхета и соьх. Ас ба ас, со ба ден ба ас. Хьан вешин кӀант. Ма ву чолакх ба ас. Чолакх. ГӀо-накъосталла оьшуш. Хьан ваша дуьхьана и массо а инстанцешкахула, хӀун яхьдина академи, хӀун яхьдина больницашкахула, хӀун яхьдинчул Ва, ву яра, Москва, Москванехь долчу вадина лелаш ма ву хьан ваша. Эцу хьайн вешин кӀантана гӀо дан кина хьажо дара-кх и ахча баьс. Хьо хӀун аьлла вахана циге? Таппар Ӏаш ву иза. Шу яммоне хӀун ю хӀай, баьс? Шу эхар вай. Шу хӀун ю, баьс? Шу мича кхача гӀерташ ю шу? ХӀун? Хьо хӀун дан вахана баьс циге, хӀун дилла иза Ӏарбошна и миллион хӀун яхьдалаг 100 тысяч ахча? Хьайн ден неӀалт хьан бара дина гӀалаг, хӀунда аса ала шу ма ийцу, со цхьа де би вац, цул воккха ву. Вист ца хуьлий. Вист хила баьс, хьо хаттар деш ма ву со. Хьайн вешин кӀант дуьйна, эцунна ойла елира-кх баьс. Хьо хӀун гуреш еш ву хьо, хӀун еш ву хьо, хьайн бара ден неӀалт хиларг баьлла-кх аса. Со ца кхета, кӀентий, со уьш дац уьш, эхар вай яцара, эхар вай. Хьо вообще баьс, хьо вообще баьс, хьо хӀун хьанала ахча гулдина вахана циге. Хьан мичахь балахь ву суна ма хаьа. Хьан нохчийн цӀий муьлчахь балахь ву ара. Кхетий хьо? Нохчийн къоман цӀий муьлчахь балахь ву ара. Хьо хӀун хьанала ахча гулдина вахана циге. Хьайн ден неӀалт, хьан бара ден неӀалт сеттаг. Вист ца хуьлий соьга. Цуьнан вист хила хьа а дац цуьнан, цхьа а йиш яц цуьнан вист хила, кхетий шу? Вот хӀара аьккхало ю-кх вай гулинарш. ХӀара аьккхало ю-кх. ХӀокху аьккхалош юкъа Ӏаш ду-кх вай. ТӀаккха вай хӀун пачхьалкх хуьлур ю? Вай хӀун цунна, хӀун барт, хӀун вежа вашалла, хӀун йишалла, хӀун хир ду вай? ХӀара аьккхало вайн юкъахь мел ю. Ас сай шича ву шуна шуьга, вуьйцуш верг. Сан дог эца тӀаккха. ТӀаккха со наггахь дог эца сан. Вана, мила ву ца хууш, хьан веанарг, со волчу веанарг, нохчи ву-кх хӀара бохуш, массо а больницашкахула, инстанцешкахула, хӀун а дечухула. Сайн болх массо а вайн кӀел а дитина, сайна дуьйцуш товш дацахь, сайна зе деш. Нохчий бу-кх уьш бохуш, ас лелош дерг тӀаккха. ХӀара цхьа а, хӀара ас хӀун лело тӀаккха вообще? Какого чёрта я это вот всё вот это делаю себе в ущерб? Аьлла, ойла ма кхолла сан. Ай, нохчий! ХӀокху чохь акха борз, эцу цхьа къамел дешна чӀогӀа хаза доккху, цуьнан тема тӀе а велла бахьана ас, баккха ас. Ай, нохчий, шу хӀун гӀалгӀа еш ду шу? Ай, собар дай шай, нохчий дац вай, ай, цхьа йиш-ваша дац вай? ГӀовши гӀо дай вай? ГӀовши доьна гӀуллакхе Ӏовсий вай? Ӏаддитий вай, экхар вай? ХӀунда доьгӀуш ду шу циге, хӀун эца пана махка доьна? Суна хьаьжцӀа тӀе ванаг, суна гена махка ванаг ву. Цхьа хьаьжцӀа тӀе, цхьа мажцӀа тӀе, хӀун аьлла? Гена махка а ван, эца экхарошна, эхаш дӀа а делла, цӀе йена юкъа хьо экхар ву, хьо юкъа изза экхар ву, церан хӀужа экхар ву юкъа хьо суна. Сан шича валахь, хьо сан ваша валахь, хьо сан вара да валахь. И боху ас. Сан уггар Ӏала хьайн чохь, хьайн гонда хьажа, эй, хьайн вара ден неӀалт хилар. Хьажа, хьан гӀо накъостал ве, хьажа. Нохчи вац хьо. Вай нохчи дац вай, а, ёлки-палки. ГӀовши гӀо накъостал ца дина, гӀовши гӀортор ца хилла. Вай хӀу ю вай, ямуъли, а? Иштта дог эшаш боху шуна ас, кӀентий. Хьажа вай потихоньку там это, шнидеш хуш, ӀадбуьгӀу дӀатарлуш ду вай, и ду-кх вай. Нохчалла бохуш долу хӀума дуй, и вахьа а кхоьссина сийлахь долу. Яхкел Ӏарбошех дӀатарлуш ду-кх вай, и ду-кх. Къамел дац цу тӀехь иза. Къамел дац, цӀена бакъ ву хьо. И бохуш цаьрга и ваавелла-кх со. Ай, дӀавала, Ӏаьтти, хӀун яди, мин яди, мин яди, Ӏаьтти, вай цхьаьна йохчий ма, хӀун яди, ма ди, вай, Ӏарбой, бисей, Ӏарбой, хӀун ю хаьа вай, хӀун яди хаьа вай, мин яди хаьа вай, хӀун яди хаьа вай, къамелаш. Вай, иншалла, машалла, хӀун яди нах бохуш, юха я Ӏарбой хӀумаш ду хьуна. Суна ду, тури тахъелча, дӀаюьйлу кхо, хӀара Ӏекхар вай. Иштта ду кхунна, ахь нисдийр долуш хӀума дац, хьо мича гӀерта, мича кхача веза хьо бохуш дац чохь, семья, иштта проблемаш хуьлу. Мича кхача гӀазкхий ду-кх олуш хезира. Все побежали, я побежал. Хьан эр ду хӀара? Цхьамма ала дезаш дац, цхьамма баха дезаш дац хӀара. Сайна тӀедиллина-кх хӀара баха, ала. Вай хьан доьзалш бу, хӀара ду, важа ду, яхийта еза, яло еза, там, къаьхьа де хӀара, важа, вай. Короче, там, иштта проблемаш тӀехоьцуш, каждый семья иштта тӀекхочуш хир ю и. И ду-кх и вай зудареша бохуш дерг, лелош дерг. ТӀаккха всё равно вай дӀалело-м гӀерта, сийлахь дерг, ницкъ кхочуш дерг дуй через гергарчу. Короче. Дела, хезир, къамел дац цу тӀехь, вай цхьа кица ду, аьтта лаьцна ма лаьцна, даьдий маж лаьцча дӀа ма гӀеца олуш. Ас и даьдий маж хьалаьцна, ас и дӀагӀоьцур яц. Со эс тӀехь чекхвер ву. И даьдий маж нохчалла ю. Сайн. Шен вара денна лаьцна сеттийла. И хьалаьцна дуккха яр и дуккха ник. Цхьана нохчичун дуьйна, гӀо-накъосталла оьшуш долуш дуьйна. И хьалаьцна, и дӀа ца хоьцучун дуй, хӀара бусурба дин дуй. Шен ден мере дӀагӀур ду Дала мукъалахь, дуй вай. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь, лакхас, Дала мукъалахь. Со нохчо ву, лакхас, со нохчо ву. Соьца ас, чохь маситтаза аьлла ас, сайн накъостий, сайн гергарчаьрций, массаьрций уже мостагӀалла лаьцна, короче, хьо боьхам ю хьо, хӀун яздина ю хьо, хьо велча чӀогӀа дӀа а вулур вац, вай ма валлийша, шаллакх, ма валлийша. Вага вай сий цӀе хьалаларе дӀавага вайша. Пусар юьхьиг ца йоккхуш ваьлла ас. Со нохчо ву. Со нохчо ву. Со нохчо хӀумаш деза аьлла ас. Суна цхьа а Ӏарбой ца веш, суна цхьа а Аллах ца веш, цхьа а Мухаммед ца веш. Мне, я плевать не хотел на них аьлла ас. Шен ден неӀалт, шен вара ден сеттела ас. Сайн вара дайшкахь дуьйна нохчо ву со, суна нохчалла деза. Суна и эхар вай, и эхар вай, суна дуьйна, церах дуьйна цхьа авторитеташ хӀун яздина шина, суна навязывать ма гӀертийша. Шу ямоне ву ю, эй. Шаьш а ма ю, курчаьргаш ю уьш, хезира кхета йоккху, курчаьргаш ю уьш. Царна шайна а ца яа, шаьш хӀун лело а ца яа, шаьш хьанна тӀехӀиттина а ца яа, шаьш хӀун ю а ца яа царна. Эй, самадовлийша, эй, шайн вара ден неӀалт, самадовлийша. Нохчий дац шу? Вай Дала кхоьллина дуьйна къам дац вай? Нохчалла дуьйна, и шайн, и цӀийн, и пхенаш чу дуьйна, чу тоьхна къам ма ду вай? ХӀара дигги дуьне дуьйна цецдуьйш вай нохчалла лаьтта дуьйна. Иштта шу санна хуьлу дезара бохуш Ӏаш ду, а шу дуьйна. ХӀара дерг дӀатитина, цхьа хӀун ю ца хууш, экхарш тӀехь а хӀоттина. Вай шайн вара ден неӀалт шу ямоне ву ю бохуш дац? Уже Ца уже дуьйна, са пха массо а ма воцунна кхачаделла-кх со хӀу гӀерса дуьйна къийсина. Аша хьо боьхам ю боху соьга. О, веза дӀа а вулур вац боху соьга. Вайн нана ма яра цу положении. Дика ду. Шу сол хьалха тӀаккха хӀун дийр ду вай аьлла-кх ас. Шу сол хьалха тӀаккха хӀун дийр ду вай аьлла-кх ас. Шуна хаьий, со шол хьалха лер ву я шу сол тӀаьхьа лер ду? Ца хаьа бан, ца хаьа тӀаккха, Ӏад тӀайша аьлла-кх ас. Ас шу достойно дӀадухкур ду хьуна. Шу соьл хьаладовла, ас шу достойно дӀадухкур ду шуна. Нохчийн гӀиллакхехь дуй? Вай зукар деш, мовлид доьшуш, сагӀа а доккхуш, духкур дац? Шу дуьйна, чурча тӀе дуьйна, хӀун яхь динарг шишани, мишани, хӀун яхь динарш бохуш дуьйна, йозанаш хӀиттош. Ас сайн чохь дина весет. Со велча дуьйна, сан чурт тӀе дуьйна, цхьа Ӏаьрбойн йоза дуй, цхьа точка дуьйна, цхьа хьаьрк ма хӀоттаелаш елла-кх иза. Хьенехий, минехий, хӀун яхь дина, ваъ, минех, аьлла, тӀетухий дуй, дап, аьлла дуй, фура юй, фура дӀа тӀетухийла-кх ас, дальнобойщик аьлла, фура юй, фура, рисовать, дальнобойщик аьлла, и тӀетухийла-кх ас. Я сам отвечу за себя там, перед кем я там стану, я не знаю, но по-любому вай кхоъ дан Ӏийр дац кхунна цигахь. Вайга дош цигахь, вайн дош цигахь лахь дуй, вай цигахь кхоъ дан Ӏийр дац кхунна. АллахӀ хилийла, мила хилийла ца хаьа кхунна. Хьо дуьнен чу кхоллале, 100 шо хьалха, хьан синош кхуллуш, хӀун яхь дина кхуллуш, мин яхь дина кхуллуш бохуш, схьа дуьйцуш, цунна дукха жима волуш хезна ду и хӀуманаш. ТӀаккха сан ойла кхолла. Хьо дуьнен чу а ваьлла, короче, уже тахана навигаторш, мавигаторш, шу туда-сюда, СП. Эй, навигатор тӀехь хьан ерриге маршрут йогӀу, данкар дӀатош хьо, хьан конечный результат, хьо мича ваха веза, гойту-кх цо. И шайге хууш волу, хӀара АллахӀ хир ду-кх цунах, хӀара АллахӀ, вай кхоьллина волу АллахӀ. Ему какой резон аьлла-кх ас? Из меня шашлык сделать, который уже знает, куда я пойду, куда я поверну, налево пойду, направо пойду, прямо пойду, куда я пойду. Он уже знает мой маршрут. То предопределение, да. Предопределение. Да, да, да. ТӀаккха цуьнан хӀун резон ю соьх шашлык ян? Шу вообще, шу ойла еш да дуй, хӀей? Шаьш шуна шаьш хӀун юьйцу муне гӀай? Шуна шайна хӀун юьйцу муне гӀай? Шуна шайна хӀун тур деш муне гӀай? Бохуш, и тӀом беш ву-кх со гӀерта. Со ца веша цуннех. Со дукха хан ю, суна антитеррор воза-воза дуьйна, я уже давно, я лет 20 уже, можно сказать, минимум, сомневаться деш ву со и хӀуманашах. Ау, ма дийца, ма дийца, ма дийца, ма дийца, ма дийца бохуш, дӀабуьйлуш цхьаберш бу. Дера вазор, и хьан йолу ойла, и ойланаш даг чу а оьхуш, и массо а хӀуманаш даг чу а оьхуш, и дийца а ца деш, Ӏаш ма ду тхо, аьлларш а бу. Массо а агӀор а ду хӀара картина. Кхетий шу, кӀентий? Ну, суна и нормально хӀума ца хетий. Хьо до мича кхочур ву, хууш хьан, хьо мича дӀавоьжур ву, хьо мича поворот йийр ву, круговорот йийр ву, массо а ма хууш волу. АллахӀ ву юха юьхь. Шашлык шен бохуш долу хӀума дац. Со ваьш а ца веш цуннех, со ца кхета со цуннех. Юха тӀаьхьа цхьа зуьйш ву хьо. Хьо зуьйш ма ву хьо Дела. Хьуна хӀун яц? Хьо со тен зуьйш ву цо, эй? Со тен зуьйш ву цо? Примерно дуьйна, хӀара телефон хьалоцу-кх вайна, кӀентий, хӀара телефон. ХӀо телефон чохь ши заложенная программа ю кхо чохь, юй? ХӀо телефон чохь йоцу программина хьо соввала, хьо ахьа хӀуъа тӀетаӀачо хьуна, хьо кхин гена хьо вала волчу, цхьа а хӀума дӀайоллур яц хьо, яций? Аниш, юй цхьа а хӀума дӀайоллур ю со телефоно. Кхин цхьа Обновлённый, кхин цхьа, юха хӀокхул тӀаьхьаяьлла йолу верси телефон ма езий суна, хӀара телефон, хӀокхо и дӀайоьллуш ца хилча. Вот и санна, иштта цхьа ойла йо-кх ас эцу хӀуманийн. Ас суна, йоӀана, хууш доцуш долу, сан корта чохь, сан хьекъал чохь, сан кхетам чохь доцуш долу хӀума, суна хӀунда навязывать дан гӀерта? ХӀунда деш ду суна? Эцунна хаттарш хӀунда до суна? Сан цунна ответ да дац, хӀун со тӀаьхьа ца кхуьу эцу хӀумане? Со ца кхета эцу хӀуманех. Сай вокху Дала суна хьаделла долу хӀара, сан кхетам, хӀара хьекъал ду-кх, хьекъалам я ясир ву-кх. Ну, сайн кхетам, сайн цӀийца дона, суна Дала сайн чу диллина долу хӀума дац, хӀара сайн хӀуманца хьаваха яц со. Адамалла, цхьа хӀу оцу вешалла, йишалла, массо а ма иштта цхьа взаимопомощь, кхидерг, адамаш, цхьа а къастам ца бо шуна, не обязательно нохчий. Суна башхалла яц, гӀазкхи валахь, жуьгти, ас даима олуш дуй, суна башхалла яц. Адам дац, адам. Соьца адам хуьлуш долу, адамиций адам хила чекхвала гӀерташ кӀант ву-кх со, например. ТӀаккха сох шашлык хӀунда деш ю? Вот эцунах ца кхета со. ТӀаккха хорошо, бас. А дерриге къаьмнаш а дона, АллахӀа кхоьллина хуьлуьйту вай, галактикаш, малактикаш, ва, хӀу олу цунах, массо а ма, космос, хӀун а кхоьллина. И жуьгти ма кхоьллина, иза Дала кхоьллиний? Иза АллахӀо. Дала эр дац, иза АллахӀо. Ша кхоьлла а кхоьллина, юха дона, вайн балла а баьхна, вайга уьш хӀаллакбе, ша уьш дона, проклинать бина шуна, хӀун яхьдина бина шуна. Как это вообще понять? АллахӀа кхолла, АллахӀ мила ву хаале дуй, и жуьгти хилла там. Еана волу Мухьаммад пайхамар ву боху со, Петух бая, петух ала, петух, ма дара ала. Эцо дина, это со сравнение. До него там это народ существовал, и шен кхечу, шен образ жизни йолуш дуй, дехаш до, хьадохуш къам хилла цигахь, там Ӏаьрбой санна. Просто иштта недружественный. ХӀума хилла царна юкъахь дуй, ненависть, и цхьа цуман тӀехь шой родство ма юй церан. Хотя там это, нам это по барабану хила дезаш ду, и царна юкъахь, да, мы живём там, чёрт знает, где они живут. Церан истори хьалаьцна. Церан культура гӀерташ ду, хьадаккха гӀерташ, вайна юкъахь цхьаберш бу, вайна и оьшуш дац бохуш, вай ду. Иштта положение ю, которое убивает вай нравственно. Хезир, Хезир, хезаш вуй со, Хезир? Вон, вон. Хезир, къамел дац цу тӀехь. Вайна по барабану ду хьуна, Дала мукъалахь. Ветеран цхьа хӀума ала гӀерташ ву, ветеран вистхилийта вайшимма. Суна хӀун го, хӀинца АллахӀ боху. Дела маршалла, маршалла. ХӀара жуьгтий шаьш кхоьллинера, хӀорш боьха хӀума шу ас аьлларг ца до кхара. Ша цхьана а динчул пайхамар а ваийтинера кхара. Аьлларг деш бац хӀинца, цо кхарна хӀун дийр ду, хӀинца шу аша гӀо ца дахь? Шу Ӏаьрбой, шу боьха хӀумаш елахь а, гӀиллакх шуьгахь дацахь, шу со везаш ма дай, шу суна вахтиеш ду шу. Аша цундела шуна зударий хьийзийра ши хӀума ма гуьйту аша цундела. Аша боху, ас боху дичахь, шуна боьха хӀумаш яра. ХӀинца и жуьгтий аша цаьрца йист даьккхича, бен дӀабаьхча. Ша аьлларг деш бац уьш. АллахӀ кхолла ахьа ма аллара, хӀорш кхолла а кхоьллина, хӀинца вай байа безаш бу хӀорш. ХӀунда байа безаш бу? ХӀунда аьлча хӀокхарна там ца хуьлу-кх царах. ХӀокхеран мостагӀий ма бай уьш, Ӏаьрбой. ТӀаккха нохчий хила безаш бу-кх уьш, мостагӀий а бац. Шу ду цаьрца дозанехь даиман, нохчий церан дозанехь Ӏийна а бац, нохчий цаьрца къуьйсуш елла а бац. ХӀунда аьлча шу лулахой эзар шерашкахь шу ду цхьаьна Ӏийна, шуна юкъа ца хила болу там буй? Нохчаша эца юкъа дан хӀума дац. АллахӀ кхолла а кхоьллина, цара аьлларг ца деш, лара ца луш волуш ву хӀинца. Бусулба нахе байъийша, уьш байъча хазахетар дара шена, и къобалдо шуна ас. И боху АллахӀа, хьажахь. Ша кхолла а кхоьллина. Ӏаьрбашна муьлш бу ца хууш къаьмнаш кхоьллина цо вуно дукха. Царна АллахӀ ву вац цара, тамашийна хӀума ду-кх. Кхоьллина ву вац цара, хӀун ду, Ӏаьрбой бу бац, Ӏаьрбошна уьш бу бац ца хаьа, но дин массарна даийтина ду, цхьа хьан кхаьчча а дац хӀинца, хӀара Ӏаьрбой кхаьччи бен, и дин дац кхаьччи, хӀорш кхаьччи бен. ХӀорш шайн бетта тӀе хӀума тоьхча, бойда юха цӀа бахана. Ва шайн дин даржа хӀунда ца до аша? Эс Израилан бетта тӀе хӀума етташ ю-кх шуна, аша хӀун деш, хьоьжуш хӀунда Ӏаш ду шу? Хьоьжуш Ӏаш бу-кх. Иерусалим еза меттиг ю, хӀара ю, важа ю, ахь еза елха шу, хӀун ду аша? Ну, шу цкъа бакъдерг аьлча, шу ялх ворхӀ пачхьалкх тӀеман леттера Израиль. Цо бетта тӀе хӀума тоьхча, тахана хӀумма дан а ца ваьхьа цхьа. Сири, Иордани, Ирак, Египет, Алжир, уьш дукха яра и пачхьалкхаш тӀелетта хилла. Шу одно время тӀелетта. Цо эца массарна тӀе бетта хӀума тоьхча, тахана-м ца летта. Делахь, ветеран, къамел дац, хьо дама вистхилчарна а вуьйла доьхуш Ӏа со. Нийса мел долу ма олу, хьуна хьайн истори, книгаш кхеш, массо а ма ешна, хилар тера хьуна, хаьа, ас бакъдерг аьлча, сайн жизнехь Абург Зелон лаьцна цхьа книга ешна ас, кхин цхьа книга ешна яц, ну, цхьа Ӏилма дац, цхьа а ма дац, ну, сайн кхетам, олий вай, кхетам, хьо, сознание, хьо ойла вуьйча, хӀара хӀума лартӀахь доций хаьа суна. ХӀара хӀума лартӀахь доций хаьа суна. Чел дукха вега хьан, хьай рождённый. Дела вазвара суна асаба, суна нохчийн хӀумаш дезна, суна даимна къамел дац цу тӀехь. Нохчий хила гӀертина со даимна, хӀунда аьлча Дала со нохчи аьлла кхоьллина ма вай со. Ас со чохь даима, ас мара, со армехь хилчахь, миччахь хилчахь, иза нохчий, кӀентий, сайца болчара церан сий дан гӀерташ, уьш ларбан гӀерташ, барх шо хан эцна туьрма чу воьдуш вара-кх со дон, и нохчий дон ларбан гӀерташ. Сан цхьаллиг вай цхьа бехк гуьнахь дацара шуна сан. Дела вазвара дацара. Ну, сайн уьш нохчий бохуш дӀаса, уьш защищать бан гӀерташ, и церан, и шаьгге дон, и бидаш, вай ду-кх цунах, тӀе а лаьцна. И тӀариӀат тӀе а лаьцна дӀавоьдуш вара-кх со. Отец тӀаьхьа веана кӀелхьа ваьккхира со. Тхан замполит части дон. Цо ала элира: «Он очень смышлёный парень, очень умный парень, но он очень много берёт на себя. Он все беды, дон, своих земляков берёт на себя». Элира цо соьга. Тхан отецига элира цо. Цо ала чу гуду, со Хьан вай нохчийн хӀумаш дезна-кх суна даимна. Ас бакъдерг аьлча, гӀеххьа пострадать дина ас и хӀума бахьанехь. Но тем не менее, со шек дӀа а вац. Я это всё перетерпел и перетерплю. Суна цхьа а чот ца хи. Суна обидно дерг хӀун ду хьуна, Хизир, бехк ма билахь, юкъара ваккхар. Суна обидно дерг хӀун ду хьуна? Хьо, Хизир, хьо вуй, лично хьо, хьо бахьанехь ду хьуна, со вала кийча а волуш, а хьуна со цхьа а чот ца хеташ хилча, вот что обидно, Хизир. ХӀетте, и ала гӀерташ ву-кх со. Цо йоцу, гергарло доцуш дуй, цхьа хьуна хета а ца, хьуна хьайн дагахь гергарло ду хьан, а этот человек вообще тебя не считает ни родство, ни гергарло, ни хьан къоман. Короче, да, хьо Ӏовдал хета-кх цунна, Хизир, хьо Ӏовдал хета-кх цунна, кхетий хьо? Хьо Ӏовдал. ХӀума ду и. Да, ас цхьа жима хӀума эр ду ас бакъдерг, ма-дарра дийца йиш ма яц и оцу чохь. И ас и кӀелхьара бех, кхин бех, важа бех, ну, сан армейский друзьяш, туда-сюда, шу, уьш сох. Иза дукха хан яц группа яра создать, автоматически сан мостагӀа хилира уьш берриге. Иншалла, машалла, бохуш, дӀабелира. Маршалла ду, обарг, марша вогӀал. Ахь книга хьахийча, хӀума дан дийр со, къинтӀера ваьлча, юкъ ер со, ты сказал, что ты книгу прочёл, я дагадеанера со, бехк ма биллахь суна. Цхьаллиг вай цхьа бехк велам дац, хьуна дерг, хьайн луъу аьлла. Тесла, кхуза ву, хезий хьуна Тесла? Тесла, приём, приём. Тесла чохь. Тесла, Тесла, кхайкхича оз, сейчас, мила вара, оцуьнга молла ца кхайкхийта, цо мотт ву. Халиф хьакхайкха веза, молла кхайкхийта веза тӀе цо. Халиф чохь вуй, молла кхайкхийтал, хьакхайкхал. Халиф хьакхайкхал, Тесла хьакхайкхал. Кхечу оцу Пхьармати группи чохь тӀом беш ву Халиф. Цигахь цхьа жималш тӀом яьккхина чу дара те? Халиф, Пхьармати группи чохь бан? ХӀаъ, да, Делахь сийсара тӀом бийр болуш вара, со чохь. И цхьа эрмало вара чохь, и Макроне коча вахана. У тебя, обарг, настроение сегодня такое же, чтоб там повоевать. Сийсара сан связь дика йоцуш, со бала яьлча, сан де Ӏа воцу ас Ӏумара, 100 километров пробка йолуш, хӀунда аьлча, короче, хала араваьлла эццара, юкъа догӀу, сан срокаш ма е тхан, дӀакхача везаш. Да. О, дӀа ца кхаьчча, штрафные санкции, хӀунда аьлча, мина аьлча, бохуш, цхьаммо дукха, короче. Иштта дӀакхаьчча яц, короче, сайн наб оьш, хьа оьш, иштта юкъа догӀу, иза связь. Хьо глушилка сатийна, связь лата яц. ХьайогӀуш, хьайогӀуш. Ну, эц, хӀокху чу вала гӀирти со, хӀокху чу ца вала велира со, юха и Пхьармати, нарти а да ю, нарти да ю, хӀу ю цас ма и, короче, иза и шиъ якъ дӀахӀоьттина. Эчу, тӀоккха эчу вала велира со. Вай, Макрон вай чохь вистхуьлуш. Юха дуьйгӀана, цхьа эрмало ву-кх чохь. Короче, дуьйгӀана, и цхьа вай Ичкери, хӀунда аьлча динарг вай независимость, 91-й год, 92-й год бохуш, и пал юкъа чу дӀавоьдуш. Вай цаьрга шинга, и юкъа иккхина, и, собар де, эй, ты, подожди, Макрон говорит, вот это дӀазар юкъа варта, связь ца гӀуллакх сан. Со вист ца гӀаллакх со чохь, керчаш ю сан, буксовать до, ну, суна цара дуьйцург хеза, ну, короче, Макрон ахар оьгӀазвахана, аравелира чуьра. Эй, ты, меня один, меня один, меня один, бохуш, шен армянский и акцентина, и цхьа гонарш тхуна чу хьоьгуш. Со ма вац и армянаш, вообще уьш гича мегаш ду. Алис, ма алис, хьайна ца хеташ иштта дац. Ас, ну, сайниг алиш ма йиса, хезир, сайн мнение алиш йиса. Ас со ба, ас. Аллах дуй там, вай къам дуй там, цундела кхидолчу къам дуй, цаьрца общаться деш ду. Ахьа хӀинца хӀара иштта аьлча дуй, чӀогӀа зуламе догӀу кхечахь дуй. Цхьа зулам дац, ас цаьрга шайга юьхь дуьхьал дӀаолуш ду и. Ас цаьрга шайга юьхь дуьхьал дӀаолуш ду и. И да. Просто царна дуьхьал дӀааларх цхьаъ ду, хӀинца вай чохь 100 эзаршкахь дуй, дӀакхачош ду ахь. Просто цхьа юьхь дуьхьал хилча, цхьа определённой личности ахь аьлча цхьа хӀума ду и. Но вай чохь просто ахьа, аса баха оьшуш дац и, хӀунда аьлча Дика ду, дика ду, дика ду, Хезир, дика ду, дика ду. Шо юкъаметтиг нийса еш дуй, цхьа хӀума лелош нах а бу. ТӀаккха ахьа, аса аьлча дуй, вай чохь, тем более дуьненан дӀахазаш, чӀогӀа вай къоман, вай дукха дац. Иштта нахана Муха эр ду? Ас цхьамма ала хьуна, хезира. Дукха вай кӀезиг ду, вай и баха йиш яц тахана. И цундела цхьа определённый личностям ду, и ала аьлла ду, дӀасацвар, и ша ду, и массо къоман. Ца ала, декъала ду аьлла хета суна. Бехк ма билахь, но хьан ала йиш ю хьан. В любом случае. Ас, цундела ас ма бахьий, шен, каждый чун шен личный шен мнение ю. Вот, ас сайн мнение дӀабаха. Суна эрмало я, суна уьш муьлш бу, уьш хӀун ю хаьа. Уьш хӀун ю хаьа суна. Со дуьххьара хӀорчо вообще интернет-пространство чу ваьллачу хенахь ду, суна хӀара хӀун ю ца хууш, суна гӀор-тӀор лички чу э ду-кх. Целла цхьа текст хьан чу етта йолаелира. Цхьа йоӀ яра и. Цхьа суна цӀе цхьа дага ца йогӀу суна. Короче, нохчий эрмалой хьабевлла бу бахара цо. Шуьш тхо вежарий ду, типа. Шу тхо хьадойла ду, хӀунда ду бохуш, и шен и юм, и туьйра тӀе юм шу йитте цо суна. Юха дуьхьал ас даккха. Сообразительный собар делла, тхо шух хьадойла дац. Шу дуьхьал тхох хьадойла ду. Вы от нас откололись. Вы от нас откололись и вы назвали себя там армянами, но вам этого не стоило делать. Если бы вы оставались бы чеченцами, может, турки вас и помиловали бы, не стали бы вас, вы полтора миллиона, вы Варфоломеевская ночь, хӀунда бохуш, придуманный иза сказкаш ю-кх, то эцу жуьгти ю и сказкаш. Холокост оцунах. Холокост. А на самом деле лохокост ю, кхетий хьо? Иза то же самое, эцу армяне ю, Варфоломеевская ночь, хӀунда полтора, хӀунда миллион нас вырезали, къаьде. Вам не стоило бы, элира ас, отколоться от нас. Остались бы чеченцами, и турки не посмели бы вас вообще трогать. Да ты скотина, хӀунда бохуш, суна и хьаст мел доцу хӀумаш язйи цо суна личке чу. И сан дуьххьара ара ма гидаш, комментарий ю шуна. Комментарий шу-кх шу интернет-пространствехь. И хӀумаш эрмалой, и вообще уьш та, история перевернуть яхьаьча, хӀунда яхьаьча, хӀара хилла, важа хилла. Я хурарту, мурарту, хазари, мазари, цаьрца, и цаьрца шум я яц. Ну, вообще, цхьа эрмалой оьшуш яц. Со нохчо ву. Со мила ву? Абург. Вай. А история переписывать еш ву моьтту. Во. А тӀе чу дара те хьо? Ӏа ца велча, хӀун дан деза? Ӏа ца вала ма ду. Ӏа ца вала ма ду хала. Возможность йолчара хьалаэтталуш ву и. Уже. Дела. Тас, уже отгрузка еш ву хӀара. Время. Маца дуьхьал. Еш ма дуй, аха. Пондар лехчам хьайра суна хьашт доцург дича ца мега со, баьхчане дайна. ХӀокхара истори чу ма гара со, но хӀара гӀуллакх доцург дийша дац, тӀаккха ца мега со. В том числе дуьхьал, хӀай, Ӏаьрби вай, маьрби вай, цхьа Ӏаьрби дуьхьал, вай гӀиллакхаш, гӀуллакхаш дохуш, цхьа а хӀума дац иза Ӏаьрби вай. И Ӏаьрби вай дуьхьал, цхьа сийлахь хеташ дуьхьал, царна тӀехӀиттина болу нохчий бац, хӀунда аьлча нохчий ца хета сан вара даи валахь. Ӏаьрби вай хӀун яьрнаш ма бу, хӀун яьрнаш ма бу бохуш бара, сайн вежаршца даьлча гаммо лаьцна Ӏаш ву-кх со. Ӏаьрби вай суна цхьа а чот яц. Суна цхьаллиго цхьа чот яц. Суна вообще дуьхьал, на самом деле дуьхьал, со вообще боьха нацист ву шуна, кӀентий. Суна нохчий дуьхьал къам доцу. Суна цхьа а къам дезаш дац. Нацист ву ма ала, националист ву ала там. Нацист ву аьлча, хьуна кхин къаьмнаш ца дезар хуьлу, хьуна дерриш дай а деза, кхин къам бохург санна хӀума ду и. Кхетий хьо? Хьо националист хилар кхин хӀума а дац, хьайн къоман хьуна ледар ца хета, оьшуш ца хета хьуна. И ду и там. Просто и различие дуй, эцунна ойла еш хӀума ала. Лилит, марша йогӀал, йистхила гӀерташ ма яцара, я смотрела, у тебя микрофон включался. Нечаянно? Или всё-таки решилась заговорить? Заза, марша йогӀал. Дика стакъяхила. Со йистхуьлуш яра Абуге. А, да? Дов деш ма яцара? Эрен ду. Обарг нагахь так. Мега эмоционально хуьлу. Вай, медал цхьа дӀалур йолуш ма вацара шу, оццул дукха дийчи дӀалой шу. Суна ца хаьара, админ шу деш бу. Тесла хьава а вогӀу тахана, ша кху чохь ву а моттийча цхьана, дӀа а лечна Ӏаш ву, кажется, делает вид, что в танке бохуш. Лилит, хӀун ду шу долчохь? Могуш буй массо а? Как у тебя дела? Массо а ма дика ду, шуьгахь хӀун ду? Ничего тоже. Дала бу хастам. Тахана хьоьга ладоьгӀу Ӏийса. Маца Ӏуьйранний? Да. А йист хӀунда ца хуьлу хьо? Там вот нам так не хватает голосов, женских голосов. Хьо чохь Ӏуьйранна заза шен оцунах наб даёт у неё ночь, и мне приходится целый день одной уже. Хьо чуьра кегийчу нахана бале яьлла хир ю со. А когда кто-то со мной, я так разбавлять мой голос, меня не бывает слишком много тогда. Замано Ӏуьйранна кхера а бевлла дуй, цхьа вистхила а ма ца вахна дуй, иштта Ӏатта. Цуьнца цхьаммо хӀу. Молодец. Ахь тахана, ахь со чогӀийнера, со цундела ца ваьхьа аьлча, тец яьккхинера аса иза. Цо, она уже это, перепутала всех, кого она отчитывала, поэтому тебя уже и не помнит. Тахана и Али бохуш верг цхьа хаза сацийра цо. Собар де, да? Собар де, хӀинца ахь бара цо. Собар де, со йистхила. Он сегодня несколько раз пытался что-то сказать, ца ала гӀерташ вара иза. Я почему запомнила, Бергфрау аьлла волавелира иза, и вот его там затоптали. Так ему и не дали слова, да, от Ирис каждый хочет. То вот так вот, тин тян, а потом, когда тема поднимается, какая-нибудь, ну, интересная, там, злободневная, скажем, и все хотят, вот каждый хочет сказать, шадика, мире хьала а догӀий, и всё, и так никто никого не слышит. Бергфрау, цигахь хӀун ду хӀинца ахь аьллачун? И вай тема задать де хаар ма дай дика. Бывает, что тишина, и никто не задаёт эту тему. И тема задать де чӀаккха. Я понимаю. Но и тема раз задать де хаа деза вай. Тоже и важно ду. Иштта аьррина хан йоьтуш, ца дийцчи хӀумаш, я понимаю, цхьа жима отвлекаться дан дезаш хуьлу, но и тема юй, цхьа Вайна оьшуш йолу темаш задавать ян еза. ХӀунда аьлча люди хотят услышать. ХӀунда аьлча кхечанхьа и хӀокху жоп яйцахь, цунах хезаш дац, а кхечанхьа питаш бутта, бакъдерг хаза лууш ю, тӀаккха цо хӀокху чу вогӀур ву, пита ботта. Суна тӀехь дуккха нахана питаш интерес бу аьлла ца хета суна. Дог луш волу тагана дуй. Иштта хьалаайча, хӀинца Ӏуьйранна, зудчун, хӀоцунах цӀийнде, марнен, неси, юкъаметтигца оха, тӀаккха цу тӀера плавно перекинуться дира оха зуда едер, йигар. ТӀаккха у нас пошли жаркие дебаты по этому поводу. И вот так вот, значит, из одного в другое перетекать деш, плавно цхьа тема хьалаайча. Ну, юха-юха дийча, дийну сарралц и дийча, тӀаккха цхьа жимал кул йолуш хир ю цунах. Надо что-то свежее, что уже, потому что, допустим, всё. Да, меняя тему, тема менять еза, даже даиман одно и то же. Даиман ахь мел мерзу муьш холчий кӀорд ю. ХӀокхара дуьйцу Ӏуьйранна дуй, чӀогӀа интересный хӀума дара, хӀокхара дуьйцуш ладугӀуш Ӏаш, со цхьа Ӏа ца велла юкъе иккхира, но цхьа минута дацахь, но делахь, кхин, Ибремас дуй, юкъа а ваьлла дуй, юкъе иккхина. Короче, ХӀокхеран тема заглушить йина, уже кхиниш юкъа а бевлла дуй, хӀокхаьргара дӀаяьккхира кхин базар дуй. Цхьана агӀор нийса а ца хийтира суна бакъдерг аьлча. ХӀо шай, ялар, яхийтар, и хӀума дуй, цхьаберш кхеташ ма баций, дукха бу-кх вай и. Муха дан деза, захалла, кхидерг важа а бохуш, дуй, хӀокхара кхетам. Зуда ялар, яхийтар, зуда агӀо, эца агӀор хоьтташ, цхьа хӀума дац, и зударий агӀор, цаьрца гӀиллакх леладар, хӀума цига дан дац. А нохчий зуда ялар, цхьа муха эр ду, цхьа Ӏарбой санна, нисдан дезаш ма дац, ед йой, хӀара ед ваш шай цхьа ед яр, цхьа бахьанаш хилла. ХӀунда аьлча цхьа кхечунга луш, ялах кхин хӀума далах саьккхай бу вай. Но и цхьа ед яр вай хилла бохург ца хилла. Вай ед ваш случайш хилла. Нормально нах шайна юкъехь. Ала а олий. ГӀиллакх ца диллина ду. А ед яр и гӀиллакх ду бохуш дац, аха. Случайш хилла, и гӀиллакх дац. Хилла-кх случайш. Ветеран. Дара, а. Бохуш дерг и дуй, и нравственность яций нохчий, Ӏедал ца хилли, цхьанхьара хьаэций, и цхьа, и, ну, пайда боцург ду-кх и, суна хьахетарг дуй, я дай. ХӀунда аьлча, и ед яр, зуда йолу нахаца, эца йоӀца цхьаьнца а вар, цхьа гӀиллакх ца леладар хӀума ду. Ну, вай чекхдалар, но и вай гӀиллакхаш дар боху, нийса дац. А, дистхила шу. Ну, так, вот октябрь мне мутно. Я помню мутно, но про семёрку это люди, которые склонны к суициду, такие вечно романтики, вечно между небом и землёй. Ну, ёжик в тумане, короче. А вот октябрь, у них бывают проблемы с семьёй, вот с братьями, сёстрами. И их цель, вот научиться ладить со своими братьями и сёстрами. Что, все тут октябрьские, что ли? Почему только октябрьский запрос? Это был Путин. А, да, это звезда. Их проблема, они всегда хотят быть звездой, блистать, и это их тянет на дно. Они любят, чтобы им восхищались. Это октябрьские такие, Маржан? Не, семёрка. Вот число — это характер человека. Месяц рождения — его миссия в жизни. А вот дата рождения, вот, например, 1900, это люди с прочным позвоночником. А уже когда 2000, это такие, ну, полубесхребетные, которые на готовое пришли. Вот самый сильный 1900. И вот, например, 1977. Девятка это, я уже не помню, но вот его миссия семь это переезд, потому что у семёрки ему нужно обязательно переезжать. Если семёрка не переезжает в другую страну или в другой город, он вязнет в болоте, и его жизнь останавливается. Маржан, он же переехал из Питера в Москву. Там всё А нормально. Почему ты вечно про политиков? Скажи кого-то из семи, например, чтобы знать, что о нём такое поверхностное, и ты не сможешь сверить. Проверяют обычно члена семьи, друга, подругу, нет, даже сосед уже не. Можете проверить 12.09. Так, 12 это тройка. Маржан, свободен, свободен, вай дӀайолале. Муьлхачу аят тӀе, хьадис тӀе тевжина дуьйцуш дара хӀумаш. ХӀу? Я шо предсказанеш. А, ца боху, Пифагор ву. А, о, всё, давай, 12:09, да. Сколько ты сказал? 12:09? А, так, характер 12. Это тройка. Это люди в минусе. Это до ужаса ленивые. Такие матрас. У них две крайности. Если их не потрясти... Маржан, месяц 12-й, число 09. Ну вот, 12 это тройка. Это человек очень-очень мудрый, но и очень ленивый. Если нет кого-то, кто его за шею потрясёт, то вот так в лени и загрязнет. Так, девятка. Это сентябрьский, да? Сентябрьские, они очень мудрые. Это экстрасенсы. Они мудрецы в семье. Их миссия вывести... У них всегда бывают родители такие инфантильные. И у сентябрьского миссия вывести свой род на более высокий уровень, научить родителей, чему они... Короче, как это было? У сентябрьских миссия вывести именно родителей на высший уровень, потому что они всю жизнь занимались не тем, чем надо. Сентябрьский, ну, ца хуьлу, Маржан, 12-й месяц и число 9. А, тогда, нет, поэтому... Это декабрьский, всё это. 12-й месяц и... А, поэтому правильно мне говорить. Сначала число и месяц, я запуталась. Число какое? Ну, это 12-й месяц и 9-е число. А, ты прям как у арабов, цара дукха, сначала месяц и потом число. Так, 12, этот, декабрьские. Они, их проблема, они вечно, они не умеют просить. У них проблема, как у мартовских, с матерью, пуповина. Вот у мартовских и у декабрьских их задача отрезать пуповину с матерью. Сильная привязка к матери. И научиться просить помощь. Они всё сами, и вечно на них ездят люди. Ими пользуются, с декабрьскими. Они очень добродушные, хорошие, и люди вечно сосут их энергию, и его задача говорить «нет». И с матерью проблем, с матерью отрезать пуповину. Вот у мартовских проблема, они слишком к матери привязаны. Маржан, а число какое? А? Что? Это вот ты вот всё, ну, да, это всё запомнила. Часто легко. Я это начинала, когда надо было ходить по библиотекам, когда всё дефицит, а щас всё на халяву в интернете. Бери, не хочу. Я вот 10 лет назад заинтересовалась, когда его ещё не было. нумерологии, так чуть-чуть капельки. Надо было ехать туда, во ФНАК, копошиться, искать эти книги, заказывать. Я один раз заказала, 3 месяца её ждала. А щас смотрю в интернете, столько информации, думаю, вот это лафа. Просто это всё запомнить, на это же тоже память нужна. Я три раза «Мастера и Маргариту» прочла, да, и сейчас меня спроси какой-нибудь там сюжет, да, я тебе не расскажу. Оццул куриная память у сан. А, ну, потому что тебе, когда ты что-то любишь и на чём-то помешана, ты сразу запомнишь. Да-да, я тоже так думаю. Тебя вот, когда у тебя это, можно сказать, как хобби, что-то тебя интересует, что-то тебе нравится, может, да, не отрицаю, но вот. Нет, сначала я хотела узнать. С одной стороны, это бизнес, это просто так не делается. Она может на этом деньги зарабатывать. Не, а вот именно вот на вот таком нельзя зарабатывать. Представь, такое дорогое, когда ты что-то даришь, и мел, это какое дело? А когда ты такое святое оскверняешь деньгами, мне кажется, это некрасиво. Мы от души там подарок это можно делать, да, это же не запрещено вот делать подарок. Да, букет цветов. С удовольствием. Или два букета цветов. Вот это 9-е число, Маржан. А, ты мне сначала, вот 9-е число, а у них это вообще, они слишком, как это было, они слишком вспыльчивые, вечно лезут куда не надо, и у них проблемы от этого, вечно шишки. А почему? А от того, что у них много энергии, если девятка не занимается спортом, то ему каюк и окружающим. У него много энергии, или у него, или у неё. Она должна постоянно, каждый день заниматься спортом. Иначе окружающим бывает плохо. Скапливается энергия, и он влезает в ненужные дела, потому что там было, вечно тоже обиженный на жизнь. Вечно. И может играет другого боя. А, вечно обиженный на жизнь и вечно ищут виновных. Вот что вот не потому, что он куда не надо нос сувал, а потому что вот там кто-то что-то сказал. Правильно сказала? Да, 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 это правильно там. Точно. Нийса догӀу аьлла. Адвокаты. Адвокаты, где их не просят. Они любят вечно мирить всех. Где там у них не получается, это виноват ты, и на тебя там это всё. Да, а вся проблема в том, что ему нужно заниматься спортом, потому что много энергии. Маржан, тут это, скептики в личку пишут. Да, мне столько написали. Подожди, говорят, ты психолог хороший, изучала ли ты психологию? Так, провести аккуратно, знаешь, черту между нумерологией и психологией, ну, типа такого вот ты. А это же и есть. И цун хазал и ма ду. Когда ты ныряешь в нумерологию, ты ныряешь в психологию. И она ещё интереснее. Психология — это такое поверхностное что-то там, вот, голубое небо, вода мокрая. А тут ты залезаешь туда, в недра, в корень. Там мне кто-то написал 13 июля. 13-е — это четвёрка. Я не буду говорить, кто написал. 13-е — это четвёрка. Ваша проблема, вы очень негативные. Вы живёте в вечном негативе, а людей сторонитесь, не любите людей, потому что вы сами сложные, и вы вините людей за это. Июльский, семёрка. Это вы, ваша миссия вывести род на новый уровень. Тебе нужно, да, вот 31 июля, да, это четвёрка. июльский тоже вечно, я сказала, вот «Ёжик в тумане», вечно ничем-то недоволен. А, нет, четвёрка — это характер. Июльский, у тебя проблемы с... Тебе нужно кого-то вывести, свою семью вывести на новый уровень. И вот как у Путина, звезда, любишь быть звездой, если это не получается, ты впадаешь в депрессию и вечно в негативе. Маржан, цхьаъ муха дика адам ду ала, бегге негативе еш ма ю. Не, это всегда бывает или в плюсе, или в минусе. Я же говорю, в плюсе вот так-то, в минусе вот так-то. Вот, например, двойка, здесь никого нету? 11-го, 2-го. Ещё кто, что там было? Такие, такие, я тоже сам удар подми. Ну, 26.06 был там, это же двойка была. Маржан, скажи, вы все умрёте и попадёте в рай, всё. 26 — это восьмёрка, Хизир. Я ж объяснила, до 9 шкала 9. 2 плюс 6. А ши размер шу цигахь юй, там прибавляется, убавляется. Да, и если больше 10, то есть больше 9, нужно опять к однозначному числу. Только 9. Так, муха ю цигахь, положительный или отрицательный, хӀун ду цигахь? Что? Когда человек пребывает в негативе, он идёт вниз. И у каждого разное. Когда он в позитиве, он идёт вверх, и тоже разное. Например, у шестёрки, когда он в негативе, он вечно собой недоволен, он ведёт такой разгульный образ жизни, шантропа, а когда он в позитиве, он становится успешным, доволен собой. Так-то, иштта ду цигахь. Не всё плохо. Здесь написали 19 января. Ты единичка, а у тебя, ты не умеешь работать в коллективе, ты всегда должен быть директором. Если ты чей-то подчинённый, то всё, твоя жизнь рушится. Дуьне къахьло. И январский у тебя на твоей шее твои братья и сёстры. У тебя вечный конфликт с сёстрами, братьями. Тебе нужно их тащить по жизни. А 19.13 муха, это муха хир дара? Не поняла, 19-е что? 13-й месяц? А, 12-й и 13-й. 12-й месяц, 13-е число. А, я же сказала, это 12-й месяц, декабрь. Это люди, на которых вечно все возят воду, вечно его эксплуатируют. Это добрые души, которым нужно научиться говорить «нет», и которые должны отрезать пуповину с матерью. У них сильная привязка к матери. И научиться просить помощи. А число какое ты сказал? Число 13-е. А, 13-е, четвёрка. Вот они вечно, это люди-отшельники, они вечно в себе, в своём, в панцире, не вылазят из панциря. Из-за того, что они замкнутые, они вечно людей за это осуждают. Сам закрытый, сидит в коконе и вот всех винит. Ни во что не верит, ничему не верит, всё у него плохо. Это вот так, и они, всё, что изобретено в этом мире, изобретено четвёркой. Они гении. Такой гений в панцире. Чересчур умный бу я. ХӀаъ, бу они изобретатели, четвёрка. И всё потому, что они вечно сама в себе. Ты этот, говорит, ты старый, ты этот, прошлый век, мы это тут, мы это продвинутые, и всё мы знаем, боху, санна ду-кх и дуй. А, и ду, что? Ду, здесь мне написали 21.03. 21-го это тройка, вот, ну, я что сказала, лентяи. В минусе ленивы до ужаса, в плюсе тоже, они врождённые психологи, тройки. 21-е число — это тройка. Они, если кого-то нету, за шкирку его поднять с матраса, он так и будет на матрасе. И тройка, и у тебя, видишь, двойная тройка. Третье число это, нет, число январь, февраль, мартовские, мартовские у него единственная проблема от мамы. Ты должен научиться жить без матери. Миссия — отрезать пуповину с матерью. Пятёрка лаьцна хӀума хӀуттийта шо. Халиф, собар де, марша вогӀал, бий болу тӀом бийца цӀа хӀинца. Цхьа бийца тӀом. Хьо цига тӀом бийца. Сабар делаш. Маржане кхин цхьаъ. 12-й и 17-й эцун хатта даар суна. Халиф, Ты говори мне месяц, ты меня путаешь. Ты мне говоришь 15, 19. Ты вот так говоришь. Месяц 12, месяц 12-й, число 17-е. Это значит 17 декабря, да? Угу. 17 декабря, это 17, твой характер, восьмёрка, это, сильно вспыльчивый, и у вас бывают проблемы с сердцем из-за вот этого, из-за вспыльчивости. Любите на чьей-то шее ездить, и у вас проблема от этого. Вечно любите на кого-то рассчитывать. А твоя проблема, твоя задача зависеть от себя, оставить людей в покое и научиться делать самому. А вот восьмёрка, вспыльчивый, у вас всегда с деньгами всё хорошо, когда вы в плюсе. Когда вы в минусе, вы вечно нищенствуете. А почему нищенствуете? Потому что на чужую спину надеетесь. И декабрь, это, как я сказала, дог цӀена нах бу, на которых вечно возят воду. А мне интересно про халифа. Халиф, ты 5-го, у тебя пятёрка? Иншаллах. А у тебя 5-е число и какой месяц? Водолей ву со. А, ты февральский, да? Февраль. 5-е число, обиженный на всех. А, ты очень сильно обидчивый ты. Хьоьга дош аьлча, ты обижаешься. И такой прагматик. У тебя всё, ты веришь только в цифры, в деньги. И такое, тебе такое конкретно. Машалла, деньги — это сила. Кхин хӀума ца боху цара. А месяц какой ты сказала, забыла? Февраль. Февраль. Четвёрка. Ну вот, ты вечно... А, февральский. А, февральский. У тебя вечно проблемы со старшим поколением. Ты не умеешь, у тебя нету вот этой грани, что воккха ву аьлла сацавезий. У тебя вот проблема научиться обращаться, твоя проблема научиться обращаться правильно со старшим поколением. У тебя бывают проблемы даже, например, с роднёй жены. у вас не бывает, вы можете и с детьми тягаться, и со взрослыми. И ваша задача научиться, ну, налаживать контакт со старшими. Под ойла косить, да? Да, вот гӀиллакх, не то, что ещё гӀиллакх доцуш ду, а находить контакт со старшим поколением и много не влезать в конфликты. Ой, юкъаметтиг. Да, вот у них вот единственное февральский, вот у других нет такого. Вот у февральского проблемы вечно и с семьёй жены, и там с дедушками, бабушками. И вот это их задача научиться ладить, разделять, что это взрослые, это дети, это жены. И с семьёй жены нохчичун проблемаш бу, гуш ма бац. Ну, не знаю. И проблемаш са ю хьуна, и семья дуй там, и йоцург. Иштта хуьлуш ю хьуна некъ тӀехь дӀабоьдучеран масала и хир ю аьлла хета суна. Короче. Цхьа, может быть, это временное, а бохуш йолу хӀума там, цхьа временное. Может, наше это, Нет, это не временно, это временное, там, может, там, по жизни это должно произойти вот так, как ты говоришь. Но у нас временно конфликты в семье. Это, может быть, это не относится к тому, а Бог чё. Ну, ты же декабрьский, у тебя совсем другое. У тебя никогда не бывает проблем со старшим поколением. А именно у февральских, у них бывают там всякие стычки. Бакъдерг дукха дуьйцу деран ца хуьлу те проблемаш те. Ну да, вот хьуна хета, например, хьуна хета. Там семья, положение, конфликт хила ма хуьлу, зудчунца хуьлу, и первоначально конфликт это начинается женой, там, там дуьйцуш хилча, оттуда начинаются все конфликты. И дуй, и Нет, это у них именно со старшим поколением. Вот именно у февральских. Они вечно влипают в проблемы. Старшее поколение, старшее поколение, проблемаш. Со старшее поколение, а хьалхе, у со кегийчаьрца, со вообще практически, со жимал, со дагайош вац, со баккхийчаьрца хьалхе у, кегийчаьрца единственное, это подростковый возраст, футбол, это ловзарш, и хӀума хилла, вуьшта кхин со цаьрца цхьа хан яьккхина вац, со даима сайл баккхийчаьрца ву-кх со, накъостий баккхийнаш хилла со, болх некъ баккхийчаьрца лелийна ас. Короче, цхьа мо дуккха хан баккхийчарна юкъа дӀа. Ну, воккха вара аьлла, къинхетам ца бо ас и харц хилча. Со нийса а волуш, юха со и кхета а кхеташ, харц вуй хилча, вообще дог деца, тӀаккха сан цуьнан возраст ца хуьлу уважение. Ша харц вуй хаа а хууш прекрасно. ТӀаккха а и шен на возраст, да, жалость давить дойтуша, хьуна тӀехьалавала гӀерташ вуй гича, тӀаккха уже къинхетам хьаста буй со цуьнга, воккха вара, и жима, иццехь дӀайолу-кх сан грань. Ну вот. Маршалла ду массаьрга. Маржан, марша йогӀийла. 15 марта хьажа. Шестёрка. Твой характер. Ты недоволен своей внешностью часто. 15-го. 15-го. Да, это шестёрка. 1 плюс 6, 1 плюс 5. А любите вы разгульный образ жизни, такие. Хьажал, моллин дуьйцуш дерш, хьажа. Шестёрка — это вообще такой кайфарик. По жизни он любит кайфовать, это в минусе. Недоволен внешностью. А вы с партнёрами, вот когда вы в минусе, вы выбираете неправильных партнёров и идёте ещё больше на дно. Влезаете в проблемы из-за этого. А когда вы в плюсе, вы преуспевающие очень такие. И твоя проблема не впадать, вы любите шиковать на халяву. Это характер. А число, месяц какой ты сказал? Март, 3-й. А, март, у тебя проблема, ты не можешь отвязаться от материнской, ты должен отрезать пуповину с матерью. Ваша единственная проблема, вот, маменькины сыночки или маменькины дочки. Маржан, на халяву шиковать дан лууш берш дукха берш буй те, ма толлу со, цхьаьна догӀуш дац суна. А нет, именно у шестёрки они любят вот день и ночь кайфовать. Шестёрки аьлча, со эс юкъа ма вогӀий тӀаккха, Маржан, там. Суна ма ца хета, иштта на халяву бохуш. Я всегда, никогда не на халяву, и он А, ну ты в плюсе. Ты, значит, никак в минус не впадал. А те, кто в минус впадал, у них, они любят восьмёрка, когда в минусе, он ищет спину, на ком проехать. Несмотря на то, что у самого очень сильный потенциал, о котором он Маржан, а иттанна юкъахь бархӀ иштта хуьлуш хилча, и важа шиъ цу юкъа ца воьдуш хилча, статистика ма ца хуьлу? Со ца кхета, муха итт, цигахь исс, итт вуй цу цифран кӀел вогӀуш верг. Царах бархӀ иштта хуьлу, важа шиъ юкъа вогӀуш хилча, статистика ма ца лорий? А, не, в нумерологии никогда не ошибаются, там только до девяти. 10. Если 10, это уже единичка. Маржан, дукха бода беанчу шарахь вина боху со, суна хьажа хьалдала. Какого числа? Суна гойту бай. Какое число? Бода беанчу шарахь вина боху, число шуна хӀун ю ца хаьара. А, бод. Бод — это темнота? Солнечное затмение. А. Забар йора сан, хьийзош вара сан жима развитие еш. ХӀара баккхийчара алара, бода беанчу шарахь виний, хи деанчу шарахь виний, хьаьжкӀаш кхиъначу шарахь виний бохуш. Цунах бара, цара хӀун дан деза теша? Не, суна иштта дац, и по гороскопу иштта адам, суна муха хета, и эра лоруш ма йий. И эра, хӀинца и цу разбегаш хуьлу церан 150 лет, 200 лет, и эра юкъа вадале, хӀинца тӀекхочуш ю-кх эра вадале юху. ТӀекхача ши эра вадале ю-кх вайн. И промежуток времени цу юкъахь Ӏийна болу нах бац, цу амалш царна иштта дустуш, иштта хилла ду аьлла хета суна, иштта выстроить дина ю аьлла. И цикл ю, цу цикл юкъахь Ӏаш хилла болу дукха болчеран амалш яц цу нехан. Цуьнан царна суьрет деш, иштта дӀа, поэтому это там, да, бывают моменты, где лоучу олу цунах, попадает. Ну и бывает, что вообще не попадает. Так, хила ма, цу заманахь ма хилий, вообще цу нехан амалш тара боцуш, цхьа шайна боцуш, цхьа галваьллий, жимаваьллий бохуш, цу гӀеда хилар ма буй уьш нах, массеран амалш царна ца бохуш. Иштта хета суна хӀума. Мы живём в цикличном мире, циклш ма хилий уьш. Эра и, эра вадале, эра хӀун аьдинг бохуш, цара и по звёздам определять деш, шайн календарь кхуллуш. И на самом-то деле иза хаза нехан санна къахьега дезаш хӀума ду, цхьа компьютер йоцуш, никъ а йоцуш хета, хаза нехан санна къахьоьгуш нах хилла уьш. Халиф, хӀара Маржан ма ю, эцу хӀуманна тӀехь Дела вадале и яло ма, эцу по этой области болх беш и хӀума. Интересно, наука ю хьуна иштта хазар. Ю де. Нехан санна хьекъалш веш, цу хенахь страшно хьекъалш долуш хилий кхийтарх со, и хӀуманах кхетча. Дукха это хӀара вуй, там правительственный, и ерриге царна шайна гонахьа бохуш ма буй уьш, дуй, предсказатель, и астрологаш, и берш, и оьшуш ма буй царна уьш. Цхьа хӀума дийша, хӀинца хӀара гри хӀу йора, Керста календарь йо, бусалба календарь царна йогӀу да. Цигахь хӀун до цара? ДӀавала, те. 28 де, 29 де, бан да доцуш, бусалба календарь. Муха йо? Вай доге дуй, пещере чу дахана, эццахь кего дезар дуй, там это, седьмой веке дахана. Цигахь хӀунда? ХӀун ду там. ТӀаккха а дуьйцу дукха Ӏалавож ю, и вай седьмой веке кхачалур дац. ХӀинцдера системехь дуй, хӀинцдера положениехь ца йийца. 1 миллиард, ах миллиард нах Ӏаш календарь ма ю иза. И хӀунда ца лоруш? Дела, цара лелош хиларан гӀиллакх хотя бы лелор дара цаьрца. Бусалба динахь седьмой векехь дерг ду дийца дезаш дуй, до судного дня дуй, кхин хӀун ю тхан? Кхин цхьаллиг цхьа светлый, цхьа хӀума. Диснарг шадерг бидӀат ду бах, хӀара новши. Да, да, седьмой векера дуй, цигахь дерг дийца деза вай. КхидӀарг хӀума да дац. И ду-кх вай. Делахь сайн гӀуллакх доцург аьлла, дика ма цунна си маржан йири. ХӀокху чохь массарна а гадатта йолахь, тховса буьйса дӀаер ю аьлла. ДӀаяхийта ма аьлла со, вай дукха ма дуй. И цхьаъ бен аьлла. Это деньги стоит, просто гадать там это, чё я, дуй шуна гадать, зачем ей надо там? Да, хазар йо, ахча делча, ладогӀа, дог ма догӀа, интересно. Да, конечно, а так хӀун боху, хьажа иза кхо, дика ма догӀа. Ахча делча, просто так, чё, обязан, что ли? Ох, чё? Бесплатно хӀума атта хета. Хета дера там, хьайн берашна, хьайн тӀехь, хӀунда аса сайна гадат дан волар, берашна дац уже чекх ца йолуш ду, я и дӀаяхьа-кх, хӀинца юха чу еача, нах юханехьа дуй, хатта дезар ду-кх сайн, бесплатно. Ас кхечахьа вахча ахча дала ма деза это. И ма дуй. Хезар суна хьадаийта, ас шорта дуьйцур ду хаза хӀуманаш. Так, число месяц. ДӀаяийти ас. Ахча шорта хьан мел дуй, шорта хаза хӀуманаш дуьйцур ду. А. Тайон мажас ахча ма ца хьехадо. Голосовать. Со доцца ма аьлла, сан деха тептарш яздина, шорта охьадоуьйтур ма ду. Марша вогӀу. Хьокъехь сакъоьруш ду-кх хьуна. Уьш дийцаш. Дала Ӏалашдойла шу, халиф. Огонь еш ву. Марша вогӀу. Дела марша вогӀу. Огонь еш ву ю. Дера ву-кх, ача хьадийш син цӀуьйраш. Эх, нах буй. Тахана хӀокху дийнахь суна хезаш дац хьоьх санна Ӏуьйла учёнашах цецбуьйлуш, писателшах цецбуьйлуш, даже Илон Маск вицина. Хьо санна хьехош Илон Маск вуьйцу. Дела, цунна йолу цхьа ах копеек ялар вайгахь, масех чекхдоккхур дара вай гӀуллакх. И да хьакхийца валлаг вац кера вогӀуш, и доккха кис долу хьакхийца валлаг вац. И вац кера вогӀуш. Эхь хила хьакъ долчуьнгахь хила ма ца хуьлу оха, Дала заманахь. Ца хуьлу. Хай, ца хуьлу хай, цхьанна заманахь ца хуьлу хай. И даккхий ахчаш цхьа уьстагӀий бен хуьлуш хӀума дац. Амма хӀун дийр ду? ХӀинца цаьргахь долу рицкъаш дац. По минимальным оценкам ахь. По 100, 200 лет хан луш. Юха бохкича, кху дуьнен тӀе 1000 лет бахича, Кхачалур долуш, рицкъа ма дац цара дӀадина латтош дерг, представь до я. Дац. Да ма дац. Хама. Юха ча дуьйш арсай даккхий киснаш долу кӀентий бу мича бу. Вала шу да мича ду, ребяча. ГӀулаш йохуш бу Бангладеша. Ой, яхи та, изам, да, са эльсер, са. Ца миска Ӏаьржа пекъаран марш веш, йолуш волчун хи хилийта. Этту бу цара беш биг. Вай да ма хьакъ, хьо нохчо ву бохуш санна, вахийна доккха къамел деш Ӏаш бу, даккхий ахча долу саг цхьа, кӀентий цхьа жим-жим, этту бу аьлла. Цхьа а ладуьйгӀуш Ӏаш волу пхьарматан делла цхьаьна дала ца деза цо. Вайна-м оьшуш дац, вайна ца де, вай къоман хӀуманан цхьа сихо я цхьа моментан эша, иза ас хӀун аьллера, хаьий? Иза юха, хьо цу хене ца валахь, ахь завещать динчунна къам меттахваьлча, ду хьадала дезаш 800 триллионов, ой, триллион бо, миллиардов ахча ма ду, мостагӀчо охьадилла дезаш. Вай цу тӀе дӀа а лур ду хьуна, шозза тӀе а дуьллуш кхин. И, например, там 100 миллион доллар ложить дина, 200 миллион дӀалур ду хьуна нотариусега кехат язош. Хаза. Кхийца. И Абаргзелем, богу ма вукху чохь. Абаргзелем, и цхьа сайн старый телефон чуьра цхьа гина йолу ролик дӀасекъа аса. Доцчун, ийман доцчун, со хьаьнга ладоьгӀуш вара хаийта, долчун ийман чӀагӀдан кхин хӀума дацара. И сайн халифа, и сайн ролик шуьга хьоьжуш вара со шира телефон чуьра. Действительно, бахьана хиллера со цунна чӀогӀа теша, массарна дуьхьал вала. Цхьа хӀуманна къера хила веза, халифа. Хаьа царна дийца. Дийца чӀогӀа хаьа царна. Лергашна хаза луург хаза дан хаьа. Къамел дац. Эш дийнахьа, хьан цхьаьнгге де деза аьлла хьайга. Аьлла хилча цхьаьнгге ца дехча ма ца волу. И дех ваьллачул тӀаьхьа тӀаккха дӀа, ункар иккхинчу санна. ХӀума волу цунах. Шун таро йолуш нах буьйцуш цхьа дийцар дагадеанера суна. Кокшар шаьш-шаьшшан цхьа таро йолуш саг хи чу воьдуш хилла, тӀаккха хино дӀахьуш хилла. ТӀаккха делахь адам дукха хир аьлла, цунах къахетта, иштта цхьа декъаза нах хилла цигахь таро йоцуш берш. Куьг хьало, куьг хьало бохуш мохь бетташ хилла, вукхо куьг дӀалуш ца хилла, иштта бух вуьтуш хьалаволуш, бух вуьтуш хьалаволуш. ТӀаккха эхь волуш волу молла эсарца схьалаца куьг аьлла, шен куьг дӀакховдийча, тоьхна цуьнан куьг хьалаьцна хилла. Шайга дӀалуш ерг бен ца еза бохург ду иза. Хьакховдийнарг хорша яцахь, мегаш яра-кх. И ахча долчаьрга бакъаза аша кхин цхьа жимма зажать да, халифан кӀордор ду шуна положение. Халифан кховдий цхьаьна, кховдийра да кхин знакаш. Халифин кӀордор дац там и. Халиф воцург кхин берш бу цунна царний. Нагахь санна. Хьайн зел беш ву йо хаза. Так что там и цхьа муха эр ду. Цхьа оттарш еш санна хӀума ду ахь бохуш цхьа. Да, ахча новкъа хир дац, просто, аса и мостагӀчуьнгара хьаэца, аса и къоман дуьхьа духкур ду, тӀаккха всё равно цу мостагӀчун бале дер ду. Цхьа оттарш ца еш дуй, иштта ахь аьлча дуй, ахча дуй, воше дуй, цхьацца хӀума дина хир ду Дала мукъалахь. Хезира кхетон и халифас муха боху, оттар еш вац. Дела, новкъа хир вацара, хьакховдош верг, валлахӀи. Ахь ца аьлча, телефон чохь оцу халифе баьхха дац ахь. Цо лелош дерг, цо деш дерг дуй, хӀо чухула дуй, дуьйцийла дац, мел хӀума ду, Дела, Дала сий дойла. Доккха хӀума ду цо лелош дерг. И хьан де дуй керах долуш долу хӀума дац. Цундела цунна шена а хаьа хьуна. Хизира, сайга хаьттича, цхьа 1 300 000 Пхьарматани, цхьа 300 000 халифан далам долуьйтур дара. Иштта обычно дӀай-схьай кховдош йолу суманаш ю уьш. Дера юкъа и сурт даьккхича кховдо иза ду. Бага а латтина, тӀе халат больница чохь сурт даьккхича ло миллионна. Хотя бы 3000 дала мегар дацара пачхьалкхо делла долу. По 2000, по 2000 долларов яьккхина ю-кх вай пачхьалкх цхьаболчара. Цхьаммо миллион доллар яьккхина, цхьаммо 2000 доллар яьккхина. И тысячи мича догӀура, 3000 ма дарий. Ну, от 2 до 3 эцу юкъахь колебаться деш. То бусалба хӀума хьакхаделча, цхьа цхьа бакъдерг хила ма ца, бусалба дин долча кхо-диъ бакъдерг. Аллаху аълам. И малик ша дац, и малик ша дац, Албуракъ, цхьана битта 1000 ду, вукхана 3000 ду. Ай, ницкъ бу иза, цхьа загадка дара, дийш. Осман, хьан чу туа? Осман, дазин ду бохуш, доккха Къуръан гина, цхьа йоккха том книга. 80 килограмм даг дуьйцу? Иштта йоккха хӀунда ю аьлла загадка. Вай цӀоканаш тӀехь яздеш хила дера хила хир ю-кх. Я, цигахь букваш гина, со даккхий зал, кху биъ боху бебош цхьана страницин тӀехь цхьа яккхий яздина ду. Ойсри даккхеча, алсам хир. Алсам ду мотт тхе. Уьш загадка мо, отгадка мо, хьан, эцхайнах книга яздеш волу, книга яздеш волу писарь вуй. Цуьнан луш долу ахча дац, луш долу ахча и книга вес вуй, и цуьнан весе хьаржина весчул деши луш волу яздеш волчу. Али, Аллах, буш бу. Бизнес и. Нийса ду-кх, нийса ду-кх. Надёжно, как биткоин. Со кхаъ ца олу, цхьа пайхамар чӀогӀа, иштта рицкъ доьӀуш, мискачарна гӀо деш хилла боху. ХӀокхунна вечно тӀулгаш кхоьхьуш волу, хӀара ниччанхьа арахиъча, оде тӀулгаш, дечкаш хьакхоьхьуш верг вац. Йоккхаре, блядство яц кхара лелош, дӀагуш ма хилли вукхара. Акхаре наложницаш, уьш, и цӀа аьлча царна уьш дӀай-схьа кхуьйсуш, дӀай-схьа бетташ. Я де вара шен карзах ваьлла. Кхуза аьлча, хӀума олуш ма ца хилли, кхо доьалгӀа ца аьлча. ДоьалгӀа тӀевеана кхара. Я Расулаллах, иштта, гӀийла миска ву ша, таро яц шен, зуда ялош гӀо дийр дац, тӀаьхьа кӀордайна ву-кх, Ӏаверза нахьа. Я, причина даьлча, дӀаяхьа, хьуна, хӀод, амале, аьлла, кхо, представь, де, шен уллехь, шен постоянно уллехь хӀоьттина, ну, тӀулгоносец вац, цуьнга и аьлла долу хӀокхо доцу, миска гӀийлачарна цхьа хӀумаш йоьӀуш, представь, деш, приход кхета. Аллахьи бала бац цунна мискачу стаг царний, гӀийлачу стаг царний. Аллахьан везаш волу стаге шорта ахча хила деза, положение хила еза, связь хила еза. Рамзанас бахара, кхин Рамзанан цитата ю кхин цӀена. Модхой сир валлаг, цо хӀун гӀуллакх дийр ду бахара, бусалбачу наха. Рамзанах. Если б не Ахмад Хаджи, я считаю, что народ практически исчез бы с планеты. А что, я вообще, ойла еш, как он может это, Далла и везаш вац, и цо цхьа, и накъост, вай, Дала всемогущий вац, цуьнгара накъосталла эшаш цо дан оьшуш ду эца Аллахьан. Дац эца чохь крутить эца. Просто дуй, и дин дуй, уже потихоньку дуй, хьадас долуш ду-кх там это. И цо, и ца аьллехь дуй, Цхьа муха эр ду, там вроде там это недоступно, там это не было бы, дуй, там, и дац, и аьлла, дуй. Гой хьуна, хӀокхахь и боху, вукхахь важа боху, всё там это. Аллахьан богатый воцург цхьа а оьшуш вац. Нищий ему не нужен, дуй. ТӀаккха оцу нищийчо намаз хӀунда до, оцу Аллахьан оьшуш ца хилча? Лайш пай ламаз деш ма ца хилла, ну. Лайш кечу поклонный, именно лай вуй, раб. Дуьххьара бусалба дин тӀеэцнарг ши лай ву, хадиш свелла вуй ши бусалба дин тӀеэцна. Цхьа пайхамаро аьлла, цхьа дин тӀеэцна, вообще цхьа да вац. Хадишца шен цӀийнден къаннера зуда ма хиллий, хӀара шега маре ван, хӀокхунна велла вуй ши лай бусалба дин тӀаккха. Хьан лай ву тӀе муха ца эца дин? Кху мича гӀур ву ши дин тӀе ца эцна? Мустахьчу ахча дац, вайн цхьа ахча ца оьшу. Кхин хӀинца карахула Аллахо хьалуш дуй. Вайн ахча оьшу, вай къоман гӀуллакхана эшара. ЦӀахь болчарна абсолютно дом дац цигахь боккха. Не, сон кхета сан, ладугӀучарна хаьа. Вайна Европехь цхьа дакъа ма дуй оха къомах. И цӀарахь долу, и цо цӀахь доцуш долу къоман дакъах, цӀахь берш в плену бу, под открытым небом, йоккха дуй, лагерехь бу, чохь бохуш. Царна юкъара цара адам дуй, вытянуть деш, уьш кхето цара, вуьтур вац, уьш трогать, уьш цаьрга рисковать, уьш Ӏатта а битина, хӀокху аренца хьалакхуьуш долу цхьа чкъор дуй, и шен лар тӀе а хӀоттийна, даккхалло дуьнен тӀехь самый чӀогӀа Ӏилма долу меттиг, аса тоьллачу уьш деша дӀа а хӀиттош, диканаш вузуш яхийтий, тӀаккха хӀокху любой европейский пачхьалкхехь нохчий ша болуш цигахь берш дӀабазбина ма буй. Цу миграционный службашца контакте доьдуш, телевидение еш, хаза доьгӀна концертный залаш хийла, цхьа яккхий стадионашкахь хьагулбеш, орчча 24 на 7 бусалба дин дуьйцуш, хьовсал вай иштта бусалба дуй бохуш. Аса телевизор чохь дӀа а гойтуш дац, хьо ву бусалба, хьуна хӀара аят къобалдо а бохуш. Иштта, короче, хьо нохчи ву, хьо бусалба ву, иштта цхьа год-два хӀокху арахь берш кхета а бина, и недоимперия яц, немытый, дерьмо вонючий, ваша арабский дерьмо санна. И кочара охьаюсшехь, и цӀахь полностью хӀокху арахь шайна хьагина дерг дуй, маьршо, демократи, хӀора а маьрша волуш. ХӀора цхьанний сий тӀе кхийда, цхьанна жизнь, здоровье вай дуьйцуш дац, цундела царна шайна хьагина хӀокху дуй арахь адам мел маьрша Ӏаш ду, хьан ма гиний кхо арахь Ӏаш болчара. И система шен цӀарахь кийча Ӏаме нах хилча, кхин цхьа нис и импери чуьра ара йолушехь, от 5 до 10 лет полностью своё лоно, своё русло, на свои рельсы стать тоьаш дара. А и ца хуьлий? Итт дӀа налево бойуш, дӀа направо дой, чулехьара бусалба нах ма яц, вайн хууш ма ду уьш. Дуьххьара нохчо вовше байа магийна идеологи йора, боьрша йоцу Ӏарбой идеологи. Это, хӀокху чу гӀулбан цӀа нохчо вовше байина а бац. Да, доцахь бытовой, и чӀирши изий цхьаъ ду, но массово нохчо вовше байа магийнарг хӀара единственный дерьмо, хӀара арабский дерьмо ю. Иза хӀуманна кийча цхьа дакъа вай ца хилийтахь, это растянется лет 50 на 100. Это. И къам хӀаллакьхир ду. И хӀаллак ца хилийта цхьа дакъа кхио деза хӀокху юкъара кхетам, хьекъал долуш. И ца кхиийта гӀерташ хӀора говнош яц хӀокху тӀаьхьаяьккхина, молланаш ю бохуш. Шайн хьадис, шайн аяташ къобал деш йоцуш, проституткаш ду хӀокху хьадаьхкина долу. Это и къамелаш еш, и чудесный къамелаш еш интернет чохь. И котамаш цхьа 100 штук, от 100 до 1000 штук. И цӀоган тӀехьа тӀе мийра а тухуш, хӀокху чуьра ара а хьакхийтина. КхидӀа хӀумаш хӀокху чохь юьйцуш, цхьа а юьтур йоцур, и чӀуьш а совцур ю. Ас боху, нисса ши шо, кхо шо хан тоьаш яра. Просто рицкъ беза цу хӀуманна. И рицкъ вайга ца далийта, хӀара Замбулат, хӀара Закаев, хӀара петухиш, хӀокху Европе хехка луш юьйлал, я мы строим исламский, мы у нас шариат бохуш, и хӀумаш юьйцуш, и вайна орца ца бовлийта хӀара нах, иза гӀазкхаша шайга аьлларг деш лелаш, и петухиш ю. Это шо? Хазна санна онда проблема вай къоман тӀехь висеть деш. И проблема хӀокху къоман юкъара цхьана дакъано дӀа ца яьккхина, цхьана со стороны цхьана ван веана дӀайоккхур йолуш яц вай. И ас 100% айса убедиться дина ас цу хӀуманна тӀехь. Вайн цхьа а къам декхар дац. Вайна юкъахь цхьа дакъа хила деза и решить дан. Шен са охьадиллина, да, риск далахь, чохь жима Ӏуьллуш пачхьалкхаш хера а ца олу, 100 миллионов гасить бина хӀокху шаьш. ХӀара хӀун, хӀара маьршо тӀе бахкарш. 100 миллионов. Вовше байина кхара. Кхетам кхета ницкъ бац-кх. Ну, ницкъ хир бац вай цхьа 10%, 20% шен хӀуманна дуьхьа къахьоьгуш ца хилча. Это, хӀара дуьне ду на 15-20% населения держать, а уьш потребительш бу. Я и дӀатийли, дӀавижий, кхин цхьана хӀуманна пайда боцуш, хетар? Потребительш бу. Прицеп санна тӀе Ӏатаспелла лелаш, йолчохь юуш, йолчохь Ӏадика еш. Корта а, хьекъал, кхетам болу нахана тӀехь держать деш ду хӀара ша долу дуьне. Дукха хьалха кхетта оцу хӀумаша, Халиф, хала хир ду. Яла, хала хир ду дац хӀинца, суна хӀинца суна мел баьлла хӀинца. О, паргӀат ду-кх суна хӀинца шадерг. Дела, цундела хала а дуй тхуна а ду хьуна. Аша иштта шаьш даккхийдарий, цхьа хӀокхунна санна, шира аьлла ца хаьара а олий, дӀа Ӏад Ӏаш вогӀун ладуьйгӀуш. Дела, цунга ладугӀуш, просто там лично суна ала лаьа, Халиф юкъаваьлча, он и за меня говорит, и за всех других остальных говорит. Просто Ӏад даккха. И вукху группа чохь талан дуьйцу, ай, цо хаза. Шега дуьйцу аьлла дац, и дац. И он от меня говорит, и иштта бу, чохь кхиниш хир бу, иштта ойла йолуш. Хаза, цхьа кхечу хӀуманах бохучунна. Оха группа чохь дуьйцу Ӏийнера тхо и хьуьйла, тӀом вайн чу бахча хенахь, Жовхарса, иштта тӀом бу вайн тӀебахча гӀазкхаша хӀун дан деза аьлча, оцу баккхийчу наха шаьш дечигаш Ӏуьйш, и кимнаш юьйгӀайтар ду, къаьхьа де дийр ду бохуш, и къамелаш бина бу баккхий нахана, тахана мел луьйш Ӏийнера тхо, и топ кхуьйсуш а, шен чу бахана, дӀабийшина болу дечиг мега тӀе. Тахана бац и баккхий нах, селхана бац уьш, я кхана хир бу аьлла меттиг бац уьш. Тахана кхана беллача а, баккхий бехканаш бен нах бац уьш. Нийсарг олуш хила везар жима вала, воккха вала. Бусулба шой цхьа цомгаш чу деана дуй иштта. Нохчийн къам муха ду? Харцо йийца боху вай, хазира, дерг дийца боху вай. Галдаккха аьлла, иштта хир дац, просто нохчалла гӀиллакх-гӀуллакх дӀа а даьккхина дуй, тӀом болчохь дуй, ерриге и чу йогӀуш ма юй, Ӏаьрбо яхка йолу дуй, и церан. Муха эр ду, система юй, ихне. Цундела и лаьаш цхьаберш иштта хила хир бу, и Ӏаьрбой хӀума дуй, чу да, тӀом ма безий, иза бусурба аьлча, бусурба бохуш долу хӀума дац. Этот исламская умма, им нужен война, грабежи, воровство, насилие, наложницы. ХӀара Мухьаммад, и церан пророк, и Мухьаммад аьлча, там это педофил, там это ихний. Уже цхьа марзваьлла иштта алар нийсало хӀокхахь дац. И хӀума ду церан и. Им надо это всё продвигать, и Нохчийчу хьадеана и. Иштта им продвигать деш, там в течение империя, это 50, 100 лет проходит, там 200 лет проходит. Так, это человеческий хенца юст йолу, и дукха яц, и там человек живёт в образе там 80-90 лет, и кто-то 60, 50 лет живут. Так, иштта цхьа нийса догӀу, и империя строит на долгосрочном плане. И ислам ю иштта дац, это варварская религия, аморального араба, религия для аморальных арабов. Шо и распространять деш, царна еза иштта цхьа время ду, не 5 лет, не 10 лет, они тоже там думают на 200 лет вперёд, как русские это думают, планы строят. Хотя гӀазкхаша не настолько нам это угрозу представляет, как это арабская, яхкия, да, румнаш ю, там это, Ӏарбочун зуда яхийта, кхидерг ду. ХӀара обезьянаш дуй, нах ю, румнаш цхьа. Тхуна дуьйцуш, хӀунда аьлча, эццахь цхьа зафиксированный факт ю хьуна, Завгаев вуй, иза исламизация вайн чу тосча, паломникаш дӀа а бохуьйтуш, чохь маьждигаш деш, и кечдеш хӀума ду цара. А параллельно поезд-моезд, цхьацца вон мел долу хӀумаш леладойтуш ду, кхетий хьо? И на всё списывается на чеченцев, да, цхьацца Москва хуьлуш йолу 90-е олу вай, 90-е года олий. И эццера моменташ, кхечара моменташ хьан гулъеш, хьан чу тоьхча яра цара. Вайн дац. Общая картина кхета со. Общая картина кхета со. ДӀадаьлларг дуьйцуш дац аса, дӀадаьлларг хьахош ду аса. Таханлерниг ду аса дуьйцург. Аьлла, ХӀинца ма и баккхий нах белла хьуна. Уьш боций, ма хаьа, ма хаьа, хаьа ма хаьа суна уьш боций. Царна тӀаьхьа тӀебогӀуш болу баккхий нах бу. ЭгӀи мажош йолуша, шайга цхьа агӀо а оьшуш, еза а езаш, лела, йойла лаа а лууш. Оцу наха цхьа жимма шайн аьлла дош далахь, нохчийн агӀор дош ала дезар бохург ду сан и. Ӏарбо агӀор шен кӀанта шен хӀума а Ӏамийна, юха хьа а валийна, вайна инкаралла хӀоттийта, дӀахьажо ца везара шен рицкъа дохкуш бохург ду сан и. Тахана нохчо агӀора массо а воккхачу стага дош ала дезара аьлла хеташ ву со. Цига дуьхьал ма вац цхьа. Цунна тӀехь шеко яц, цу тӀехь цхьа а шеко яц. Кхин совдаьлла, со ма хьалха бай юкъадаьлла ма дац вайна. Хаа ма ца хаьара вайна. Со кхеташ ву. Дуьххьара хабар дуьйцуш ву со, цхьа дош олу хьуна ас. ЖахӀил боху дош хӀун ду хууш вацара со. Ша и дош дац, жахӀил. Вайна и хӀун ду те, да муха и жахӀил боху. И чу веана вацара вайна, и Иорданера хьавеана волу Фатхьи. Со дуьйцуш долу хӀумаш сайн дуьнен чу хьокхуш хенахь дуьххьара хезаш дара суна. Даже моллигар ду бохуш дуьйцуш хеза а дацара суна, и хӀумаш цо дуьйцуш дерш дуй. Вот и состояние дара вай, и религиозный вопрос дац, и нахана хууш. Кхета со, кхета ма кхета. Тахана кхеташ болу, ца кхеташ болу баккхий нахе ала ду-кх сайн. Тахана нагахь санна шаьш даккхий дуй, шайца ларам яхь-юьхь езий. Нийса дерг нийса ду ала, нийса доцу дерг нийса дац ала, шайн го нийса бе. Нийса боху, чӀогӀа нийса боху, кӀайниг кӀай, Ӏаьржаниг Ӏаьржа цара хӀунда ца олу суна ца хаьа. Делахь ца кхеташ вац со. ХӀинца хӀокху чохь сайн эхь хетачохь дац суна хезира, чохь хьажий цӀа баханчаьрга иштта цхьа хӀума дуьйцуш. Сайн эхь хетачохь вай нахана дӀахаийта и, ца хиллачунна хӀун ду, мила ду. Со цига вахана да, хилла со цига ала. ХӀинца постоянно и, ну, со-м бакъдерг аьлча, 21 шо хьалха хилла, но всё равно хилла-кх со цигахь. Сол хьалха кхинаш а хилла, хаа а ца хаьара и цу хенахь, и хӀун ду, мила ду, ну, хьайн гадвала делча нахьа, тӀаккха уже аьтта хилар хьуна цуьнах кхета дац, хӀара хӀун ду, мила ду аьлла. Суна дуьххьара и гинча нахь до, первый раз сан бӀаьргашна гучудолча нахь, нах цу тӀе хьекхалуш, боьлхуш, цхьа хӀумаш лелоча нахь дац, сан дагадеанарг хӀун ду хьажа, Ӏалей-лай, хӀара нах ма, цхьа Далла тӀе хьоьжуш ма бац, стигала хьалхьош ца хилар уьш, Каби тӀе хьош хилар, Цу тӀе хӀумаш хьоьгуш хилар, цхьа иштта хила дезаш доций хаьара суна цара лелош дерг. Сайна и гинчунна реза вацара со оцу суьртана цара деш долу. Вай Делах тешара, Кааба доцуш, Делах тешаш хьадаьхкина нах ма дай вай. Уьш цхьа кибичкаш, блокаш ма, блокех дина ма дай, музуьттуза догӀина ма ду. ХӀинца эцу тӀера со дӀавалахь, хӀинца кхечӀагӀа доьрзур ду хӀара сан. Со хӀун ала гӀерташ ву, цара ма аьллера вайга, до Абрахам вац, эфиопский до, цаьрро до, хоттина ма вара и цигахь, тӀаккха цо догӀо чу вогӀучу хенахь вайна цхьа коротко олу, хьожа со. Дийцина дара-кх вайна, пехота яра цуьнца, конница яра, боевой слонаш дара аьлла. Юха и слонаш дӀа ца додара иза Мекки чу, юха ма дерзийна дӀадодара, юха хьадерзийча, охьаэгара бохуш, цхьа сказка шийцара-кх вайна. ДогӀа ма дини, музуьтта адамо, тӀулг дӀабаьхьачу. Аса ма иштта и нах цхьа Делица царна йолу связь яцара церан. Церан йолу связь блокаш царна Кааба ду аьлла, тӀехула и хӀума а тесна. Цуьнан царна яра. Делица хаттар дайта, йо, цига валлий хаарий хьуна, и дохина хилий, хӀинца тӀаьхьа, просто интерес яра суна. Эцу хенахь интернет иштта яцара, ца хаьара суна. А хӀинца тӀаьхьа ду хьуна иза? Ду, хӀинца тӀаьхьа ду. Оцу цигахь хиллачул тӀаьхьа. Да, да, да. Ага. Всё, хаттар да. Вайна-м французский спецназо кӀелхьардаьккхина ма ца Ӏара, иза дукха хан йоцуш хилла долуш а. Вайна ца хуург вайна хууш дацара. Вайна хаа йиш йоцург вайна хоуьйтуш дацара. Вайна гайта дезаш дерг а, пена тӀе дӀатоха сурт дара. Гонахьа шорта нах а болуш, и меттиг еза йолуш, шаьвга цига ваха лууш, хила везаш а волуш. Цундела вай коьрта чохь долу сурт кхин ду. И бакъдерг аьлча, цигара цӀа веанчу хенахь хиъна ду суна цхьа Ӏарбочуьнгара и спецназ, цо шайга хьалийцарехь, цаьрга временно, кхаа дийнахь далахь, кӀирнахь далахь, иштта тӀеэцийта бахара иза. ТӀеэцийтина, цунах ца кхеттера со, муха эцийтина аьлла. Иштта цига ваха мегаш ма дац, тӀе ца эцча бохуш, иштта дуьйцуш вара соьга. Цара кӀелхьардаьккхира, эццахь иштта Маьхди веана аьлла дара бохуш, Ӏарбочо дийцинера соьга и. Кхано цигара цӀа даьхкинчу хенахь, иштта хьажий цӀа вор дац аьлла, хьахийначу хенахь, эццахь и тема юкъаяьлча дийца волавелира-кх. И хаьара суна, ну, оцу Санчос аьлларг ца хаьара суна, хӀунда аьлча яцара цу хенахь иштта и вариант, кнопочный телефонаш яра, иза уьш массаьрга а яцара. Иштта ситуация яра, вай цӀахь яцара до, телефон. До, цхьа специально будкаш йолуш хьалха-хьалха дара-кх вай иштта. Иштта эццахь хуьлуш яра-кх, иштта вай цхьацца маьӀ-маьӀнехь. Ну, карахь нехан телефонаш иштта яцара. ТӀаккха хьо дуьххьал цу хьажцӀа ваханчу хенахь, и кхаба гинчу хенахь, хӀара мила вара, пайхамар ИбрахӀим син ю бохуш, де куьйгаш хьийкхира ахь? Куьйгаш ца хьийкхира, хьийжира со, и бетонах яра. Делла дон, сайн даг чохь цунах тешаш хила долуш. Пайхамар ИбрахӀим ю бохуш дуьйцуш дацара вай? Дара де, дара де. Ну, бетонах яра уьш хьа. Ну, бетонах елахь, церан хилла хӀара ма йий, цо йина бохуш Ӏаш вара хӀара бахар сан. Цигахь хьан бакъдерг дезий, непонятка яра-кх сан, хӀунда аьлча, хуьлийла а дацара иштта, цхьа хьуна гича хуур ду хьуна чӀогӀа шеконе хӀума дуй. Хьо цхьа иштта тешар волу хӀума дац дуй. Ну, цара цигахь ши аьрка суннат ламаз де, иза тӀе а верзий, ИбрахӀимат олий, иштта олу цара цунах. И хӀумаш делла дора, стеклянный ю, ну, чӀогӀа теша хала долуш хӀума доккху дуй. Иза хенахь дац, ца тешара со. Хьо нагахь санна иштта хетта, хьайн мысли юй там, хьан меттехь со хила тарло эцу хенахь дуй, хета дуй. Просто цхьа отмазка я гӀерташ, хӀума ца бохуш, ца гӀерташ дуй. Хизир, отмазка гӀерташ вац, и шен дагахь дерг дуьйцуш ву, ахь любой тагера бехк боккху, Хизир, цунна бехк ма билла, иштта аьлла. ХӀунда деш ву хьалха отмазка, Дела Дала, телефон чу волу. Со, ас хьоьга, ас хӀунда аьлла хьоьга, со вахана цига? СубхьаналлахӀ, алиса арсан. ХӀунда деш ву, хьайн хеттарг Ӏадиталам наггахь цхьадолу хӀума дуй? ИбрахӀим, ас хетар дац, хьайна хетар дуй, ала мегаш ду боху. Хизар, обязательно цунна цхьа вон цхьа дена детта дезаш ма дац оцу меткана, ахь тахана оцу канале аьллачуьнгара эле, иштта цхьа хӀума вукху, цхьа кхин байс аьллачу ваьнчуьнга эле, хӀокхуьнга боху, ас цхьа вон ма алал ахьа, цхьа ош долу, цхьа цӀог хьийза дой, хӀара дой, важа дой аьле. Цхьа шен дагахь дерг дуьйцуш ма вуй. А настроение дика хила там бу, сан яц, со иштта настроение цхьана эшшара лелош ву со, со постоянно. А со гу боху хьан, али тан кхета со. Бетонах йина йоху, кхетий хьо, бетон хӀун ю хаьий хьуна? Бетонах гича сайна, соьга тӀулгех ю аьллера иза. ТӀулг буй, уьш бу аьллера соьга. Хьагинарг суна бетон ю. Вай а цецваьлла со, тӀулг бара ас представить беш. Ткъа тӀулгаш тӀехь вара бохуш, хӀокху хьагуш бетон ю. Шен до след йолуш тӀехь коги пӀелгаш йина, до хьалхара пӀелгаш дуй, пхи пӀелг, цуьнан след йолуш. ТӀаккха хиира суна, хӀунда аьлча оха бетон хӀоьттинчу хенахь цициг тӀехула дӀа ма дан, цициган след ма йисар. Оха бераш кегий долуш куьйгаш ма Ӏиттара, тхан куьйгаш дисора. И хӀумаш уже хууш вара со, цундела сан шеконаш яра цигахь. А тӀулг хиллехьара, может, я и поверил бы. Не исключаю. БӀов санна яцара, яцари? Яцара. Яцара. Цецваларг хӀун ду? Къилба бохуш долу хӀума дуй? И вукху группа чохь дийцина ду. Къилба бохуш долу хӀума, иза хьуна плоскоземельщик ши хилар. Амма цхьамма Ӏарбошо тхуна хьадиллара, типа, расстояние ближе йолчу агӀорахь дӀаверза волий, иза кхета хир ду-кх шу. Цхьана агӀорахь, цхьана расстояние ерзо йиш йоций, юста йиш йоций. Цундела оцу хӀуманах кхетам алсам бу вай. ТӀаккха вукху агӀорахь йолу и Ӏаьржа тӀулгана параллельно йолу углехьа и йеменский храме тӀулг тӀе куьг хьакхар дика хӀума ду ала йиш ю вай. Цунах жоп дац. ТӀаккха и храм, ну, естественно, пхьармати белха долу ладе тӀехкхийна ду оцу хӀуманна. Иза бохлунный дакъо хӀун ю аьлла, хатта йиш ю вай. Оцу хаттаршан жоп дац. Ткъа жоп ца доцуш долу хӀуманна хаттарша дуьсу. Оцу хаттаршана жоп хилча вай паргӀат хир дара. Кхин цхьа хӀума а ду, бехк ма билла, кхин цхьа хӀума а ду. Со воьдучу хенахь воздухехь тӀулг бу аьллера соьга. Воздухехь бу аьлла. Ткъа прям новкъа волуш волуш дац иза дийнахь. Соьга бах, иштта цхьа лам бу, цхьа ши лам бу, иза юкъал вала везаш ву бах. Нагахь санна хьуна къинош далахь тӀехь, юкъа Ӏовда хьо бах дуй. Ткъа къинош дацахь, дехьавала хьо, новкъа волуш дийнахь дуьйцуш ду соьга и хӀумаш. Хууш дацара, и хӀумаш дац, тӀаккха ас иштта ойла йира, делахь со хастамаллах цхьана а меттехь валлур волуш вац, тӀаккха иштта хила дезаш хир ду-кх хӀара аьлла дац ваха везаш тӀаккха. Юкъа Ӏовдахь, значит, ца бехк буй, ца Ӏовдахь, тӀаккха соьга хьан ду-кх аьлла, иштта дӀавахана ву со цига. ДӀаваханчу хенахь воздухехь тӀулг бац, ле юкъал волуш, юкъа Ӏовдаш хьо, и цара бу бохуш болу лам бац. Даже Ухуд болу лам бац, и гора Ухуд ма олура, гора Ухуд тӀаккха, боккха лам бу ма моттара суна. И хала ву-кх, цхьа жима хӀума дац. Цхьа дуккха хӀумаш цхьа соьга дийцинарш, суна хиънарш, вайн нахагахула хьан ца догӀуш, ца догӀуш, ца догӀуш, иштта хьакарийнера суна цигахь. Вайна лиъча, Илсан-Юртахь далуш долу хӀума дара-кх, дарий? Дара, дара. ХӀа. Миллиардаш вайн хьадерзо йиш яра-кх вай, вай цхьа жима хьекъал алсам долуш хан далахьара. Вай устаза вара, вай баба Хайда яра, вай зиярт дара, вай тӀулг бара, вай зам-зам дара цигахь охьадогӀуш. Вайна ца хийца, царна хийца, цундела цара ахча доккхий ма дац. Зияртахь хиллачунна кхетар ву-кх ас бохуш дерг хӀун ду. Иза шовда ду цигахь, иза баттехь къийсаш тӀулг бу цигахь, иза каш ду цигахь. Ну, миллиардаш дац. Мистхьаьча, ас бохург-м хӀун ду гӀай хьуна? ХӀинца хӀара шен цхьа даггах теша а теша вахана ма вай, шен цхьа харжа а еш вахана ву хӀара стаг цига. ДӀакхаьчча шен дагахь дерг а дӀакхачале шен хила ойланаш хӀокхунна цигахь гина яц. И хьадуьйцуш ма вай и. ТӀаккха обязательно цхьа хӀун яхьа динарг 6 шо кхаьчча яьллий, педофил юй бохуш, цхьа и хӀумаш ца дуьйцуш дийца мегаш ма дуй цо, и кхетий хьо цу тагиг? Да, да. ТӀаккха сразу, обязательно и баха дезаш дац цу тагиг. Цхьа вон къамел дац оцу дадо деш дерг хӀинца. Шен дагахь хилларг хьадуьйцуш ма вай иза. Цуьнга эр ала, важа ала, ма ала, шена луъург алийта цуьнга. Заблудился. Хьан сан адресе хьан дуьйцуш валахь дуй, хӀара дан дерс дуй, и дерриге хӀума дуй, там в течение всего этого времени, знаешь, сколько он это рассказывал? Так что тахана дуьххьара дуьйцуш вац и. Может быть, я тоже. Обязательно ма дац хезар, а бехк ма белла суна со, ваьлла жима ву. Обязательно ма дац, и хӀун яхьа динарг юй, важа юй бохуш, и меттаза дешнаш нахана дийца ца лаьа, хӀума бакъдерг деза, кху чохь кхетий хьо, шена луучо дуьйцу уьш. Хьо ладугӀуш вуй? Да, я выскажу, потом будешь, хьайна луург дуьйцур ду ахь. Просто я ему хотел сказать там, чтоб он, блин, ерриге мысль галъяьккхи ахь сан. Дерг дуй, цуьнга алийта гӀерташ дуй, может, я ему вопрос подкидывал, дуй, эцунна вукхахь, вукхахь дуй. Он это десятки раз хӀокху чохь дуьйцуш ву и там. Честно говоря, Хезар, ахь дуьйцуш долу хӀума а догӀу чохь десятки раз хеза, кхетий хьо, шен дагахь дерг дуьйцуш ву и. Просто ахь дуьйцург дуй хӀинца, именно и педофил юй аьллар бен кхин хӀума а хӀокху чохь олуш доцуш вай ӀатӀийча цхьа результат яц кхузахь хуьлуш. Шен дагахь дерг дуьйцуш ма ву и. Мила педофил боху ахь там? Хьуьлла пайхамар педофил ю алар бен кхин хӀума ахь олуш суна хеза дац, ахь суна бехк ма билла аса иштта аларна. Аса-м шен дагахь дерг и таг цигахь хилла ву, и дуьйцуш ма ву и. Педофил бохуш ма вацара, вари. Ну, и дукха ахь олург хезар ас, и 6 шо долу йоӀ ялийна аьлла, ахь кхин хӀума ахь ма дац олуш, шен дагахь дерг дуьйцуш ма ву и. Заблудился. Заблудился. Дукха ир деш ву, хезарс кхаьчна кхин хӀума дацара цигахь. Ма дара хьан дийца алар доцу. Кхин хӀума дацара. Педофил, ца педофил дийцина дац. Хезар чекхвала. Газнаш ю, и хӀума къобал деш ерг ю газ. И бохур ду оха. Нохчийчунна нормально догӀуш хӀума дац и. И ца алийта боху ахь, и ма ала боху ахь, ца кхета ахь. Валла, билла, ца боху аса-м, и алийта, ца алийта хезар. Ас боху и дац, аса-м ахь цхьа бехк ма баккхахьа тагера боху ас, дуьйцуш ма ву иза. Хьакхачийна, сабар де, суна хьакхачийна и. Суна хаьаш дацара и. 4 шо ду суна и хьакхачийна. До этого я был вообще. И вайн массарна кхачийна хьан хезар. Цундела это вонючее, это дерьмо дуй. Каждому тӀедиллина ду-кх и дӀакхачо. От нас это скрывали. ХӀара мел харц дина ду, хӀара мел хӀара ду, хӀун дина ду, важа ду, пайхамар хӀара хила, важа хила. Это всё было, оказывается, враньё. И хӀума дийца дезаш ду. Каждый чунна тӀедиллина ду и, мича валахь а дуй, и кхетам дӀакхачо. ХӀинца ахь бохуш долу хӀума дуй, эца дадийга а боху, там эца хьо цигахь ву, цуьнга хаттар дан лаьаш, ала гӀерташ вара, хьо юкъа а дехна те. Цигахь хилла ма вуй и. Цигахь хилла, Хизар, Хизар, суна бехк ма билла, бехк ма билла суна. Ас цхьа дуьйцуш волуш, ахь юкъа а иккхи, ма дара хьан ала дерг ахь аьлча, шен цхьа хӀума дуьйцуш ву и таг, суна хьо а вац хьуна, вайша и а вац хьуна, со цхьанна тӀегӀуттуш вац, просто цхьа со стороны, цхьа цуьнгара цхьа, цо олуш доцуш долу дош а цхьа алийта гӀерташ санна, цхьа иштта нисло. Ас боху-м, шен цхьа дуьйцуш ма вай иза, шен хила ойла а цига дӀакхаьчча. Не первый раз дуьйцуш дац, и дийца дезаш ву, и там не то, что мне, это вам он должен говорить. Цо дуьйцучу хенахь, где-то там цо хьалха ца аьлла долу хӀума ду, я должен говорить, хӀокхахь хӀун элира, хӀокхахь хӀун дара аьлла дуй, чтоб он обратно это говорил дуй, ала дезаш ду, со вацахь, кхечо ала дезаш ду и хӀокху чохь. ХӀинца со ву хӀокху чохь ладугӀуш дуй, цо и дуьйцуш. Где-то он полтора года он тут это говорил, там этот, по-другому там, перешагнул. Я это там помню, я это хочу говорить. ХӀокхахь хӀун элира, хӀун дара аьлла, дуьйцург хатта, чтобы он это, от этого правильно он прошёл, да. Кхечунна дуй кхетам. Селхана цхьаъ кхидерг хуьлуш ма дац и. И Хизар, из шен дагахь дерг дуьйцуш ма ву, дӀакхаьчча, тамашийна ойла хилира шен даг чохь, окху нахах цецвелира ша бохуш, дуьйцуш ма ву иза, и бах ас, и ду ас хьалха а суна ма хезна цо и дуьйцуш, шен цига вахар дуй, шен оцунах цецваьлла дуьйцуш ма ву и, оцу наха цара лелош долу хӀума ши, обязательно цхьа кхин цуьнгара хӀун ала деза суна, со кхеташ вац иза де. Не, по-другому хӀун дийцира ас? Сайн гинарг хуург бен ас дийцийла яц. По-другому хӀун дара ас дийцинарг ала. Вай чохь нахана ас кхин хӀумаш дийцина санна ма хуьлий, хьалаара суна. Со къайравалахь а, къайра ву со, дийцар хилла ас эр ду хьуна ас. Ас ца дийцина, ас дийцина дац хьуна эр ду хьуна. ДӀа ма яьлли, там, где мы там останавливались, тоже. Даг ца доху уже дӀадийцина, со вистхила волучу нах там, хӀокхахь хӀара дарий, хӀара дарий аьлла хатта хеташ вара со, хьоьга алийта. Уже я не помню этот момент. Короче, телефонаш яцара хьуна, камераш яра хьуна, камераш чу ца яхьийтора, нах Ӏуьйцуш бара, цхьа зуда дона, мохь хьоькхуш яра, ас и хьаозийна дехьавелира, тӀулг тӀе кхечира хьо элира, ас соьга, ас ца кхечира элира, тӀаккха ИбрахӀима дийцира цигахь сурат ламаз ду аьлла. ТӀулг бацара воздуха ша дерриг хӀума. Ну, соьга, сол хьалха нах хиллера цигахь, соьга дукха нахана хаьаш дацара кхин, ас подчеркнуть деш ма ду, со воьдучу хенахь, сол дуккха хьалха жахар хилла цигахь. Цхьаммо аьлла дац, воздухехь цхьа а тӀулг бац, цхьа а ламмо юкъа Ӏовдаш вац бохуш. А хӀинца тахана ас дийцар бахьана хӀун дара, и вистхьаьчча вац, цуьнца дуьххьара вистхуьлуш вара со. Да, да, хӀинца хьажахь, эццахь ала гӀерташ вара со, хӀинца хьол хьалха баьхкина бу нах буй, и долу хӀума хаа хи, уьш а умалчат дина-кх цара дуй и стигалахь олабелла тӀулг боций дуй, и нах Ӏехош, и кхетам дуй, и цӀа баьхчи, и цара хаийтина бац. Бац и, иштта аьлла хета суна. Оцу баа ма боху, со новкъа волуш дийнахь боху соьга. Цундела и хатта волуш вара со хьоьга, кхин хӀума а дацара там. Ахьа-м хьайн ма-дарра хьайна гинарг хьан дуьйцуш ву хьо-м. Не первый раз ты это говоришь, ахьа-м дуьйцу и. Цундела просто юкъакхоьссина вопрос ала гӀерташ вара со, вай хьалха дӀабахана болуш хӀара вай дехой буй там иша, цхьа хӀума леладо моьттуш дуй, цхьа далан хӀара ду моьттуш, дӀаэхна уьш, юха шайна и цигахь ца гича ду, юхабаьхкинчу хенахь. Цара и ерриге Ӏалавож ю аьлла дуй, вайга ца хаийтина-кх и. Там и ю, и йоккха проблема дуй къоман. Ахьа-м хьайн гинарг долу ма-дарра хьабохуш ду, хьайн, даже хьайн мыслиш хьаюьйцуш ю ахьа-м, Дела реза хуьлда хьуна и хьо. Нах галбаха ца хетан, къоман кӀант хиларна а хьоьга ала хӀума дац, да, Асан белира кхидиш. Асан и хаа хууш, юхабаьхкинчара дуй, и шен кхетам дуй, кхечарна. Даже потихаря дац, хьажа, хьадоьлла, шу сан гергарло нах ду, со вахана цигахь Дела хӀун аьттинарг ду аьлла. Суна гина долу хӀума, сан бӀаьргашна гина долу хӀума хӀара, хӀара ду цигахь, хӀара Делера хуьлийла дац аьлла дуй. Иштта ала дезаш ма вуй, нохчи ву бохуш, шен доьзал, шен гергарчаьрца хӀара Делера хуьлийла дац аьлла. И хӀума а ца бохуш дац, коканаш дац, иштта Ӏатийна. И боху ас дац, сан ворхӀ да хилийла и дац, и хӀума лелийнарг дуй, ямартло хӀума ю-кх и дуй, и хӀума долу хӀума шена хаа а хиъна, лечкъа а деш дуй, и Там ушёл, это в гроб, там, это за 72 гурьев шена хир ю бохуш йолу дела дӀаяьлла йолу хӀума дуй, там, это. Тахана и хӀума дуй, коьрта чу а лаьцна, и хӀума мегар дац аьлла хета суна. Это всё, это сказки, и не более. Вели со там бех ма буьллуш ницахь, эмоционально висхила. Дика, дика истор хезар. Цхьаверг ца кхийтар хьо вал, вал, вал. Цхьаверг сиха вогӀур хӀума дац. Санчо, до и история яц, Абрахам маьждиг догӀо вахана, Кааб догӀо ваханера, и хаар. И бай хаа ца хаар дуй. А оказывается, и басня хилла и цара йицина йолу дац. Бакъдерг кхин хилла, и тӀулг дӀабахьара, дӀаса, и иштта охьадиллина дац цара, и дац, важа санна дуй, и слонаш дарчина царна юха хьозачу даьхкара, тӀулгаш кхийсар бохург, эца Къуръан тӀе эца диллина цара, хьадисаш юкъе охьа. Важа истори, и тӀулг дӀабахьа 22 шарахь латта бара, юха и богӀа бара, юха Каабах цхьаьна догӀа а деш, тӀулг дӀа а хьош, и дийцина дацара цара дуй. Иза интернет юкъаяьнначул тӀаьхьа дац, эццахь хьан гучудаьлла ду, разный источникаш хилла, цхьаерш церан под контроль йоцуш нисъелла дац, иштта хьан гучудаьлла дуй, иштта хиъ дара суна эццахь дерг. Аха, суна, вайн хууш хӀума доцаре. Вай хӀокхул къандолу цигахь на весу тӀулг буй, хӀарий важа бохуш, со малик дича жима волчу, со школьник волуша, и хӀума хезча, делахь, хуьлийла дац оцу кепара бохуш, ойла еш. ТӀаккха сайн Делах тешар со дуккха жима волчу хенахь галдаьлла дара, бакъдерг долуш. ТӀаккха со хӀинца физически и кхета ву гӀертара сайн жима корта, хӀинца цу вайн сайн долу хьекъалца, и тӀулг хӀинца муха хуьлийла ду. Цхьа магниташ хир ду цу болахь, цара айъина латтош доккха магнит хила мега иза цхьана кепара хьура, цхьана сигалара чу еана иштта цхьа хуьлийла магнит хуьлийла иза. Кхин а хуьлийла дац, цхьа а цигахь цхьаммо латтош бац бохуш. Цхьа иштта кхетам болуш вара со оцу хӀуманах. Вуьшта и хуьлийла дац аьлла хӀинца. Дукха жима волчу хенахь дуьйна и вообще и сказкашах тешаш вацара со. Суна иштта моттара и хӀуманаш. И балахь нагахь санна цхьа магнит ду моттара суна, цхьа гуттар а кху тӀаьхьа вообще, оно ерунда юьйхара. ХӀинца суна, хӀинца оццул критический анализ еш волушшехь, и дукха хенахь дуьйна лаьтташ ду моттара иза информация вообще яцара хӀинца, кабег, кхиег. Оказывается, и хилла 30 йохийна, йохийна. ХӀинца вайна еша ма яцара, и совет Ӏедал долуш, цхьа библиотека яцара, лардахь цхьа хӀума яцара. Цунах лаьцна дуьйцуш дацара жайга, цхьа Дед Мороз санна сказкаш доцург хӀума йоцуш. ХӀинца и Кааб дохийнарг хьо санна теша ца хилла-кх цунах, кхетий хьо? И тӀулг дӀа а баьхна цо, ялсаманера хиллачара бохалур бац аьлла хилла, цо тоьхна бохийна. Иза а ца хилла-кх иза хьо санна теша ца хилла-кх, пича бутташ аьлла, йина хӀо ду-кх цо йинарг. Кхин хӀуманна дина а дац цо, нах хьийзош ду шу аьлла. Я, валлахӀи, нохчийн ца хилла те, тӀулг буха дӀабаьхьна. Бахрейнера ву боху и накъост. ГӀан ца нохчи вац. Хьо вуьйцург нохчи вац хӀара. Аса забарш деш бара. Ну, да, да, чуьра и беза тӀулг бу бохуш берг цара дӀабаьхьна цу чуьра лачкъа. ДӀабаьхьна, 22 шарахь латта а бина, ваша хьабоьхуш тӀаьхьара ца бевлла. Боху а бина, кусокашка дӀабелла-кх цо, тӀехула тӀе ахча а доккхуш цаьргара. Ваще декъаза ма баьлла, дӀакхоьссина хила мегаш бацара те и цхьана? Хьоштагӏ чу кхоьссина латтийна ца боху иза. Е Аллах мичахь эццахь ца кхета со, Аллахо баийтина бац, Аллах мичахь хилла, эцунах ца кхета со. Суна кагбина хир бу, аьтта хир бу, Аллахе ницкъ бац цигахь, Аллах мичахь хилла цо и кагбеш, цо и хӀума лелош. Эцун еш ма юй. Йо, йо. Кхин хӀун ду хьуна, и КаӀба дуй, цӀийно ИбрахӀим, цу вайна хьалдоьттина ду боху, цӀийно. Реконструкция еш шайна, шайна цхьа хӀума хилар кхоьруш дац, жим-жим тӀулг охьабоккхуш, вай иза дӀаса а хьовсуш, шайна тӀе наводнение йолу я тӀулгаш тӀебеттало бохуш, милиш, полностью и цӀийно ю, кхечу цӀена кибарчигаш хьалаваьттина юкъе. Кхетий? Я Аллах, бо. Иза-м эцу 1960-х годашкахь гина сурт тӀехь гича а гуш ма ю и хӀун ю-м. Эцу куьйга гина хӀума ю, эцу гонахь дукха нах бац цигахь, ийцциц, ходи яьккхина цара и движение. Со вала чу, а? Со просто и цӀийно бо Аллах, Аллах ларваш даларе дуй, цунна реконструкция езар яцар. Кхеташ. Кхин коьртаниг хӀун ду, нийсса цуьнан тӀехула Аль-Байтун олуша маликаш чудоьдуш ду боху Каба, нийсса эцу Кабе тӀехула цара юьйцу истори ю. Цкъа чу даханарг юха чу дода а ца доьду, 70 тысяч иштта малик хӀора дийнахь чудоьдуш ду боху. И догӀуш дац цхьаммо, а хӀара догӀуш ду постоянно дац, уже 11-за догӀийна, 11-за уже юхадина ду-кх 11 раз. Дела дӀадохур дацара шен железный купол хилла. И церан дуккха няьлла хир ю кхунна вестахь, шен уже яца. Хир ю хайна, 600 миллиардов дӀадахьийтина и хӀума хилийта. Иначе хӀу кхуьлуш дац. ТӀаккха хир ю хьуна и муьстахь, тӀаккха Аллах валар еш хир ю и, кхетий хьо? Алхьамдулиллах. Царна цхьаллиг цхьа купол оьшуш яц хӀара баранаш ма мел бу хӀо дуьнен чохь ба а бохуш дуй. Иштта дуй, эс дагӀуш, царна яхча ваӀа а туьйсуш. Без лохей жизнь трудна, Хизир, хьо жима ма вац. Без лохей жизнь трудна. Да, да, и ду кхунна. Зачем им купол нужен, за это деньги тратить? ХӀокху лохей сами приходят, деньги приносят. Мел хаза бизнес ю этот. ХӀокху группа чохь лахара, лахара. Добровольное пожертвование дуй, идиотов дуй, кхин ала хӀума дац. Кхетий со. ХӀокху группа чохь лахара, лахара дӀахеза хир ду. Хаза дешиг, ца дешиг. Шайн Аллах дуьхьа цхьа железный купол аша ойла йина юкъа ца йоккхий, вай дин вайга ларвар ма дац шуна. Максимально ойла е, максимально железный купол е, иначе вай хьал тиша ду шуна. Заблудший чеченский канал чу вола. Со-м ца кхийтира цу кӀанта аьлча. Со ца кхийтира. ХӀокхахь диверсанташ бу чу баьхкина, дуй, цхьаллиг цхьа галдаьлла хӀума дац, там шайн паргӀат Ӏеша. Хезира, цхьа фольга, цхьа кепка ца йигора, вай шапочка из фольги, сигнал ца лацийта. Иштта тӀетохка еза вай. Железный купол шер ю кхунна. Да, буьйса дукха маршалла ду массарна. И тӀулг хьабухкур барий те цара? Эца валара. Это тебе дорого обойдётся, они это его, вот, на. Ни за какие деньги тебе не продаст, потому что это стабильный доход. Как бы абонемент ю кху на всю жизнь. Google компани караеш бац, цара атта шайн Google компани йохкур ю кхунна, цара и тӀулг ца бохку. Дукха принташ, дукха нах бу эцу тӀехьа эзаршкахь лаьтташ дуй, цара доход ма ю, просто къаьхьа дахар ду. Я уьш дӀааьллачу хӀуманах теша ма бай, дӀаэр ду-кх, со шу пайхамар ву шуна, хӀинца тӀаьхьара ваийтина. Аса дуьне шуна дӀаделла, шуна хьабалар тӀулг аьлла. Ге а боьллина хьабохьур бу. Цара Мехди вийний ца хаьа цигахь. Цара хӀинца признать вийр вац хьуна, ма Аллах, пайхамар ву аьлла. Ӏийса ца го хьуна гучувала ца ваьш Ӏаш ву. Шу инда хилла ца хилла ца хаьа суна. Эх, борз сабар делахь. ХӀо канал ю элира цара, там, дӀакхайкхина, цхьа чеченский канал элира. ХӀу канал эр дарий аша, дагадогӀий шуна? Хезира цхьа ши кепара цӀе яьккхина цо. Тарлам ца суна. Шайн цхьа канал йолуш тера ду. Чеченский элира цо, демократический элира цо. Чеченский элира, значит, шу со. ХӀинца, например, и христианство яц, первый юкъаяллачу хенахь, тӀаккха, хӀун дара, цигахь разные сектанташ хуьлура, тӀаккха и сектанташ дӀа а йохуш, определённый момент тӀебаьхкина уьш. Ну, иштта хир ду моьтту суна, дуй, нохчашкахь. Сперва будем на сектанты поделимся, потом уже автоматически там через лет там 40, 20, 30, 50 обратно соберёмся, ахица. Я так думаю. ХӀинца санна цӀеллиг цу Ӏарблошца гергарло хилла долуш бац нохчийн. Цхьа тамашийна нисделла ду хӀара вайна. Короче, иза нема ду хӀара, бакъдерг аьлча. Иза не вайна дина гергарло ду, нас свели с ними по-хитрому, дац. Ну, и нах вайна тӀом баьлча гина вайна, тӀом дӀабаьлча гина вайна, вайна абсолютно цаьргара пайда хир болуш бац. А, вот, вот, вот. Хилла ду. Хьажа, ваша, хӀинца, например, Закаев вар отделить ца дина, цхьа хӀуманна тӀехь реза боцуш, Кадыровса дина, кхеча, вот, вот, хьа как раз тӀедаьхкина уже. Кхетий, ислам нас разделил, и со временем поумнеют люди, и обратно наши потомки там в будущем соберутся вместе. Аьлла хета суна, дуй. Бехк ма билла юкъара, просто дагардалла. Иштта ас цхьаьнга хаьттинчу хенахь, дика ду аьлла, вай массо а ма цара бохург ду, вайна хӀун хуьлу аьлча. Вайна ялсамане хуьлу боху, дош ду и ялсамане. Хьагайта хӀума а дац. Ткъа церан ялсамане хӀокху дуьнен тӀехь ю. Массо а хӀума ду-кх церан шайна мел дезарг. Вайга куьйгахула, вай доцучаьргахула хуьлуш ду-кх царна, ну, вай куьйгахула хуьлуш дерг хала ду-кх суна, вайна тӀаьхьарнан копейкаш наха дӀакхоьхьуш царна. Суна ца хаьа дона. Аса ма и стаг дуьххьара вистхуьлуш вара соьга тахана. Со цуьнга, суна хезира цхьа Степане эца гӀерташ вара, и аз дар моьтту со эца стаге. И линк мишта хьаьчча бохуш, иштта иза дагадогӀу суна. Цундела дийцинера ас цуьнга. Степан цара царна чохь Ӏийна вара-кх дона. Кабехь лаьцна тахана, цундела дийцинера ас, накъостега дац. На всякий случай. Ветеранца олу чу вон, тӀулг Ӏахбай вай, тӀулг лаьцна дийций вай олий дац. Да, конкретно наш народ пострадал из-за этого. Дело пострадал. Хьажа, цхьана хӀуманна тӀехь реза ца хуьлу-кх, дац ца а да. ХӀунда аьлча вукхо Бухара деш, вукхо кхечанхьа деш, олий, тӀаккха в одну точку собираются, потом, естественно, у вас не всё совпадёт там. Надо же уступки делать там, да, вместе. Он это уступка, он потом создаёте своё государство. Никто не хочет уступать, там хочет на своём. Ну, это, по-моему, это, если они адекватно будут себя вести на земле, Может быть, ихние потомки в будущем на хорошем и соберутся на одном, да? Ну, так, если продолжать там, вот один другой Закаев сидит там, где он, в Лондоне, да? Он в Лондоне не согласен там политики Кадыров, а Кадыров с этими называет их шайтаны, мейтан, а этот предатель их называет. Вот разделение. Вот ихние дети всё это видят, там всё резюмируют, там, может быть, в будущем и ихние потомки там на что-то будут. Видишь, но каждое поколение должна же быть более умнее, более умное, более продвинутым, да? Вот, так же и есть. Иштта ма дай. Так. Халиф, хӀун деш ву те? Вай вуй йоккхучохь, вай ву. Ва Халиф, муха ду ахь вукху? Ца доӀуш ву. Дера, дерг дӀаала волавелча массара кхералой санна. Ӏад е юхавала аьлча, всё, аша аьлларг до аса олу юха. Ва ма кхехкаш хуьлу хир вуй олий. Войла ас цунна. И шен-шен метта и дош алар ду доккхун. Ма хаза цӀена хьекъал дай цунна. ЧӀогӀа дукха веза сайн ваша санна. СадаӀа дезаш ву и Ӏадвит, и Халиф вуй. Кхана де ду цунна. Положение толще. Как-нибудь дуй. Ши сом валахь дуй, сом вер вуй. Олу хӀокху чохь дӀакхехьчарна дуй, со хиллалц. Короче, хьуна тӀехь ду хьуна хӀара долу хӀума. Цхьа а вижа ма виталахьний. Со вала волуш дац, и ши бӀаьрг дуй, тӀитӀ леттехь ву. Поддержка еш хьаэккха заз, паник ваьккхуьйтий. ХӀунда вара иштта? Маршалла ду шуьга, автор маршалла. Маршалла, маршалла ду шуьга массаьрга, хӀун деш шу? Автор, хӀун ду шу лелча? Дика ду, алхьамдулиллахӀ. Шуьга хӀун деш шу, шуьга хӀун ду шу, хӀун деш? Автор мичара деш бохуш Ӏаш ду-кх. Ну, ты не заходил. Жим занят вара со. Тахана цхьа хаза зударий вовшахкхеттера чохь. Всё равно уьш бистхилла шайн къамел дан буьйлабелча. Уза дой цаьргара и дегге хьа а доккхий, тапполи пекъар шатӀа. Ойла еш Ӏийнера со. Ладненько бохуш. Хетта шайн къамел ца дала. Значит, заз кхин хӀун ду керла? И дерриге и тхоьцаниг хатта цара дина и. Тоьхна хьа а даьккхина ду и кху. Шайн бисхилча бу, бисхила а ца дитина. Куда-то глушь увели это всё. Цундела цаьрга ала деза, иштта моментахь Ӏадбита беза, юкъа ца доьлхуш. Веза со бехк ма билла юкъ яккхар. Дика ду, иштта. Юкъ ма ца эккха. Как ты так можешь говорить? Ты всегда говоришь по делу, Хизир. Тхоьгара дош цхьаммо хьа ца доккху. Вай кӀентий очень галантные. Это неправда. Мы сами, потому что слишком много говорить тоже нехорошо. За Ӏуьйранна локхахь хӀокху чохь буьйса хуьлуш ма барий, там, вай. Да, цхьа цом къастош бара кхуьш, дуй шой. Хорош, нехорош, дуй, уже дийцад там это. Ну, потом это, цхьа хӀуманна тӀехь, цхьа ошибка там это заметил, Ибрема вуй вокхахь, дуй, цхьа неправоту, зуда ядийний, ца ядийний, цхьа дуй, тӀаккха хӀокхахь, хӀара, тойзанс, и нийса дац, и, короче, там, они подловили какой-то там момент, дуй, сабар делца шу хӀокхахь, демократия, демократия ю, кхузахь всё должно быть по буквам законам, буква закона, иштта хила деза, вукхо буьйса хила деза бохуш, дуй, я дар, я яр. Цхьана агӀор-м нийса дара и цара дуьйцург, цхьана агӀор тойзан нийса хетара суна. Хизир. Боху дерг дер дуй там это, конечно, с точки зрения закона дуй, Ибренс бохуш дерг нийса дара, цхьанне хьалха а ваьлла дуй, цхьанна хазахетар бохуш дуй, зуда ду, цхьанне оьшуш дац и. ХӀун элира хьан? Да. Хочешь послушать ещё одно мнение? Аса али сайн мнение. Насчёт хорошо это или плохо, наше это или не наше. Суна дика ца хаьа, но я как бы слушаю Кармата, наших умных, хабар дуьйцуш болу вай вежарий, цара дуьйцуш, я так поняла, хьалха я и не знала, цара алалц суна хиъна дац, что и вай гӀиллакх доций, что это принесено было, оказывается, от этих татаро-монгол, когда они на нас хули, цара хилла ядош, говорит, это все как вещь они воровали. И вот теперь сравни, Хизир, вот просто посмотри, насколько нохчий великий народ, насколько у нас красивый гӀиллакх, что любую грязь мы облагораживаем. Вот такой ирча гӀиллакх, который нам навязался, вообще-то, хӀинца вай характериг хьаьжча, это не подходит нам, потому что дуьтур дац, у нас всё на чести, на слове держалось. Но вот пока вот нас тахана кхаччалц не опустили. И вот там, хӀинца суна дуй никогда дац вот и хӀума зуда ядийра, и яла йина. Я просто представляю, как этот человек, и яда йина цхьа хӀума, как это он может жить, это человек, хьуна и езарехь, хьо оьшуш ма вац, и хьо ца веза эцу адаман дуй. Как ты можешь это дать, Ты меня не послушал, Хизир. Иштта эцу хӀуман ойла йо бай аса там, я еза каждый адамо дуй, и хӀума даже дагадеанчунна, и ала гӀерташ вара со. Вуручка. Акбар, хьан дика ду дийци? Дийца, дийца, дийца. Йист хила, Заз. Йист хила, Заз. Там бехк ма билла юкъара яккхарна. Со хӀинца ирча хаза дац Ӏедал. Это вообще не Ӏедал, это варварство, соьга хаьттича. Ну, как-то это сам микрофон латийна юкъ яц. И вот этот варварский обычай как-то у нас осел, вот как вот всё оседает, вот как сегодняшнее поколение гой шуна приняли то, что мы не принимали. Так же, видно, и хьалха вай, да, вот как, ну, когда вот в это время жили, кто в это время жил, они, видно, это не принимали, а следующее поколение приняли. Но несмотря на это, как они это приняли? Они вот из этого варварского обычая воровать невесту, иштта гора тӀе а тесна, вешан санна ядийна дӀайига. Нохчаша муха дина и? ХӀинца йоӀий кӀантий договориться а дой, потому что там, мало ли, не выдают, там домашние не согласны, да? Ну вот они вот ради этого идут как-то друг к другу, ну вот, хули перешагивают, когда молодые, они же не думают там, да? ХӀинца цхьа безам бу олий, ядайо, они договориться дой, ядайо, не как варвары, они, видишь, как сделали его красивым, этот обычай. А ядийначул тӀаьхьа нах бохуьйту. И вот вы помните, у кого такое было, ядийна? У всех, по-моему. Но дукхах дара-кх и. И как это улаживалось красиво, нах боьдий, тӀаккха баккхий нах цхьаьнакхетий, жимнаш вообще друг к другу не подпускали, там, если брат этой невесты, горячая голова, там, начнёт вукхун вешийца, да, баккхий нах гуллой. И её никогда, она этого жениха близко на 3 метра не подходила. Цхьанхьа йос йора, дӀайигар, пока не будет всё это обсуждено со стариками, их друг к другу, естественно, не подпускали. И девушка в целости и сохранности, на ней даже муха мимо неё не пролетала. И ларъеш, гондахь зударий бу, и дуьйцуш тегарий бу, баккхий нах бу. И если вдруг последнее слово всегда бывало за девушкой, и в последнюю очередь йоӀе хаттар, хьуна хӀокхахь йис лаьий? ЙоӀо хӀаъ олий, вуьш шайн развернуться дой, дӀабоьдура. ТӀаккха кхара уже начинали эти ловзар и так далее и тому подобное. Воза, сан тӀаьхьийза йоӀ ядийна. Соьца шина шарахь хи йистера лелла йоӀ яц. Цуьнан шичо цӀа а баьккхина, кхана ядош ю хьуна сиха хьаваллахь аьлла. Со машенахь тӀекхиъна ваьлча, уже машен чу а тоьхна, и машен дӀаэккхийтира, тӀаьхьахаьхкина оха, йовлакх аракхоьссира. ТӀаккха ас элира сайн дагахь: хӀинца сацаелла юхаерзаелла хӀара машен. Вай хаза шовдан тӀехь буха дуьйлуш шовда долуш, шайн хи эца баьхкина мехкалошка хаза гӀиллакхехь, оьзда, кара хӀума а луш,